blessuð og velkomin að Rauða borðinu. Afsakið að ég skuli vera svona kæruleysislega klæddur en ætla þess ekki eins með mig og ykkur að við erum óvenju létt klædd og létt í sinni þessa dagana þökk sé veðurblíðunni. Með mér hér í kynningunni er María Lilja. Við ætlum að segja ykkur frá því að í þætti kvöldsins verður fjallað samherjastríð, netöryggi, rasisma, borgarskipulag og fuglakvísl svo nokkuð sé nefnt og við ætlum að byrja á fuglakvíslinu að fjalla það en áður María Lilja, ég þarf að ræða aðeins við þig það sem er að gerast á Gaza. Við höfum þær hræðilegu fréttir í dag að 14.000 palestínsk börn muni láta lífið á næstu 2 sólarhringum ef ekki koma til mjög miklar bráðaaðgerðir. Já, Sameinuðu þjóðirnar hafa sent frá sér þessa hryllilegu viðvörun. Þetta nú bara eitthvað svona sem held ég að hafi ekki gerst áður. Nú tækifæri til þess að bjarga lífi 14.000 barna en eins og hefur verið fjallað og við fjöllum hér meðal annars bara í gær að þá hefur hjálpargögnum verið haldið frá Gazasvæðinu núna í 70 daga, meira en 70 daga. Og fyrir vikið og við erum að tala að þetta þetta svæði sem hefur gjörsamlega verið lagt í rúst. Fólk sem býr og hefst við tjöldum, þau hafa hvorki fengið vatn eða mat inn á svæðið eða þá hjálpargögn fyrir særða í 70 daga. 2 milljónir manna? Já, svona, þau voru 2 milljónir en við svona það svona svolítið á reiki því að það erfitt að vita nákvæmlega hversu margir eru komnir út og hversu margir eru hreinlega bara undir rústunum. Við sögðum frá því hérna að það hefði verið þrýstingur. Netanyahu hefði komið fram í fjölmiðlum í gær og hann sagði að hann ætlaði að hleypa hjálpargögnum inn á Gaza. Hann sagðist ekki að gera það mannúðar ástæðum. Hann sagðist að gera það diplómatískum ástæðum vegna þess að samstarfsþjóðum hans þætti svo ofboðslega óþægilegt að horfa upp á sársöng börn. Þeir hleyptu inn hjálpargögnum, þeir hleyptu inn 6 bílum af því sem að er áætlað það þurfi til þess að reynilega halda lífi í fólkinu aðeins lengur eru 600 bílar og af þessum 6 bílum sem að koma inn á svæðið þá voru 2 þeirra með svona eins og líkklæðum. Þannig að það er sjálfur sér engin hjálpargögn. Þetta er svona mjög tákrænt og bara virkilega svona ljótt og bara dark að senda inn líkklæði í hjálpargagnabílunum. En Sameinuðu þjóðirnar segja þetta að það eru 14.000 börn sem að munu deyja bara næstu 2 sólarhringum ef ekkert verður aðhafst. En við höfum séð það hefur orðið svona ákveðin áherslubreyting hjá leiðtogum Evrópuríkjanna. Þær eru svona aðeins að taka við sér. Keir Starmer og Macron, forseti Frakklands, þeir sendu frá sér yfirlýsingu að þeir myndu fara í hertar aðgerðir gegn Ísrael. Það kannski fekk að þess að liggja á milli hluta hvað þeir áttu við með því hvort það yrði hernaðarleg íhlutun til þess að stöðva bara þetta þjóðarmorð sem að eiga sér stað þarna. En við höfum ekki séð þetta áður. Þetta er mjög svona bein tilmæli. Kristrún Frostadóttir, hún kom fram í fjölmiðlum bara núna í dag og hún svona tók svo litið í sama streng og ræddi möguleika á viðskiptaþvingunum, kröfur að Íslandi myndi beita sig fyrir því að Ísrael ekki með í Eurovision og annað svona, þannig að menningar... En hún talar samt mjög ákveðið þá átt að Ísland verði þá að vera hluti af stærri pakka, samstöðupakka. Mikið rétt. Þannig að Ísland ætlar ekki að kveða sér hljóðs eða að brjóta brimið. Nei, en Ísland var og núna orðin hluti
hluti af einhverju svona ráðherranefnd sem sendi frá sér einhverja ályktanir en svo þetta alltaf spurningum, ég meina þær ná nú bara ánsi ekkert voðalega langt svona í öllu samræmi einhverjar ályktanir og fordæmingar. Krafan þetta bara að þetta verði stöðvað tafarlaust því að annars eins og Sameinuðu þjóðirnar segja hérna eru bara 2 sólarhringar, tíminn tifar og það eru bara 14.000 börn í valnum ef að enginn bregst við. Það voru nokkrar ræður fluttar á Alþingi í dag vegna þessa ástands, vegna þess að þetta eitthvað sem maður hlýtur að snerta hvert einasta mannsbarn, svona tölur. Þetta er það hræðilegasta sem við höfum heyrt, af öllu því hræðilega sem við höfum heyrt og það er nóg hræðilegt sem við höfum heyrt. Og manni finnst þetta eiginlega enn andstyggilegra af því þetta er korteri eftir að þessari Eurovision keppni lauk. Það sem að Ísrael hefur virðist hafa beitt auði sínum áhrifum og gott ef ekki náða að hakka, enginn veit það, en allavega þeir eru nýbúnir að kaupa sér þennan goodwill í veröldinni og svo er staðan þessi. Þetta það sem að fólk hefur verið einmitt að benda á núna alveg í lengri tíma. Þetta var fyrir Eurovision, þá var ákveðin hreyfing tónlistamanna sem að fór fram og afhenti og skoraði á útvarpsstjóra að hreinlega að sleppa því að taka þátt eða krefist þess að Ísrael yrði ekki með. Er ekki alveg lágmarkið að við sýnum þor og kjark og núna á þessum tímapunkti tökum einhver svona skref? Jú, manni finnst það og það auðvitað í mörg horn að líta. Ég veit fyrir víst að við eigum hér núna stækkandi hóp af íslenskum dvalarleyfishöfum sem eru fastir inn á Gaza og það er svona von mín að stjórnvöld séu að taka við sér í þeim efnum og þau séu svona undirbúaða að fara að sækja þetta fólk. Það hefur ekkert verið gefið út það svo sem í svona opinberum fréttum en manni finnst þau svolítið verið að tala í þá átt að nú ætli þau að fara að bregðast eitthvað við, gera eitthvað. Marelía, þakka þér fyrir þessa yfirferð. Þú ert í hópið þeirra sem hafið bjargað hundruðum mannslífa með þínu hugrekki. Það er erfitt að fara frá þessum hryllingi yfir í eitthvað létt og skemmtilegt, en við verðum að reyna. Já. Við ætlum að enda þáttinn, eða þú ætlar að enda þáttinn í dag á frumlegu spjalli við einhvern fuglakvíslara, ekki satt? Herði, jú, hann Ingólfur Tjörfi Einarsson, hann er nú bara vel þekktur í svona ákveðnum kreðsum, en það eru þau sem eiga og eru með fugla, svona aðalega þessa svona hitabeltisfugla, páfagauka og svona, páfagauka. Hann hann gengur undir nafninu fuglakvíslarinn, en það er einfaldlega vegna þess að hann er svo ofboðslega fær að taka til sín svona alveg hrein óarga dýr og svona einhvern veginn, hann gerir eitthvað svona. Það er einhverju yfirskilvitlegu sambandi. Hann er einhverju sambandi og svo bara svona verður þeir eins og smjör í lónum á honum. En hann kom hérna og svona aðeins að við svona fórum að sé yfir það svona helsta. Hann kom með fugl. Hann kom með fugl. Hann nefnilega kom með grápáfa með sér sem var stórskemmtileg og vappaði hérna og var mjálmaði og hérna gaf frá sér svona hérna reykskynir líka á einu tímapunkti. Þannig að þetta var mjög skemmtilegt spjall, en það er auðvitað í svona ýmis horn að líta þegar maður fær sér svona fugl og við svona fórum yfir það svona í grófum dráttum. Skuldbinding. Þetta er skuldbinding og hún Adora sem var hérna með okkur, hún er einmitt jafnaldra mín sem hérna og googli nú hver sem vil hver sem gömul ég er. Þannig að þetta eru verðlaunin fyrir þá sem að horfa á alla dagskrána okkar í kvöld, allt til enda, rúsinin í pilsuendanum verður létt og skemmtileg. Létt og skemmtileg. Nú, þar á undan ætlar hún Oddný Eir Ævarsdóttir okkar að spjalla borgarskipulag við Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúa og bókmenntamann. Nú gaman að því að nú síðast þá er einhver að færa rekstur úr miðbænum, held ég, niður að Hafnarbakka og það er allt EIB Eggertssyni að kenna. Við erum að lesa fréttir það að ýmist er honum kennt allt sem af vega hefur farið eða þá að menn rísa honum upp til varnar. Finnst þér ekki alltaf skondið að fylgjast með umræðinu þessi borgarskipulagsmál? Jú, ég held að þetta verði
Það er ofboðslega erfitt að stýra stækkandi borg og hérna það mörg horn að líta og það er ekki hægt að gera svo öllu líki. Það er bara svolítið erfitt. En jú, það er auðvitað, ef mér misminnir ekki þá er hjálmar alltaf kallaður hóluhjálmar út af því að það var svo margar, hún var kennt einhvern veginn að það voru hólur hérna í gatakerfinu í Reykjavík á tímabili. Fókusinn var sko einmitt á einhverju tímabili mikið á hann en núna finnst mann að það sé búið að polarisera þetta bara allt í Dag B. Já, sem bara alveg furðulegt því að Dag B. Eggertsson er náttúrulega alveg, það eru komið 2 ár síðan hann vék sem borgarstjóri. Já, en það verður fróðlegt að heyra þeirra spjall, Oddnýjar og Hjálmars og ég kannski get nefnt það líka að ég á bókuð viðtöl í fyrramálið arkitektúr hér í Reykjavík, ljóthús, ljós lítilhús og hús þar sem ekki hefur verið tekið nægilegt tillit til hljóðvistar. Já. Þannig að Já, við erum svolítið búin að vera í þessu hérna svona arkitektúr og skipulags maður hefur tekið eftir að það er mikill áhugi hérna á þessu efni. Nú allt og lítill gaumur er gefinn að netöryggismálum. Marino G. Njálsson ráðgjafi sem stundum hefur verið tekið hér þátt í hópumræði hjá okkur, hann er svona einn af greinendum Íslands, skrifar hérna lærða statusa langa oft ítalega og góða á Facebook. Ráðgjafi, hann ætlar í þættinum í kvöld að mér skilst hvetja til aukinnar umræðu og aðgerða hvað varðar netöryggismál og það er svona það er eins og móttaka okkar gagnvart þeim málaflokki sé kannski óvenju mikil og góð núna meðal annars í ljósi þess sem við nefndum áðan með Ísraelsmenn. Einmitt. Mér skilst að nú eigi að veita fjármunum í netöryggi og það hefði það séu einhverjar töluvert margar milljónir, nú man ég ekki töluna en ég var að lesa þetta bráðan á vef stjórnarráðsins að það stendur til að efla þetta svo munar. Einmitt. Netöryggi og gervigreind, þetta er tvennt svona sem er mikið spjallað í partíum en maður þarf kannski aðeins svona meiri fókus á þetta. Nú síðan held ég að það sé vona á ansi áhugaverðu spjalli. Oddný Eir aftur ætlar að ræða við Kristínu Tævo Reynisdóttur, antirasista og Örnu Magnu Dangs, mannréttinda fréttaritara. Umræðuefni þeirra er rasismi. Og tengist beint eða óbeint því sem við vorum að tala hérna áðan með Gaza, ekki satt? Jú, það er einmitt flóttafólki og það hefur orðið einhvern veginn, það eru svona ákveðin hópur fólks sem að ég vil ekki segja hefur látið spila með sig en þetta er svona, þau svolítið kannski ganga fram með rangar upplýsingar og svo sér maður að það eru svona ákveðinir stjórnmálumenn og áhrifavaldar í samfélaginu sem svolítið spila inn á þennan ótta sem að fólk hefur í garð fjölmenningar og fyrir vikið þá hefur við verið að sjá fjallað það hérna, það er aukið múslimahattur á Íslandi og ég veit ekki betur en að boðað hafi verið til mótmæla hreinlega gegn innflytjendum og múslimum hérna í lok maí. Er það ekki alls staðar í heiminum? Jú, mér skilst það. Eða á nokkrum stöðum, ég veit ekki. Nú er þessum mótmælum yfirleitt mætt eins og í Englandi af mikilvæg hörsku antirasista og sem eru auðvitað miklu stærri hreyfingar því að við sem betur fer, þá vill fólk ekki heyra svona bara og láta þetta líðast af því að við megum auðvitað ekki ganga út frá því að fólk sé eitthvað verra heldur en við sjálf einfallega vegna þess að það hefur annan uppruna eða húðlit þannig að þetta en þetta er samtal sem er mikilvægt að eiga og gott að halda á lofti þannig að við verðum að vera vel vakandi fyrir því. En við ætlum að hefja leika á umfjöllunum eitt voldugasta fyrirtæki landsins, Samherja. Samherji hefur verið í stríði við listnemann Ódí Friðriksson síðan listamaðurinn bjó til heimasíðu í nafni Samherja og hann baðst afsökunar fyrir hönd fyrirtækisins á miskjörðum í Namibíu síðan
hefur líf hans, þessa listamanns, tekið mjög miklu breytingum. Samherji stemdi Ódí fyrir rétt í London og nú stendur áfrýjun fyrir dyrum. Þetta eru mjög kostnaðarsöm málaferli og sennilega ekkert auðvelt að eiga í stríði við fyrirtæki eins og Samherja. Gunnar Smári, hann ætlar að ræða við Ódí þetta mál, eða öllu heldur þetta verk, og hann að semja þetta verk, spinna þetta verk í rauninni dag frá degi með, getum við kannski sagt, aðstoð Þorsteins Más í Samherja. En þetta verður byrjunin á þættinum og við hefjum leik eftir andartak, örlítil skilaboð á milli, og mér langar líka bara svona rétt aðeins að nefna það við ykkur að við höfum notið velvildar ykkar áhorfenda og hlustenda í gríðarlegu mæli og vaxandi, og við erum mjög þakklát fyrir allan ykkar stuðning sem að birtist okkur víða. Ef þið hafið velt því fyrir okkur að styrkja stöðina fjárhagslega, þá hægt að gera alvöru úr því með því að fara inn á vefslóðina samstöðin.is og finna þar hnapp þar sem ástendur áskrift, og fyrir aðeins 2.750 krónur á mánuði, það varla hamborgari, þá getið þið orðið styrktaraðilar og áskrifendur samstöðarinnar og leitt, haft áhrif á það að samstöðin haldi áfram að búa til efni af þeim toga sem að við Marja Lilja vorum hér að kynna fyrir ykkur í kvöld. Við fáum ofta að heyra það, við séum aðeins öðruvísi heldur en aðri fjölmiðlar og vonandi í góðri merkingu, en ykkur þökkum við alla daga fyrir stuðningin. Dokiði andartak við á meðan við fáum nokkrar auglýsingar, en síðan hefst dagskrá kvöldsins. Hjálpið okkur að byggja upp dreifikerfi samstöðvarinnar með því að læka síður samstöðvarinnar á YouTube og Facebook. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin.is. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt-brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Þarstan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kíkið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Allir þættir samstæðuverinnar eru á YouTube. Já, hingaði komin listamaður að nafni Ódí Friðriksson. Velkomin. Takk. Þú hefur gert garðinn frægan, svo sagt er. Já. Ekki sérstaklega fyrir að Samherji í málaferli við þig. Já, ég held að það sé svona þekktasta verk sem ég hef gert. Lítur á það sem verk, sem sagt dómsmálið? Já, dómsmálið og all umgjörinn, samfélagslega umræða og umtal er það sem skapar verkið. Er það Þorsteinn Már svona meðhöfundur þinn? Já, heldur betur. Ég meina þú sér það, svona dómsmál reiki í Hæstarétti í London getur kostað 100 milljóna og það er í rauninni allt bara innlegg í listsköpun í þessu tilfelli. Þannig að, já. Heldur betur meðhöfundar. Ef við förum bara í byrjunin ef ykkur mannið ekki, að þá var Kveiksþáttur sem afhjúpaði hvernig Samherji hafði stundað viðskipti í Namibíu og vakti mikla reiði öldu á Íslandi. Á sama tíma var Samherji reyndar í alls konar málaferlum í Nóri og skattamálum í Færeyjum og þrjándugutunum. Seðlabanka, gjaldeyrismál. Seðlabankin sem að varð ekki úr því málum út af göllum í lagasetningu. Já, akkurat. En þú sendir frá þér tilkynningu, býr til síðu. Já. Það sem að Samherji biðst afsökunar. Já, ég skapaði í rauninni svona skálda afsökunarbeiðni
með vísan í rauninni í þeirra fyrri afsökunarbeiðnir. Þeir hafa beðist afsökunar á Namibíu-mál. Þorsteinn keypti heilsíðu auglýsingu í Mogganum á sínum tíma. Þannig að þetta er svona skírskotin í það og líka bara í ákveðna liststefnu sem að ég aðhyllist sem heitir menningabrengl á íslensku eða culture jamming. Þannig að ég skapaði þessa falska afsökunarbeiðni eða ekki falska skálda afsökunarbeiðni og sendi. En samt byggðu á heimildum? Já, í rauninni. Gekkst þú lengra í afsökuninni heldur en Þorsteinn Már? Já, ég tók ábyrgð á því sem að þeir höfðu verið ásakaður í Namibíu og bauðst þess að greiða skaðabætur og heita fullu samstarfi við stjórnvöld í rauninni. Já, leysa málin. Já. Í rauninni bara það sem að alvöru afsökunarbeiðni ætti að gera og þetta er eiginlega svona fíllinn í herbygginu. Þetta er í rauninni eina sem að gæti í rauninni leyst alla þessa súpu væri að þeir myndu biðast afsökunar og taka fulla ábyrgð og hérna. En er það ekki mikilvægast í afsökunarbeiðni að sá sem að brýtur af sér biðist afsökunar? Ekki það væri óskandi en stundum þurfum menn bara að þess að sjá ljósið, já. Að hérna, já, í rauninni mættu þeir alveg fá afsökunarbeiðni mín að lána þeir vilja til þess að biðast afsökunar þegar það kemur. Já. Og þú reyndir að gera þetta vel og smekklega svona og í anda fyrirtækisins, lágir litir og mynd á hafið og reynilega afsökunarbeiðni, eitthvað sem að, ég veit ekki, ég tók eitthvað mark á þessu. Trúðu ykkur að þetta væri samherji? Ég sendi þetta á 100 fjölmiðla í 20 löndum og það var ekki einn fjölmiðl sem að trúðu þessu. Það var einn miðl sem að, eitthvað svona lítill fiskifréttamiðl í Skotlandi sem að birti þetta held ég í nokkra klukkutíma en breytti því síðan. En eiginlega allur fréttaflutningur af þessu kom frá þeirra eigin fréttayfirlýsingu að því að ég sendi út mína fréttayfirlýsingu og klukkutíma setna eða eitthvað þá sendu þeir sína að þeir væru ekki sorry eða þú veist þetta tengdist þeim ekki neitt. Og þá komu fréttirnar að þá hefst fréttaflutningur. Þannig ef það ekki hefði verið fyrir Þorsteinn Má og Samherja þá hefði þetta verið, ekki stöðu sagt svona tré sem að fjall inn í skóginum og enginn heyrði? Jú, sennilega. Mér finnst það mjög líklegt sko. Þannig að þeir eru mjög virkir þáttakendur og það er alveg hægt að segja að þeir hafi fengið að koma sínum sjónarmiðum á framfæri. Þetta er í rauninni bara og verður í rauninni svona vettvangur fyrir þá til að koma sínu einleiki líka. Lýsaði yfir að þeir séu ekki sorry. Já, þeir eru ekki sorry og þeir axla ekki ábyrgð á því sem er sagt þarna og fleira og þeir fá alveg þarna heila viku í rauninni til að tjá sig og eiginlega allir fréttaflutningur fyrst er frá þeirra sjónarhorni. Það ætti svo sem ekki að koma óvart því að þeir hafa neitað sök í þessum málum í dómsferlinu neitað að bera vitni og fleira. Ekki farið til Namibíu og sendt bara frá sér svona yfirlýsingar og þannig það kemur ekki óvart að þeir eru ekkert sorry. Þeir hafa viðurkennt að eitthvað hafi farið úrskeiðis þarna en þeir kenna öðrum Þeir kenna öðrum sko, þeir kenna uppljóstrarunum og svona annað og þeir í afsökunarbeiðinni Þorsteins þá sagði hann einmitt we're very sorry en segja samt sko að þetta sé ábyrgðin sé í rauninni ekki þeirra beint heldur uppljóstrarans að hann hafi brotið af sér já þetta hafi verið stjórnendur þeirra í Namibíu hafi í rauninni gert þetta án þess að yfirstjórn Samherja vissi. Já, akkurat. Hefur þú eitthvað skoðun á því? Finnst þetta trúlegt? Ég er nú bara sammála 90% Íslendingum sem að trúa því að hérna þá að gera könnun 9 af hverjum 10 Íslendingum trúa því að Samherja brotið af sér í Namibíu og víðar og ég er bara nokkuð sammála því sko. En áður að förum lengra með málið og hvað gerðist síðan. Þessi tegund af list að birta eitthvað svona í annarra manna nafni. Já. Hvað er pointið með þessu? Já, þetta er í rauninni þetta er í rauninni tækni sem hefur verið notað í fjölmörg ár, 100 ára þess vegna sko, það sem er en þetta kemur mestmegnis frá situationistunum sem að vildu nota sko pólitískan áróður og annað sem kemur frá stofnunum og fyrirtækjum
þess að jafna leikinn og taka yfir í rauninni samskiptamáta þeirra til þess að koma samskiptamáta nýjum samskiptum frá listamönnunum sjálfum og koma með eitthvað mótvægi vegna þess að þarna ertu með aðila sem eru kannski með 100 milljóna til ráðstöfunar í markaðsefni og annað en listamaðurinn hefur kannski ekkert á milli handana þannig að þetta kallað culture jamming í enskum fræðum en á íslensku heitir þetta menningabrengl og gengur út á að taka yfir eða brengla samskipti fyrirtækja eða stofnana og það getur verið gert á ýmsa máta, til dæmis með því að breyta auglýsingum, senda út falskar fréttir eða appropriation eins og kallað, eða eignarnám á ímynd og oftast þetta í einhverju svona stendur yfir í stuttan tíma, einhver svona smávegis blekking að síðan uppljóstra hvað gengur þar á bakvið. En þetta í rauninni bara skapar umræður og oft þetta einhver svona mikill kontrast á það sem í gangi. Þetta oft mjög pólitískt, mjög getur verið beitt og líka satíra eða húmor í þessu. En já, ég nota þetta í rauninni bara til að setja svona sviðsljósið á málefni líðandi stunda og skapa samfélagslegar umræður. Var það hugmyndin að einhver svona, þetta heita kannski orðræða frá öflugum stofnunum í samfélaginu og það sem líka það sem auður á bakvið hafi svolítið yfirtekið samskipt okkar. Og þannig að leiðin til þess að eiga einhver önnur samskipti sé að tróða sér inn í það og fikta aðeins og breyta. Já, ég rauninni og það þýðir ekkert að standa fyrir utan og hýja inn. Nei, ég rauninni ekki. Þetta meira þess að það til orðið þetta svona cultural jiu-jitsu því meiri þunga sem að fyrirtækið eða stofnunin eða einstaklega setur á listamannin að því þyngar verður fallið í rauninni og ímyndað þetta dómsmál til dæmis sem kostar kannski 20 eða 100 milljóna fyrir Samherja, ekki fyrir Samherja auðvitað er þetta kostnaðsamt fyrir mig en ég settur ég fæ sama stall, sama vægi í samfélagslegri umræðu og þannig virkar í rauninni culture jamming að gefa listamanninu sama vægi og þessar risastofnanir. Með því að fara í mál við þig að þá Þorsteinn Már að gefa þér sama vægi og hann hefur með allan sín auð og sín áhrif og ég býst við að setja alltaf í fram hann sé með líka stjórnmálafólki svo í vasanum og þar fundirgötunum. Fjölmiðla sem að þjónunum en með því að skilgreina þig sem óvinn að þá færð þú sama sem hann. Já, algjörlega. Þannig það svona stór kjarni í culture jamming, menningabrengli. Þú fær náttúrulega bara þann sess sem að hann skammtaði þér. Þú fær bara að vera sakamaður. Eða ekki beint sakamaður en þetta engamál. Já. Þetta ekki glæpsamlegt athæfi. Skaðvaldur, hann að vill fá skaða bættan frá þér, eða ekki? Jú. Viðurkenningu á hvað? Hvað vill hann fá frá þér? Þeir vildu loka heimasíðinni Er ekki búin að loka henni? Nei, sko það var tímabundið lögbann sett á heimasíðuna og það ennþá bara það bara disputed eins og sagt þannig að það ennþá á borðinu þannig að þeir vilja í rauninni fá heimasíðuna og þeir hafa óskað eftir því að ég fjalli ekki Samherja í frekari listsköpun í framtíðinni. Svona menningarlegt nálgunarbann. Já, og buðu mér náttúrulega reynda að semja við mig í desember. Ef ég myndi ekki áfrýja málinu að þá myndi ég bara þurfa að borga um 1 pund. En hins vegar ef ég myndi vilja áfrýja og ef vildi ekki semja við þá myndi ég krefja mig 200.000 pund sem þeir gerðu náttúrulega hann í desember. En já. Já. En hvað færð þú út úr því það sem að Þorsteinn Már gefur þér, þennan sess? Hvað færð þú út úr því? Því að þú ert náttúrulega bara andlag við það sem að hann að gera eiginlega frá því að málið byrjaði eiginlega. Þú sendir út tilkynninguna, vekur ekki athygli, þeir bregðast við og eftir það ert þú bara eiginlega í hvirfilbylnum þeirra, sko. Er það ekki?
Já, eða þeir í mínum. Það má líka segja þannig. Ég held að þeir hafa ekki búist við því að ég gæti komið fyrir mig vörnum. Og hvað byggust þér við að þú myndi gera? Bara loka, beðast afsökunar? Já, það var farið fram með miklu offorsi. Ég hafði 48 klukkustundir til að mæta fyrir Hæstarétti í London á sama tíma og útskriftarsýningin var opnið hérna og verkið var opinberað. Þannig að ég hafði bara 2 sólarhringa til að redda mér lögfræðing í Bretlandi og verja mig og þetta gríðarlega kostnaðarsamt. Tala 20 milljóna að verja sig. Sem þú hefur þurft að leggja út? Já, annarkvort í gegnum stuðning frá samtökum eða aðilum og annað til að geta tryggt ég geti varið mig með einhverjum hætti og það hefur gengið upp og ofan í því að tryggja svoleiðis en ég held að það sem ætluð sér kannski fyrst var bara svolítið að valta yfir mig og það er náttúrulega ástæðan fyrir að sækja mig í Hæstarétt í London. Það er náttúrulega þessi yfirgnæfandi, bugandi kostnaður. Það er náttúrulega ekki við því að búast að íslensku listnemi og listamaður hafi efnaði að verja sig á þessum vettfangi. Og meiðyrðamál sem að Jón Ólafsson höfðaði gegn Hannesi Hólmsteini var í London. Já, akkurat. Og Hannes hefur oft fjallað þetta og talar einmitt að það hafi verið eiginlega hluti af aðgerðinni hafi verið að sækja sig þar. Því þar sé bæði erfiðara að verja sig í svona málum, en líka miklu kostnaðarsamlega. Já, hann tapaði því líka og hann þurfti svo ég viti best að þá var hann nokkur ára að safna fyrir að geta áfrýjað og vann síðan málið. Hann vann áfrýjuna. En það voru staðar fréttir af þessu, ég held að Kjartan Gunnarsson hafi svona á pappírunum allavega keypt húsið hans og það var svona ýmsar tilraunir til þess að verja því að Jón geti sótt framfylgt dómnum með því að taka af honum fé. Já, akkurat. Þetta er þekkt, þetta er kallað court shopping og það fer ekki... En ekki listgrein? Listgrein, nei. Court shopping er þegar svona stór fyrirtæki aðalar, olíugarkaðar og eitthvað svona lið velur sér þá dómstólar sem eru hliðhollir og þeir gera það í rauninni í þessu máli. Þeir segja það við dómara í upphafi að þetta myndi ekki hafa brautagengi hér á Íslandi og þess vegna sækja þetta þarna úti og nota þetta breska lén sem ég er með. Já, því það var úti. Já. Og þar landi sér lögsagan í þessu máli úti. Já, en dómari furða sig á því að því að íslensk fyrirtæki og íslenskur listamaður og þessi listamaður er ekkert að fela sig myndir að mér út allt, andlindin á mér það er ekkert vandamál að finna mig þannig að hann skildi ekkert uppi ofan að hverju voru að lögsækja mig þar en þetta er þetta court shopping og þetta gæti líka verið partur af það sem kallað SLAP case í Bretlandi sem er Strategic Litigation Against Private Person eitthvað svoleiðis, ef maður rétt. Það er stórt vandamál í Bretlandi það sem virkilega stórir aðilar geta lögsótt litla aðila og kaffært þeim í einhverju svona lögfræðikostnaði til þess að þakka niður í umræðu og þetta er bara stórt vandamál og það er mikið verið að vinna með þetta í Bretlandi þessa dagana. Þetta er líka vandamál hér, þótt að það sé ekki sömu upphæðir að það eru til dæmis menn sem að reka svona starfsmannaleigur og leigja fólkinu sem að þeir eru að leigja út húsnæði sem að hafa höfða mál gegn samstöðinni eða blaðamanni samstöðunar og það hefur kostað okkur marga milljónir að verja því. Þeir töpuðu málinu í héraðsdómi en hafa áfrýjað því og þannig að þeir uppveru staðið munum við þurfum að hafa borgað gríðarlegan kostnað sem að þeim munar ekki neitt en við erum hérna bláfát okkur fjölmiðill sem eiginlega lifir á því að láta baukinn ganga og þetta hefur valdið okkur stórkostlegu skaða og hindrað okkur í því að byggja okkur upp eins og við hefðum viljað Akkurat, þetta er nákvæmlega það sem er og þetta er eitthvað sem ég held að almenningu kannski á Norðurlöndum eða svona í svona þróaðari ríkjum myndi ekki búast við að væri í gangi þetta soft censorship það sem að er verið að þakka niður í og taka tennurnar úr aðilum sem er að segja eitthvað og við tökum tjáningafrelsi allt og fegins hendi en þegar það láti reyna á það að þá er það ekkert svo
mikið tjáningafrelsi, þú veist, það virkilega mikið af hlutin sem gerast bak við tjöldin og þarna eru aðalar kannski að reyna að taka resources frá ykkur, þetta alveg þekkt, ég meina lögfræðingar Samherja hafa sendt endalaust eitthvað litlum póstum hér og þar sko, til að reyna taka resources frá mér, tíma og resources og peninga frá mínu lögfræðingum og svona. Já, þetta bara að straka þetta í hjá þeim. Og þetta virkar líka utan dómstólana, það bara, við vitum alveg í íslensku samfélagi að fólk ekki alveg frjálst með hvað það segir, að votta við að vera einhver leyti afskrifað, að fá ekki framgang eða vinnu eða að það sé svona lítir á félagsskráni að hafa lent í einhverjum átökum við einhverja sterkari og þetta stórkostlegt vandamál á Íslandi og þetta náttúrulega sérstaklega erfiður vandi í kannski eins og Akureyri eða Dalvík, höfuðstöðum Samherja, sem að ég stríði nú stundum fólki fyrir norðan. Situr kannski í kaffihúsi þar og að segja svona Samherji, svona hátt á sérmar alveg viðbröðunum. Það vil helst að maður gera þetta ekki, sko. Akkurat. Þetta eru kælingar á síðan. Já, þau eru svakaleg og ég finn fyrir því í mínu, sko, eins og skóli minn úti ætlaði að ritskoða mig að þau held að ég myndi gera annað eitthvað Samherjaverk. Þú veist, ég veit ekkert hvort að skólinn sé þá hræddur við málsóknir eða annað. Ég meina, núna málið mitt fyrir Hæstarétti í London, það ekkert búið að dæma eitt eða neitt, ég ekkert sekur eitt eða neitt, en samt hefur þetta fælingamátt, sko. Og það sem hefur líka það sem þú nefnir, þetta svona sjálfsritskoðun. Mjög mikil sjálfsritskoðun sem á sér stað, sérstaklega þegar þú ert með fyrirtæki, stofnanir eða einstaklingar sem hafa svona mikið dreift eignarhald út allt og eru með puttan í öllu. Já, maður vil ekki svona kalla yfir sig ofsóknir svona óvart eða einhverju kærleysi og þá byrjar svona eitthvað svona sjálfritskoðun og þetta bara mjög algengt. En fái lendi í því jafn illa og þú sagðir að þú hefði fengið 48 tíma til að verða við þeirra kröfum og þá verður 48 tíma til að redda þér lögfræðingi í London og þú ert ekkert kunnugur í London beint, eða? Nei. Hvernig tókst þér að gera það? Tókst þér að gera það? Virkilega flókið mál. Ég fekk stuðning frá bara svona félagasamtökum, erlendum og aðilum sem að það heitir eitthvað Wow Holland Foundation eða eitthvað svoleiðis sem að styrkti mig 5 milljónir sem bara startkostnaður sko, bara til að fá það til að svara fyrsta bréfinu og svo í framhaldinu af því þá vatt málið hans upp á sig og fór að vekja mikla athygli og ég fekk alþjóðlega lögmannsstofu sem að sér mannréttindamál og núna í desember þá ég komið með í rauninni 2 eiginlega bara stjörnulögfræðinga í Bretlandi sem eru Og þeir þá að gefa vinnu sína í þessu eða eru þeir fjármagnaðir af einhverjum samtökum eða eru þeir að senda þér reikningin? Nei, ég fæ ekki reikningin af þessu. Það búið að tryggja mér í rauninni lögfræðaaðstoð til að klára þetta mál. Eina sem ég þarf að standa kostnað undir akkurat núna bara að ferðast til London og eitthvað svona minni kostnaðir í rauninni þannig að það svona auðveldar fyrir mig að fjármagna en þetta bara stórt mannréttindamál og það eru margir hagsmunaaðilar sem eiga eitthvað að verjast í þessu og finnst þetta að vera mikið óréttlæti og svona þessi framganga Samherja gegn mér algjörlega kostuleg sko, ég meina dómarinn voru krossbrá í desember þegar þeir ákvað að breyta afstöðu í staðinn fyrir að óska ekki eftir neinu fjárhagslegu frá mér að fara á 0 og upp í 200.000 pund að dómarinn bara krossbrá ég meina það bara mjög augljóst að það verið að nota sko 200.000 pund eru hvað, eru svona 30 milljónir pluss eitthvað? Þetta 30, mér skilst þessu rétt tæplega 40 milljónir. Tæplega 40. Já. En ég meina þetta bara fleiri tilburði til að reyna að hafa áhrif og ég meina Samherjar eru vanir að semja sig frá öllum andskotunum, tefja og semja og borga sig út úr alls konar málum, hvort sem það Seðlabanki eða skatturinn eða einhverju aðri aðilar og náttúrulega það sem var bent á í Samherja skjölunum að það væri verið að borga ráðherrum og ráðherrasonum og hinn og þessu liði þannig úti til að verða sér út verðmæta makrílkvóta
En þeir eru bara vanir að geta hent peningum í hluti og láta hluti hverfa. Ekki jákvæða niðurstöðu með því að borga sig að henni. Já, en peningar hefur ekki verið hvati fyrir mig allavega í þessu. En áttu 40 milljónir? Nei, en kannski kemst maður á listamannalaun einhvern tíma, en gæti þá kannski borga, ég veit ekki. Það segjum að þeir myndu vinna málið og ganga að þeirra, þá myndu þeir eyðileggja bara, setja þig í gjaldþrot og gera þig fjárhagslega ósjálfberga. Það gæti vel verið, sko. Það eiginlega málarekstur gengur út á það. Já, ég meina, það voru 40 milljónir í desember, það var gegn því ég myndi ekki áfrýja, en áfrýjun miklu kostnaðarsamari núna. Því ég áfrýjaði í janúar eftir þetta og þá náttúrulega kannski tvöfaldast eða þrefaldast eða fimmfaldast þessi kostnaður, sko. Þannig að þetta geti endað bara í $1.000.000 eða eitthvað. Sem var í krafan á þig? Krafa, ef ég myndi tapa, já, það geti verið krafa. Og það krafa að þú borgir þeim lögmannskostnaði eða eitthvað? Já, kostnað, já, ég meina þeir eru með lögfræðinga á Íslandi, fjölmiðlafulltrúa, þeir eru með lögfræðinga í Nóri og síðan eru með þess að Hæstarétta barristera, svo kallega. Svo eru náttúrulega með spæjara eins og komið fram. Spæjara, já, það er nú kostnaðsamt, barristera, marga milljónir í íslenska engaspæjara, allavega með umræðan í dag. En allir, þetta er langt yfir 100% af öllum þínum eigum, en miðað við eigið fé í Samherja þá er þetta eitthvað svona 0,01 til 2%. Já. Þetta er 0,1 til 2 prómill af þeirra, þannig að þeir munar ekkert um þetta. Já. En það var felldur dómur í hérna Bretlandi eða Englandi. Hver var hann? Já, sem sagt, í desember þá voru komið næstum því 2 ár síðan að þetta hófst og þá var þá dæmdi dómarinn með Samherja í rauninni eða ég hef ekki mátt búið til þessa heimasíðu og allt það. Ég þekki nú ekki all legal jargonið sem í kringum þetta, það er eiginlega að spyrja lögfræðinga mínu það, en allavega það dæmt með Samherja en mér er gefinn kostur á áfrýja málinu og ég held að dómarinn hafa sagt að £200.000 væri tómsteypa. Ég held að það sé hámarkskrafa sem við getum gert á einstakling í Bretlandi í svona málum er £50.000 en ég þekki ekki alveg. En er það ekki þannig að þú munt alltaf tapa þessu máli því þú mátt þetta raunverulega ekki? Þú mátt ekki stofna heimasíðu í mínu nafni eða í nafni Seðlabanka Íslands? Já, sko, hérna er að ræða náttúrulega ádeilu. Það var þú mátt það ekki, en hins vegar í ljósi einhvers að þá er hægt að horfa í gegnum fingur sér það, en aldrei þannig að það sé hægt að segja, jú, þú mátt þetta. Er það möguleiki? Jú, það er í rauninni það sem að ég er að segja í minni málsvörn að þetta er í rauninni bara þáttaka í samfélagslegri umræðu og satýra. Ég meina þetta er ekkert öðru sem Spaugstofan kannski eða áramótaskaupið þegar þeir eru með logo Samherja og þeir eru með Þorstein Má einhvern veginn að afsaka sig fyrir starfsfólkinu í aðeins meira því að þú þykist vera. Það er eins og Spaugstofan væri bara með gervigreind búa til mynd af Þorsteini Má. Þetta væri ekki einhverja leikan. Já, akkurat. En þetta er bara mjög þekkt listform. Menn hafa verið að gera þetta í mörg ár. Þetta er satýra, þetta er kallar bara fair use eða þannig, sko. Af því að þú býr til síðu og í þeirra nafni sem að fólk gæti ætlað að væru þeir. Já. Að hvort það væri erfitt fyrir dómarinn að segja að það sé leyfilegt, en eins og getur dómur verið þannig að sjálfsögðu má það ekki, hins vegar í ljósi fyrirferðar Samherja í samfélaginu og mál sem að þeir eru með víða heim, að þá eiga þau bara að þola þetta. Þetta er bara hluti af því að vera svona stóri í samfélaginu, að þola ykkur að gagnrýni og skammist ykkur að farið heim og fá ekki neitt. Borgið honum lögfræðikostnaðinn, eitthvað svoleiðis, getur verið besta niðurstaðan. Já, það er alveg eitthvað sem er inn á borði hjá dómarunum. Þetta akkurat að þeir séu bara það stórir að það megi fjalla þá, en það sem að kemur fram í mínu verki er eitthvað sem hefur bara komið fram í samfélagslegri umræðu. En svo það líka taka fyrir, sko, hvort að
afsökunarbeiðni geti haft meiðandi áhrif þú veist, sérstaklega í ljósi þess að þeir hafa sjálfur gefið út nokkra afsökunarbeiðnir og þetta í rauninni svona. En þú viðurkennir sök í ykkur máli sem að þeir neita sök? Já, akkurat, en ég meina að það bara nákvæmlega eins og er gert í annarri umræðu til dæmis í skaupi og eitthvað svoleiðis, þú veist, þegar verður að gera grína að aðilum eða sérstaklega svona stórum aðilum. En ekki myndið þú vilja samt segja sem svo að það sem þú ert að gera bara eins og Ármundarskaupið, af því að þú ert að gera list sem einhvern veginn meira inn í svona, þá vilt vera bara inn í umræðinu, ekki fyrir utan að túlka, þú vilt einhvern veginn tróða þarna meira inn, þannig að þetta ekki alveg ég er að setja sviðsljósið á ákveðin atriði, sko, en ég meina það má ekki gleyma því að það væri kannski hægt að líta þetta sem borgaralega óhlýðni eða eitthvað svoleiðis eins og stundum kalla en ég þekki ekki lagalega hlutin, sko, af því að lagaleg umgjörð hvort eitthvað sé löglegt eða ólöglegt eða siðferðslega rétt eða annað, sko, hefur ekkert að gera með listrænt gildi tekur allt annan pól í hæðina, þannig að fyrir mig er ég að skapa myndlist sem hefur allt annað tilgang heldur en endilega að vera eitthvað löglegt eða ólöglegt. Þú talar borgaróhlýðni, gæti þetta verið þá svona á svæði þar sem að segjum að þú mátt ekki leggjast á Miklubrautina. Það er líklega bannað samkvæmt lögum. Já. En ef þú gerir það í einhverju mótmælaskyni kannski með fjölda fólks annað, þá er gert eitthvað til þess að fjarlæði stundum með fólk bara borið í burtu eins og Ómar Ragnarsson og svona náttúruvinir voru bornir út úr hrauninu þar sem voru reyna að stoppa framkvæmdir. En það er ekki farið í svona málaferli. Nema reyndar á Íslandi, sem íslensk yfirvöld eiga til að fara í bara mjög hörð málaferli gagnvart mótmælendum. En svona víðast er svo litið á að það sé bara hluti af lýðræðislegu samfélagi að fólk geti mótmælt og tjáð sig með einhverjum hætti þó svo að valdi einhverjum tímabundnum óþægindum eins og var í þínu tilfelli. Þetta er ekki beint svona skaði eins og þú bendir á að þá veit ekki af þessu fyrr en að sjónarhorn Samherja kemur fram. Þannig að þetta er eitthvað stór á því svæði, að þetta er svona að við verðum að hafa eitthvað svigrum inn í samfélaginu þar sem að fólk getur andmælt, sérstaklega fjársterkum aðilum sem að drottna yfir umræðinu og hafa keypt sér fjölmiðla og hafa keypt sér stjórnmálafólk og hafa keypt sér bara sess í samfélaginu sem eiga ekki skilið. Þess að það er ekki þannig að þeim hafa verið lyft upp fyrir góðmennsku eða heldur það verið bara keypt umfjöllun sig og ímynd. Já, algjörlega. Og í slíku ástandi sem sannarlega hér, við talum ekki okkar tímum, það sem var vaxandi ólígarkismi, að þá verðum við að gefa almenningi og listafólki svigrum til þess að berjast gegn þessu. Algjörlega. Og það er ástæða fyrir því að þessi stjórnarlögmenn og þessi samtök sem eru að aðstóða þig hafa áhuga á þessu máli, að þetta snýst raunverulega málfrelsi gagnvart auðfólki. Algjörlega. Það er bara mjög rétt með þetta, sko. Herðu, en þegar þú varst að útskrifast úr Listaháskólanum. Já. Þetta var útskriftaverkefnið. Já. Hvað fyrstu fyrir þau? Fyrstu góða umsókn? Hæstu einhvern. Já. Listaháskólinn hefur alltaf verið gagnrýndur undanfæra þegar þeir gefa bara einhvern falliða staði, sko. Já, það er hæstu einhvern er bara að sleppa. Standast. Já, það er bara yfir 5. En ég fekk mjög góða umsögn, svo kallað, og ég meina, ég fundi fyrir miklu stuðningi, ég hef náttúrulega fengið stuðningsyfirlýsingu frá Bandalagi íslenska listamanna og Sambandi íslenska myndlismanna og frá Ragnari Kjartans og alþjóðlegum listamönnum og þannig að ég fengi mjög mikið stuðning, sérstaklega í grasrótinni og ég hef fyrirlestur í Listaháskólanum í vetur, í byrjun vetrar, þar sem ég var að fjalla málið allt saman. Þannig að ég fundi fyrir miklu stuðning í rauninni, sko. Já. En þú útskrifast þar með eitthvað svona sambærilegt og BA-prófið, ekki? Já. Þú fer svo í framhaldsnám til Bergen. Já. Var að útskrifast þar núna. Og heldur áfram á sömu braut þar í... Já, stærsta rannsóknarverkefnið var í rauninni bara We're Sorry, Samherja gjörningurinn eins og að kalla á íslensku, áframhaldandi. Þannig þú ert bæði BA og MA eiginlega í Samherja? Já.
og hérna að því þetta tekur mikið af mínum tíma en þetta líka mitt listform í rauninni að hafa áhrif á samfélagslega umræðu og hérna og ég svona hallast að sömu stefnu og situationlistanir sem að vildu skapa eitthvað sem að list sem að ætti ekki endilega heima bara á veggjum inn í galleríum heldur að tæki þátt í að væri eitthvað svona upplifun, situation, skapa upplifanir. Og listin væri upplifunin og síðan umræða í kjölfari á því eða hvað? Já, ég meina það má jafnvel segja sem svo að bara hugmyndalist geti haft töluvert meiri áhrif á áhorfandan heldur en svona hefðbundin list í mörgum skilningi sko. Þú getur ekki sýnt þetta verk? Þú getur sýnt svona dótið, svona skýrslu af því, svona einhver arkæf feril þess, en verkið einhvern veginn, það bara viðbrögð samfélagsins og dómstóla og Þorsteinn Már náttúrulega samskapariðinn í verkinu. Já, algjörlega. Já, þeir hafa sko verið virkir þáttakendur í sköpun listaverksins vegna þess að þeir hafa náttúrulega hrindt þessu málaferli áfram, þeir hafa sendt út fréttatilkynningar og tjásu málið og fleira, þannig að þeir eru mjög virkir þáttakendur í listsköpunni og þeir eru mjög meðvitaðir hvað í gangi hérna. En það einmitt það er mjög erfitt að koma höndum á það og einhvern veginn ætla að sýna það á einhvern einum vegg eða svolítið heildar sín verksins að því að konseptið lifir bara í huga áhorfandans. Já. Og einhverju svona áhrifum bara hér og þar sem er kannski erfitt að ná saman einhvern veginn. Þú getur náttúrulega verið með fyrirlestur og sagt frá þessu en það er náttúrulega kannski bara eins og föl endurminning af einhverju. Það getur verið sko. Viðburði sem er kannski ekki hægt að festa hönd á. En listið þín hérna snýstu það að hafa áhrif og búa til viðbrögð. En það getur eins og svolítið reynt á. Það reynir á að vera í einhverju svona málaferlum og einhvern tíma hlýtur að hafa verið uggandi bara fjárhagslega afkomuðina og þú varst að lýsa því áðan að bæði finnur fyrir því í skólanum að eins og skólinn veit ekki alveg hvernig hann á að taka á þér og það er afstæð til þín frekar en annarra nemenda og svo áttur á því að jafnvel gæti verið eitthvað samblett í gangi inn í höfðinu og þess að þú varst að gæta þín á að þú farir ekki að stunda sjálfsriðskoðun. Hefur þetta haft svona áhrif á svona persónu þína? Ég er bara mjög meðvitaður þessi kælingaráhrif og ég veit alveg að ég mun þurfa að tækla þau í framtíðinni en það er í rauninni bara svona áframhaldandi rannsóknarverkefni mitt að taka þátt í þessari samfélagslegu umræðu og sjá viðbrögðin. Þegar þú ert að vinna í rannsókn þá veist ekkert endilega niðurstöðuna strax og veist ekkert hvort að ég vissi til dæmis ekkert hvort að fólk myndi taka vel í we're sorry gjörningin eða hvernig þið tekið eða hvernig framvindan þið. Það er í rauninni bara þessi áframhaldandi rannsókn og jafnvel ef allir hefðu verið á móti mér og hendi sig í ruslið eða ég veit ekki hvað, þá hefði það bara verið partur af rannsókninu og verið áhugaverðar niðurstöður í sjálfu sér. Og að sama skapi þá þegar ég vinn í svona hugmyndalist að þá verður líf mitt mjög samofið listinni og verður í bara partur af rannsókninni. En þú ert bæði sko Ódí sem er nafnið í þjóðskrá, Ódí og listamæðurinn. Þannig ég er bara að velta fyrir mér svona þegar þú færð bréf eða ég veit ekki hvernig þú fréttir það þeir hefðu hækkað kröfuna upp í 200.000 pund. Það býst ég við að það hafi verið svolítið svona sjokk, kvíðvænlegt sjokk svolítið. Í rauninni, þú veist, það er ekkert sem kemur á óvart í þessum efnum og það er ekki alveg þannig að þú tekur upp bréfið og ha eitthvað. Nei. Það er eitthvað sem kemur svona Ég er bara velta fyrir mér það hluti af því að þú ert náttúrulega gangandi verk. Já, ég sko bara svona til að vera heiðarlegur bara þegar ég fæ kröfu upp á 200.000 pund þá bara horfi ég á það ég bara er þetta næsti kafli þú veist hvernig mun þetta spilast ég meina ég veit það ekki þú veist það er ákveðin áfellisdómur þetta er ákveðin speglun á þeirra hegðun að óska eftir 200.000 pundum bara svona upp úr þurru ég meina
þú veist, það er ákveðin áfellisdómur yfir þá sjálfa sko, frekar, segi meira þá heldur en mig. Ég er bara ennþá forvitin svona þína stöðu í þessu að því að sömuleyti er þetta aðferð til þess að þagga niður í þér og brjóta þig niður, svona bara þrek þitt. Þannig að ég er bara að velta fyrir mig hvort að þú kannski svona hálfpartinn gætir búist við því að þessi 2 stjórnulögfræðingar myndu sendaði bréf og segja samtöki sem ætlaðu að borga, þau ná nú ekki að borga nema svona 80% af kostnaðinum og þannig að við myndum helst vilja fá frá þeir svona allavega svona 100.000 pund sko fyrir helgi. Þess að þú veist í sjálfu þessu ert í leik, það sem að þú gætir fengið eitthvað svona niðurstöð, allt í nært þú bara skilin eftir eitt sko. Já, ég meina það hafa komið vendipunktar þar sem ég þurfti að redda pening hratt til þess að geta haldið upp í vörnum og ég hef bara tekið því með svona stóískri ró og einhvern veginn bara reynda að gera mitt besta. Ég ger alltaf bara mitt besta en ef að niðurstaðan er svo að fyrirtæki kemst upp með að gjörsamlega krossmerja mig í dómi úti þá er það bara mjög afhjúpandi. Þú veist, og fyrir mig er málstaðurinn bara svo miklu stærri heldur en eitthvað sem getur komið fyrir mig einum persónulega sko. Þú veist, þetta eru réttindi sem hafa áhrif á allt þjóðfélagið, ekki bara hérna á Íslandi heldur bara alla Evrópu og jafnvel víðar sko. Tala ekki ef málið fer lengra, þú veist, við veitum það ekki. Til mannréttindadómstóls? Já, til dæmis. Þú fórst til Noregs að læra list til Bergen. Ég man ekki eftir mörgum myndlistamönnum sem hafa lært í Bergen. Er það einhver? Það eru nokkrir sem hafa farið. Þegar ég var ungur það fór allir til Hollands sko. Já, það er mjög vinsælt þá held ég. Ragnar Kjartans á nú einhverjar rætur þarna, hann gerði víðfrægt skilti þarna sem stendur Bergen og síðan spurningamerki, það beint fyrir utan flugvöllin, það er svolítið svona Hollywoodlegt skilti sko. Og það er mikill húmor á bak við það, Bergenbúar elska þetta skilti en Íslendingar eiga svolítið rætur að reykja þarna. Það er alltaf tengdust Bergen í gamla daga, það var mikil samskipti við Bergen. Já, það kemur ekki óvart sko, en það er allavega fyrir svona 40 kynslóðum. Já. En ertu fluttur heim eða byrði í Bergen? Ég kláraði prófið núna bara fyrir einhvern 10 dögum síðan. Þú búin að fá umsögn? Búin að standast það, fekk umsögn og allt það. Það er allt klárað. Og svo var mér boðið doktorsnám á 3 vígvöllum. New York og London og svo Texas. Og skal ég þið segja, og ég er að fara núna, ég er búin að samþykkja boðið frá Texas og er að fara þangað í ágúst í doktorsnámi í myndlist. Af hverju valdirðu Texas? Það er bara allt stærra í Texas og ég held að það hendi mér ágætlega. Ég fíla eitthvað bara hitan og umhverfið. Og hvað er í Texas? Heitir Lubbock, það er rétt hjá Dallas og Fort Worth. Þetta er eiginlega svona, já. Þá myndu halda áfram miklu að vinna með þetta verk Samherja, þegar þú endar með að vera doktor í Samherja. Já, í rauninni, í Samherjagjörnin. Já, því ég er með 2 tillögur, að því ég verði í svona stóru rannsóknarverkefni og það snýr meðal annars að því að halda áfram með Samherjagjörninginn og vinna úr honum, vinna úr gögnum tengdu honum. En svo líka bara að nota chaos og disruption sem listskapandi efni, já. Þannig að þeir samþykkja það, þannig að þeir vita ekki við hverju þeir eru að búast. En er þetta ekki svolítið eins og að þú veist að vera svona one hit wonder að slá í gegn og svo túrar bara heiminn og allir að biðja saman lagið einhvern veginn? Er þetta ekki trættur að festast í Samherja listinni? Ég sko, máli er, ef þú ert konsertlistamaður, langflestir eru bara þekktir fyrir 1 eða 2 verk almennt og tilgangur minn sem konsertlistamaður er að reyna að skapa once in a lifetime event, kannski 2 eða 3 og það eru ég hef náð ansi víða. Það var 1 milljarður sem að las fréttir af Mom Air og ég hef verið að vinna mjög mikið með Mom Air ennþá. Það var hluti af ritrændir fræðigrein sem Háskólinn Reykjavík
vann að núna og var gefin út fyrr á þessu ári sem, það sem verið að nota MOM verkefni mitt í fræðilega rannsóknir og í nýsköpun og verið notað í kennslu og fleira. Það eitthvað sem þú gerðir í skólanum hérna heima áður en þú gerðir Samherja? Já, akkurat. Það sem ég bjóð til falskt flugfélag, MOM það sem þetta var í miður COVID, ég lofaði 2 fríum sætum í hverju vél, COVID og non-COVID flugum, optional life vest under the seat og fleira, sko. En já, það náði til 1 milljarð, það var á CNN og BBC og var í öllum helstu flugumfjöllunum á heimsvísu. En jú, þetta svona one hit wonder, ég meina, það er tvö þarna aftur eitt annað. En þú talar svolítið þetta eins og árangurinn sé sko að fá 1 million views, þá verkið stórt. Já. 50 views, þá verkið ekki gott. Þetta þannig eða? Ekki beint sko, vegna þess að ég hef gert önnur verk eins og Wendy's til dæmis, þar sem ég bjóð til fabrikera Wendy's heimasíðu og senda út fréttilningar að vera að opna hérna á Íslandi. Og það var einhvern veginn svona uppgöta fjölmiðlum að ég staða bakvið og það bara dó út mjög hratt. En fyrir mér var það mjög verðmætt rannsókn þess að það sýndi mér í rauninni hvað fólk að bregðast við og hvers vegna og hvers vegna eitthvað virkar og virkar ekki. Þannig að ég gæti síðan nota niðurstöðunar úr því til að hjálpa mig með samherjagjörningin. Þannig að bara í myndlist almennt þá kannski ekkert eitthvað, það ekki beint eitthvað svona árangustengt, heldur þetta bara svona auka kruður í svona sem tengist og skapar kannski meiri sögu kringum verkið, meiri samfélagslega umræðu. En nú þetta orðið þekkt stærð þannig að þegar kom tilkynningum að opna Starbucks á Íslandi að þá komu strax fréttir um hvort þetta væri þú? Já, það var mér að kenna. Þeir gáðu þetta þegar þeir var að fara að opna hérna og ég sá fréttirnar að því, þetta var verslunarhelgina í fyrra og þá sendi ég á alla fjölmiðla á Íslandi takk fyrir að taka þátt í Starbucks-gjörningnum mínum og velkomin á sýningunum minna á opnuna og þá var allt vitlaust. Þá settu þeir bara, þetta var bara eitthvað bullshit hérna frá Ódi og svo var svo liðu 2 tímar eitthvað og Moggin dró tilbaka, þið voru búin að ná sambandi við þannig að berja úti og hérna. En Vísir var einhvern tæknilega örðuleikum, þannig að efsta fréttin á síðan að Starbucks var ekki að koma, þetta var gjörning frá mér og þeir gátu ekki breytti í 6 klukkutíma, hvort það var á mánudegi eftir verslunarhelgi, allir að keyra heim, allir að lesa fréttinnar og allir að fylgjast með. Þannig að það skapaði svona tvískinnung, þarna verið að nota ég í rauninni andliti mitt og því ég veit að ef að fólk sér andliti mitt þá treystir það ekki því sem í gangi, þú veist, bara í kringum önnu verkefni sem ég hef verið með. Þannig að ef ég setja andliti mitt og logo Starbucks saman í einhverju frétt, þá það bara búið, það enginn að fara að trúa það lengur. Þannig að þú ert eiginlega, margir að reyna að byggja upp traust, þú ert eiginlega að byggja upp vantraust. Þannig að andlit á þér sé bara... Já, ef að vantraust einhvern veginn, í þessu tilfelli þá var vantraust einhvern veginn minn helsti styrkleiki. Þannig að ég mjög tækifæri sinnaður í minni listsköpun og hérna, já. Herðu, en hérna listamannsnafnið var Ódi, O-D-E-E, og nú heitir það. Já. Hvað á þetta nafnað fyrir stilla? Hvað þetta? Þetta óvanalegt? Já. Þú er svo eini sem heitir þetta á Íslandi, ekki? Jú, mér finnst það bara gaman að geta breytt þessi þjóðskrá í Norri og látið uppfæra það hérna. Það tók innan við sólarhring að láta uppfæra það hérna. Maður er alltaf búin að fylgjast með Jóni Gnarr og öðrum. Og fórist Texas til þess að breyta sínu nafni? Einmitt. Ég gæti gert þetta á 3 vikum. Þetta tók 3 vikur í Norri og ég sendi þetta á sunnudagskvöldið í Þjóðskrá Íslands og þetta var afgreitt morguninn. Og ég held að það sé fyrir tilstilli mála eins og Jóns, sko. Af því það kom held ég eitthvað svona stjórnvalds ákvörðun það að það að virða stjórnvalds skoða, hérna, veit ekki hvað þetta er allt kallað, en þegar eitthvað gert á stjórnvöldum erlendis, þá verður að virða það hér. Það er ekki að neyða fólk til þess að skipta nafn. Já, akkurat. Ef þú út mann á viðurkennt nafn eitthvað erlendis, þá er ekki hlutverk íslenska stjórnvalda
neyða til að skipta nafn, alltaf það ekki hugmyndinni baka þetta? Jú, en þetta kemur til vegna þess að ég hét Oddur og þegar ég talaði við mína enskumælandi vini þá sögðu þeir annarkvort sko Odor sem hljómar ekkert alveg vel eða Otter og þá fóruðu bara að kalla mig Oddi, bara eins og hundurinn í Garfield sko og það tilvísun í bara Oddi sem að ég hefur stundum verið kallaður svona gælnafn þannig að já, þetta bara svona þróast og þetta er svona alþjóðlegra þægilegra nafn einhvern veginn og ég er að vinna á alþjóðlega vettvangi svo svo kem ég aftur til Íslands og þá getur enginn sagt þá segja Óði eða eitthvað Já, það verður að vita hvernig á að verða það er ekki alveg gefið Nei, það er, já, þannig að það er ekkert gefið í þessu En í fjölskyldun ertu kallaður Oddi eða Ódi, bara núna, Oddi. já. Allir búin að skipta bara fjölskylda í nánustu? Já, mamma og bræður minnir og þess að börnin og börnin kallar mér alltaf bara pappa En ertu að safna peningum til þess að eiga fyrir morgunferðlum? Já, svona óbeint. Ég þarf náttúrulega að eiga fyrir flugmiðum til Bretlands og kostnaði og svoleiðis. Þannig að alltaf þetta styrkja það og halda baráttunni gangandi. Og ef fólk gera það, þá getur bara fundið þig á internetinu? Já, ég verð núna... Ég ástundum eitthvað verk á lager og svona sem hægt að kaupa ef fólk styrkja bara málefni. Ég meina, þetta fer allt í góða málstað á endanum. Já. Oddi, gaman að fá þig hingað og gangi vel í baráttunni vinni Samherja og gangi bara vel á þinni listbraut og góða ferð til Texas. Takk fyrir það. En við ætlum að halda hérna áfram við Rauðaborðið, við erum alltaf að reyna að skilja hérna heim. Næsti kafli er eftir augnablik. Með því að ganga í leigjendasamtökin styður þú baráttu leigjenda. Leigjendasamtökin eru fyrir öll þau sem vilja vinna að réttlæti og öryggi á húsnæðismarkaði. Leigjendasamtökin. Við erum í útvarpinu á FM 89,1. Komið sæl og verið velkomin í spjall rasisma. Það er nú dálítið leiðanlegt viðfangsefni en mjög þarft að ræða það og sérstaklega á Íslandi í dag. Til mín eru komnar mjög góðar eiginlega mannréttinda konur svona og antirasistar. Þetta eru Kristín Tævo Reynisdóttir, stjórnmálafræðinemi í Háskóla Íslands og meðlimur antirasistana og Arna Magnea Dangs sem við þekkjum og hér er svona okkar eiginlega mannréttinda fréttaritari, mannréttinda aktivisti, leikona, áhættuleikstjóri og kennari. Takk fyrir að koma og tala þetta svona fyrirbæri. Takk fyrir að hafa okkur. Myndið ekki bara gjarnan verið að vera að tala eitthvað annað, heldur en rasisma? Þú veist, ég er til að tala svo sól úti, skilur, en fáum ekki alls sem við viljum. Vera þá inn í dimmu stúdíu og tala rasisma. Já. Það er bara gaman. Það var stemming. En þú og fleiri stofnuðu þetta þennan félagskap sem heitir Antirasistarnir. Og það hefur væntanlega ekki bara verið á góðum sumardegi svona að því að þetta er mjög töff titill. Það er að gefnu tilefni og að því að það er kannski aðeins of mikill rasismi á Íslandi eða hvað. Sko, við náttúrulega stofnum þetta vegna þess að það var umræða í samfélaginu sem sagt náunga sem var að nota N-orðið í gegnum fyrirtækið sitt. Og það er alltaf eins og segja myndaðis umræði í samfélaginu og fólk var að láta í sér heyra og síðan sérst ákvað ein sem heitir Jóhanna Hæle sem er eiginlega í rauninni stofnandinn. Hún heyrði í mér, systur minni og Önnu Sondi og þá ákveðum við 4 að stofna þetta félag. Bara til þess að því við sáum hvað var mikið þörf umræða á þessu hérna í samfélaginu þannig að við ákveðum að taka þetta á okkur. Og hafið verið svona bara eins og sem sagt sendi fulltrúar þessara samræðu eða þannig, eru þið beðnar að koma í skóla eða og vinnustæði og víða til að tala? Já, við höfum alveg verið beðnar að koma allan í skóla. Við höfum gert það á félagsmiðstöður. Ekki á vinnustæði, nei. Ekki sem ég man eftir. Og þú segir að hérna, ég heyrði í þér ræðum það að einhvern tímann að þér finnst bara virkilega sárlega vanta í skólakerfið umræðu.
rasisma og bara raunverulega svona ofbeldi. Já. Þannig að þið eru þá raunverulega uppfylla einhverja mikla vöndun þannig. Eins mikið og við getum náttúrulega. Við náttúrulega erum allar í skóla eins og háskóla og erum þá ekki lausar og erfitt að komast úr tímum eða sleppa tímum af því að stundum eru mætingaskyldur og svona. En ef við getum þá náttúrulega viljum við alltaf reyna að hjálpa til og sérstaklega vera þessar fyrirmyndir sem að okkur vantaði mikið þegar við vorum yngri. Þannig að við svona erum að reyna okkar besta að mæta í skóla og svona og tala þetta umræfni. Og finnst ykkur svo krakkarnir í skólanum vera opnir fyrir umræðinni? Fyrst þetta náttúrulega erfitt af því að krakkar eru krakkar. Það erfitt að opna svona umræfni og láta alla vera með eða reyna að fá alla með. Þannig að því við náttúrulega erum nær þeim í aldur heldur en kennaranir oftast að þá náum við betur til þeirra í rauninni. Þau einhvern veginn svona sjá að við erum alveg minnlausar. Við erum ekki að fara að gera neitt við og þannig að við náum að opna umræðina og oftast það stelpur sem að myndi þá opna sig og síðan stundum koma strákar inn en það sem að hjálpa kannski mest var það að við vorum með svona nafnlausar spurningar. Það var ekkert nafn og þá var alveg kostur og galli, fengum alveg góða spurningar. Síðan fengum við líka bara eitthvað svona óþarfa, eitthvað svona bull dót sem að krakkar gera. Er það að skrifa á blað? Við vorum með svona rafrænt, það kannski skannaði hennar QR-kóða og þá kannski skrifaði inn einhverja athugasemd bara opið spjall sem við vorum með. Og kom þetta þér óvart? Var þetta svona einhverjar spurningar sem að kom þér óvart eða þekktur þessar spurningar allar? Þú vorum mest að spyrja bara til dæmis að þið voru náttúrulega að tala kynþáttahatur og allt það og þá voru þið að spyrja okkur betur út í það og sumir voru að spyrja hvað maður á að gera að maður verður vitni af því og þá náttúrulega komum við bara með góð svör það að maður ætti náttúrulega ef maður treystir sér ekki til þess að fara sjálfur og díla við þetta málin að tala þá við kennara og reyna að fá kennara og voru líka að hvetja kennarana sérstaklega til þess að heyra þá í okkur ef það var eitthvað alltaf bara, að senda okkur ef þau voru ekki viss hvernig þetta sjalla málin eins og maður segir Og kennarar eru svona opnir fyrir þessari aðstóð og þessari umræðu eða hvað í þínu? Þeir sem allan voru að biðja okkur að koma en ég get ekki tala fyrir alla kennara. En í þínu reynslu svona bara í skólakerfinu, þín reynsla af skólakerfinu, var hún nógu góð? Nei, annars hefði ekki stofnað þennan, hvað sem er hóp, segir svona. Nei, við sem er kennarana, þá náttúrulega voru flest allir að reyna sitt besta, en höfðu ekki tækinni tólinn til þess að uppfylla skyldur allra nemendana og þarfir allra nemendana. Þeir voru í rauninni, náttúrulega vildu læra og eitthvað, en eins og ég segi, þeir vantaði bara tækinni tólinn. Þannig að, þetta var alveg ágætis skólaganga upp á vissu marki, en náttúrulega líka erfið. En ég er náttúrulega þakklát líka samt sem að hafa haft hana systur mína, tvíburasystur mína, hann Völu, með, því að annars þetta verið helmikið erfiðari skólaganga. Get ekki talað við neitt það sem að var að lendi. Já, þetta er reynslu svona sem að, og þetta er samt, svo þú lýsir þetta er svona áreiti, einhvers konar sem að áreiti og ofbeldi þá, eða hvað svona? Áreiti meira, ekkert ofbeldi þannig, það var meira bara það að maður var alltaf, það var alltaf muna eftir manni, þannig að kannski ef maður var eitthvað ekki þegar eitthvað gerðist, þá myndi krakkarnir alltaf eftir okkur systrum, þannig að við náttúrulega, var alltaf oft nafngreimt okkur, þó þess að við vorum ekki á staðnum, og þetta var svona þannig svipað dæmi, bara það að við alltaf muna eftir okkur. Og líka þetta með, stundum vorum við oft ekki með buff, við vorum oft með buff bara frá 1. bekk og upp í 5. bekk, af því okkur fannst hár okkar ekki flott og við vildum reyna að vera með svona svipa hár og hvítu stelpunar sem var slétt eða liðað. Við náttúrulega vorum bara í afneitun, augljóslega, og eins og ég hef margoft nefnt, en samt mikið átt að segja, að þá gerðum við okkar skopmyndir af okkur í 7. bekk, og þá áttum við að gera skopmyndir af okkur sjálfum en að því ég var í það miklu afneitun að það náttúrulega málaði mig sem hvíta einstakling með ljóst hár og blá augu sem náttúrulega en samt eins og ég hef nefnt á þau líka bara ég skil ekki okkur kennararnir grípu ekki inn í þá
því að, þú veist, sem maður segir, ummerkin voru svo augljóst að þessi einstaklingur var ekki alveg að finna sig og hefði þurft á einhverju hjálp, fræðilegri, sérfræðilegri hjálp, sem það ekki, já, eitthvað þetta. Og einmitt kannski eins og sérfræðingar segja stundum ekki einu sinni sérfræðilegri hjálp heldur allavega einhverju umræðu það, en kannski kennarinn hefur verið hræddur að alla fara gagnrýna þína mynd eða þína sjálfsmynd eitthvað svoleiðis, en maður getur ímyndað, og Arna Magna, þú ert nú kennari og veist, þetta nú ansi flókið, ekki, svona að grípa inn í? Jú, það vissulega flókið, en þetta líka náttúrulega bara, þú veist, fólk sem að upplifir ekki þennan veruleika á eigin skinni, að það oft svo blind. Það gerir sér ekki grein fyrir því, alveg eins og ef þú tilheyrir einhverju minnihlutahóp, þá verður þau fyrir ákveðnu öráreitni sem að, þú veist, kannski aðrir ekki átt að segja á og skilja ekki, því að þetta ekki þeirra veruleiki. Og jável fólk sem vel meinandi og telur sjálft sig vera mjög frótt og meðvitað, að það getur verið bara, þú veist, án þess að hafa einhvern illan ásetning, getur verið rosalega blind gagnvart alls konar þú veist, veruleika sem annað fólk að gangi í gegnum, og þess vegna þarf fræðslu og þess vegna þarf fræðslu frá fólki sem að upplifa þetta. Þess vegna mikilvægt, þú veist, að hinsegin fólk kemur í skólan og fræðir hinsegin málefni, og þess vegna finnst mér að það ætti vera líka fólk að vera undir bergi brotnu sem þú veist, þá kannski innflytjendur eða alin upp hérna, sem að tala frá sínu raunveruleika, vegna þess að það svo miklu sterkara heldur en, þú veist, bara að lesa sér til og manneskja eins og ég sem að, þú veist, einhver manneskja sem að var bara með þráhyggju fyrir Afríku, og þú veist, meðan aðrir voru að gera snjókalla og gerði ég fíla, þú veist, snjófíla, og bara elskaði allt með afríska sögu og allt saman, og taldi mig vera mjög svona meðvitaða, hef rekið mig bara, þú veist, oftar en eins og oftar en tvisar á að, þú veist, ég með ákveðin rasísk viðhorf sem að ég var alin upp með, og ég hef þurft að horfa á sjálfa mig og hugsa bara, þú veist, vá, ég fáitin hérna og taka mig á, og það við öll að við erum alin upp með ákveðnar staðalímyndir, með ákveðnar hugsanir, og við þurfum að aflæra það. Og eina leiðin til þess að við virkilega getum aflært það að hlusta á fólk sem að hefur upplifað þetta á eigin skinni. Og við þurfum að hlusta á börnin. Þú veist, börnin þau að kenna mér á hverjum einasta degi. Þú veist, það ekki bara ég sem kennari sem að kenna þeim. Þannig að börnin sem af erlendum uppruna og með annan húðlit en ég, þau að kenna mér á hverjum einasta degi. Og líka þegar ég var í leiklistaskólanum út í Bretlandi, að minn besti vinur var minn besti kennari. Þú veist, ég hefði aldrei hugsað út í það þegar hann sagði við mig, ég orðin svo þreyttur á því að vera alltaf svarti leikarinn. Hann fekk aldrei pröfu bara sem leikari, hann fekk alltaf pröfu sem svarti leikarinn, og þú veist, æðislegu leikari, frábær manneskja, en hann var typekastaður, og þú veist, og ég finn það núna, þú veist, eftir ég kom út úr skápnum, að þú veist, maður verður typekastaður, þú veist, ég fæ ekkit endilega hlutverk sem hvaða kona sem þó ég geti leikið hvaða kona sem heldur fólk að já, hún trans, þannig að þú veist, þá geti ég ekki notað hana því hún trans, þú veist, þannig að fólk sem að ekki að upplifa, þú veist, einhvern ákveðin veruleika á eigin skinni, þó að það sé vel meinandi, gerir sér ekki alltaf grein fyrir fordómanum sem í gangi kringu sig, og fara síðan að afsaka það og segja, nei, þetta nú ekki svona, og þetta nú ekki svona alvarlegt, og þetta nú ekki bara dramatískt, og svo framvegis. Og þess vegna svo mikilvægt að við bæði setjum meira fjármagn í þetta og fáum fólk, þú veist, alls konar fólk með alls konar bakgrunn inn í skólana sem geta sagt sína reynslusögur, og þau þurfa ekki öll að vera, þú veist, hámentuð, heldur það bara snýsta að þau geta komið inn með ákveðna reynslusögur og ákveðin veruleika sem að við hinn erum ekki að spegla okkur í, og af því lærum við. En þú náttúrulega hefur lýsti hérna einmitt í spjalli okkar að þú
ert mikið í því að tala réttindi og bara veruleika transfólks og við börn og vegna barna líka sko og ég spurði einhvern mann hvort það var ekki þreytt á því, þú veist, það að segja að þetta einhver hugsjón auðvitað, að miðla þessari reynslu og þið í antirasistum farið í skólan og svoleiðis sem náttúrulega bara stórkostlegt en manni finnst, sko, ætti ekki líka að vera eitthvað, þú segir, setja eitthvað fjármagn í að það sé að þið þurfi ekki gera þetta í ykkar sjálfboðavinnu bara og vera með samviskubit ef að þið eruð að gera eitthvað annað að þá sé bara engin uppfræðsla eða engin umræða, þú veist. Já. Þetta svolítið svona stutt á veg komið, þú veist, ef það er ekkert pláss fyrir þessa samræðu inn í skólakerfinu, eða svona markvisst eða hvað, svona, nema ef þið bankið auðvitað. Alls ekki nóg, bara alls ekki nóg og ekki á neinu skólastigi. Og nú erum við bara, þú veist, veruleikin að við erum að verða meira og meira fjölmenningasamfélag, miklu meira heldur en þegar ég ólst upp. Sem ég fagna því að ég elskaði það þau ár sem ég bjó í London að búa í svona fjölmenningarsamfélagi og maður lærir svo mikið af því maður lærir alveg ótrúlega mikið af því þú veist, að svona setja sig í spor annara og hlusta á sögur annara og það bara þú veist ekki bara það ekki síðra heldur en bara þú veist að lesa einhverja fræðibækur að bara fá reynslusögur annars fólks. Þegar ég var í leiklistanáminu út í Bretlandi sagði eitt leiklistakennarinn okkar besta bókasafn annað fólk og það svolítið mikið til í því og fólki sem að vinnur í skólanum það alls konar fólk frá alls konar þjóðum sem að tala ekki íslensku og annað að þetta gefur skólasamfélaginu svo mikið. Þetta gefur okkur öllum miklu meira að fá fólk alls staðar að heldur en þetta sé bara einsleitt. Og við lærum líka, þú veist, ef ég ber þetta saman með mína skólagöngu og ég lendi, þú veist, í hræðilegu einelti í mínum skóla, í barnaskóla, að því að ég var svona einu og öðruvísi. Núna mikið meira það að krakkarnir geta verið alls konar og öðruvísi. Því að í grunninn þá engar tvær manneskjur eins, ekki einu sinni tvíburar. Og þess vegna erum við öll einu og öðruvísi. Það nú talað að þetta sé búið að vera kannski undanförnum árum svona vakning og bara einhver gleði yfir því að við séum öðruvísi og einhvern veginn uppfræðsla meira en svo tala menn einhvern veginn ákveðið bakslag eða svona bara ákveðið, ég veit ekki stöðu núna þar sem að hefur verið gefið ákveðið svona leyfi einhver staðar í heiminum og landinu til þess að þú veist, tala niður til fólks og einhver meiri ótti við það sem öðruvísi hugsanlega og þú veist og þá kannski spurningum skólakerfið að það ekki þú myndist nú á það við mig að í námsefninu þá staður eða þú veist það námsefni til í samfélagsfræðum að ræða svona vandamál ræða hvað kallaður það? Fjölmenningu og fjölbreytt mannlíf, já. En það væri bara svona það væri eiginlega bara svona ég veit ekki, það væri ekkert endilega víst að það innist tími til þess að fara í þar kafla eða kennarinn einhvern veginn treystir sér til að ræða það því það væri svo margt að ræða í þeim í samfélagsfræðum. Já, við náttúrulega búum ennþá við skólakerfið sem var hannað í kringum iðnbyltingu 1870. Það sem að var verið að búa til fólk sem að þurfti fyrst og fremst að geta tjáð sig og reiknað. Og þess vegna meirinn helmingurinn af öllu námi bara starffræði og íslenska í grunninn. Og vissulega þetta góður grunnur og nauðsynlegur grunnur en það hægt að læra íslensku í gegnum mörgunum fög og það hægt að læra starffræði í gegnum mörgunum fög. Við þurfum ekki að leggja svona ofur áherslu á fögin sem bara, þú veist, ein og sér. Við erum að læra íslensku þegar við erum að læra samfélagsfræði og náttúrufræði og við erum að læra starffræði þegar við erum að læra, þú veist, að smíða og þegar við erum í alls konar mælieiningar í heimilisfræði og þegar við erum að sauma og svo framvegis og þegar við erum að teikna líka.
Þannig að við þurfum að leggja meiri áherslu á að byggja upp samkennd og samhug og fræða fólk bara, þú veist, svona staðreyndir, sögulega staðreyndir og samfélagsfræðilega staðreyndir sem að gera, að mínu mati, svona gera fordóma í raun og veru hjákátlega og bara fárlega. Til dæmis bara staðreyndin að mannkynið búið að vera til í 2 milljón ár og sem Homo sapiens sapiens í 200.000 ár og þú veist, blá augu var stökkbreyði sem var fyrst til fyrir cirka 6.000 árum 7-6.000 árum var bara svona úrkynjun í raun og veru að pæli í því þannig að þú veist, við erum öll tengd og fyrir 10.000 árum að þá var mannkynið nærri því útdautt. Þú veist, það var rétt 8.000 manns, þú veist, á allir í jörðinni. Þannig að við öll sem erum hérna erum afkomendur 8.000 einstaklinga sem voru uppi fyrir 10.000 árum sem að nota bene voru öll með brún augu og öll með dökkan húðlit og öll með dökkt hár. Þannig hversu fárlegt það og hversu heimst og vitlaust það að vera, þú veist, bara rasisti. En því miður, þá erum við alin upp við ákveðna hugmyndafræði og við erum öll því miður svolítið menguð af þessari hugmyndafræði og þess vegna þurfum við að horfast í augu ekki bara við okkur sjálf, heldur samfélagið okkar. Þú veist, við erum ekki eins fullkomin eins og við þykist vera og fyrsta skrefið eins og með öll önnur vandamál að viðurkenna að við höfum vandamál og við þurfum að takast á við það. Svo þetta er náttúrulega eldgamalt vandamál eins og þú ert að segja, það alveg árþúsund og svo nýlenduhyggjan og þetta náttúrulega bara nota hugmyndafræði sem notuð sem valdatæki og allt svo leið. En í millitíðinni, svo bara dagurinn í dag og börnin, þú ert náttúrulega komin úr barnaskóla, ert komin í háskóla, er ekki ástandið svona, er ekki miklu betra fyrir þig að vera í háskóla en í barnaskóla? Varðandi rasisma, þú finnur ekki fyrir rasisma þar eða hvað? Ég finn alveg fyrir rasisma í háskóla, jú, en mér finnst alveg vera miklu meira því að hvað sem það náttúrulega eru skiptinemar í háskólanum og þá náttúrulega ég að sjá miklu meira af lituðu fólki sem að miklu meira lituðu fólki sem ég sé, þú veist, alla mína skólagöngu á Íslandi, skilur. Svo ég var við vorum 3 svartar í grunnskóla og síðan náttúrulega var ég í MH, Menntaskólanum á Hamrahlíð. Þannig þar var EB-brautin, International, brautin, ég man ekki hvað EB þýðir eða stendur fyrir. En í háskóla, jú, þú veist, kennarar hafa notað N-orðið í skóla, fræðilegum tilgangi, sem maður segir. Og þá náttúrulega bregður manni rosa mikið og maður segir, þú veist, hvernig skal maður orða þetta? Ég var að búast því að fólk, sérstaklega jafnaldrar og allir þeir sem eru með mér í skóla, myndi vita betur og væru meiri bandamenn. Og þar að leiðandi þegar að kennara nota til dæmis N-orðið í einum tímanum, var ég að búast við því að ákveðnir einstaklingar myndu tjá sig það í stað þess að ég þyrfti að gera og í stað þess að finna fyrir að augun væri á mér. Þannig ég náttúrulega endaði á því að segja eitthvað af því það var engin annar að gera það. Sem er rosalega pirrandi af því að þetta er ekkert mín ábyrgð að gera eitthvað. Þetta er eitthvað vandræði gangur strax sem myndast og hinn einhvern veginn þor ekki að eða halda það skipti þið ekki máli eða skipti ekki hver ég veit ekki hvað pælingin er í gangi en sumir samt eins og ég veit að einn nemandinn var mjög indæll af því að kennarinn einn kennarinn var smá að að rugglast, þess að maður segir. Já, bara rugglast hans. Rugglast hans, já. Og var við vorum að læra Nígeríu í einum tímanum og þá, þú veist, kem ég smá seint í tíman og kennarinn byrjar bara, ég labba inn þá horfir kennarinn á mig og stoppar og segir síðan, ekki vill svo til að þú sért frá Nígeríu og bara búin að, þú veist, alhæfa það. En ég frá Nígeríu þannig að, þú veist, jú, hún er eftir þessi skilur en á sama tíma skilur maður ekkert að gera svona. Þú myndir aldrei segja við einhvern annan skilur, maður myndi bara ekki gera þetta punktur. En hinn nemandinn ákvað síðan að tala við kennarann eftir tíman og sagði bara þetta var ekki í lagi skilur, sem var kostur og það var gott að vita af því að einhver var að standa. En núna er svolítið gagnárás þar að segja, það hefur verið kvartað undan því að þeir sem að láta vita
af særandi orðalagi og særandi framkomu að þeir séu orðnir eins og einhverjar réttrúnaðar löggur að segja kennurunum og öllum hvernig á hvað á að segja og heyrist svona svolítið mæðulega að það má bara ekki segja neitt lengur í dag og maður veit ekkert hvernig maður á að vera og svona. Hvað segir við því? Þú veist, upp á vissu marki þá sem bara líka bara gott að fólk viti hvað má og hvað má ekki. Því að það var alltaf margt lyft hér í gamla daga. Lyft að segja marga hluti sem maður segir ekki í dag. Og úr því að við erum að verða svona miklu fjölmenninga samfélagi að það bara mikilvægt að fólk fái að heyra það sé að ganga yfir strikið eða... Já, og líka bara út frá kannski þinni persónulegu reynslu. Þú ert raunverulega bara að segja, þú veist, þetta eitthvað sem særir mig og ekki uppbyggilegt. Já, svo líka það náttúrulega, þú veist, það að vera nógu mikilvægt og nógu mikið þess virði til þess að kennari myndi vilja bæta sig ef að þetta byrja að særa manneskjuna persónulega. En segir vinum þínum eða eignast nýja vini eða skólafélögum eða eitthvað svona, segir þú svona kannski, ef eitthvað svona kemur upp, þú veist, hvaða sem særir þig og þetta svona, kemur þetta upp sem umræða? Eins og til dæmis, sko, hvaða orð á að nota til dæmis, sko, þú segir dökk hörund, þú segir svart, sem segir brún, hvaða orð finnst þér vera bara svona, best að nota? Mér finnst bara svartur best að nota. Já, þú veist, ég svört manneskja, svört kona, skilur. En eins og með þetta kemur aldrei upp sem umræða hjá jafnöldurum. Ég náttúrulega ennþá þeim stað í lífinu sem að mér finnst betra bara að gera grín í stað þess að fara út í að þetta svona tráma, sem maður segir. Og hef oftast bara þurft að díla við það frá því ég var krakki. Að því stað þess að sína á mikla tilfinningar að frekar bara fara í grínið. Og við stofnendunir vorum dálítið mikið í því og tókum svona þátt í svona vinnustofu hjá Rekkart sem vinur okkar og þá var þetta á netinu rafrænt og þá ákveðu að tala þú veist, hvað representation á íslensku? Nei. Í hvaða samhengi svona það skiptir máli að það er mikilvægt að sjá einhvern sem lítur út fulltrúa, það sýnileiki. Já, sýnileiki í rauninni, já. Það væri mikilvægt að væri sýnileiki í samfélaginu að maður myndi sjá hvern sem væri maður sjálfur og þá akkurat vorum við að tala þá hvað ég að nefna og sýna akkurat skopmyndina af mér sem ég gerði þannig í 7. bekk og þá voru þessar stelpunar sem þær vissi ekki alveg hvað það voru að gera að þær fóru að hlæja þarna í þessi rafrænu vinnustofu og þá náttúrulega hélt fólki sem var líka þannig að hélt að það væri bara fyndið en síðan náttúrulega sást á mér að ég var bara að byrja að skæla því að maður það svo leiðilegt að þær voru að hlæja að mér og þá náttúrulega föttu þær býtu núna kannski smá vandam, núna þurfum við kannski bara að fara að tala hlutina í stað þess að bara hlæja alltaf. Þetta er alvarlegt sem við lendum í. En við náttúrulega bara höfum aldrei almennilega náð að tala við einhvern til þess að komast yfir þennan hlátur. Við erum ennþá bara frekar betra að hlæja heldur en að vera í sorginni, skilji. Já, og líka kannski bara hjálpa. Þeir eru lendi í því bara eiginlega að einhvern veginn að sprengja einhverja vandræða aðstæður sem myndast og vandræða gang fólks að þið bara kannski komið hláturinn eins og til þess að létta þannig að sé ekki allavega einhver alltaf vandræðagangur í kringum. Eða fólk að ganga okkur eggjaskurðnum eða þannig í kringum okkur. Svo við viljum það náttúrulega ekki. Nei. En á sama tíma, þú veist, eftir að maður er orðin eldri náttúrulega vill maður frekar að fólk sé að vanda sig heldur en að maður sé bara að hlæja því þetta upp á vissu marki þetta ekki hlægi. Og minnst líka, þú veist, ég lendi oft í því að stundum er ég að fá mér braids í hárið, það svona hárstílar fyrir svart fólk. Fléttur eða? Já, fléttur í rauninni, og þá stundum fólk sem kemur upp að hárinu mínu og snertir það bara sem að mér finnst óþægilegt af því að þetta er hárið mitt og ég myndi aldrei gera þetta við neitt annan. Já, án þess að spyrja, sko. Án þess að spyrja, já. Það labbaði bara upp á manni og snerta án þess að spyrja. Það er bara frekja. Sem er náttúrulega frekja yfirgangur í rauninni. Dónaskapur. Já, en maður sko, þú veist, þegar maður var yngri náttúrulega var maður ekkert að segja. En núna er ég meira bara svona, heyrðu, maður á að spyrja, skilju. Og ég líka að vinna á leikskóla, þannig ég alltaf venni mig á það. Ég spyr alltaf krakkana hvort ég megi snerta hárið þeirra. Án þess að ganga bara í hárið af því ég veit hvað er óþolandi. Og mann líka, þú veist, fekk að heyra sem einhvern pappa okkar, þá vorum við einhvern veginn í búðakerfi við systur og vorum 2-3 ára
og það kom bara eitthvað kona í búðinni upp að okkur bara að byrja að snerta hárið okkar og pappa okkar var bara, hún fannst svo skrítið bara hvernig einhverju myndi detta í hug bara því hann hugsaði bara ég myndi aldrei labba í einhverju ókunnugu barni og snerta hárið á því og maður líka veit ekki hvað þessar hendur búin að vera ef við maður byrjað þar kannski var bara einhverju að klára sér rassinum og síðan bara snerta hárið mitt það er ógeðslegt svona í alvörunni en ég myndi aldrei, þú veist þú ert náttúrulega fyndin, þannig að það er bara Guð skilur að vera fyndin sko. en eins og þú segir, það er mjög gott að vera fyndin og snúa þessu upp og maður er strax frá að hlæja þessari situasjón hérna líka stúlkan en það þarf líka bara þetta er alvera að því að það er fullt af náttúrulega bara ungu fólki og fólki sem að bara líður ekki nógu vel og líður ekki eins og upplifir að það þurfi að einhvern veginn breytast til þess að vera hluti af samfélaginu eða til að vera sem er náttúrulega ógeðslega leiðilegt að heyra af því að það er eitthvað sem ég sem betur fyrir jú, maður hugsaði það alveg áður fyrr en sem betur fyrir vorum við systur mjög mikið að ferðast við vorum yngri þannig við sáum annað fólk sem leit meira eins og við það er kannski ekki verið vitlaust ef maður pæli í því að við hefum flytt kannski bara erlendis allan í einhvern smá tíma til þess að geta fengið aðeins að gránda okkur með öðrum sem eru á sama uppruna og við en eins og ég segi, þú veist, það er ótrúlega leiðilegt að fólk hugsi þannig af því að ég veit ekki, maður getur ekki sagt þú veist, jú, það verður betra þegar maður er eldri en á sama tíma ógeðslega leiðilegt maður þurfa að bíða þegar maður verður eldri til þess að einhverju hluti breytast En finnst maður að spyrja, sko kynslóðarlega séð eða svona þú talar kannski svona eldri konu sem kemur og þú veist, veður bara í hárið eða sko finnst þér þetta að vera svona þróun að yngra fólk sé meðvitara og sé svona upplýstara einhvern veginn og bara sýni meiri virðingu eða er það ekki endilega? Þú veist, alveg bæði og sko, en á saman tíma yngra fólki er líka mikið á TikTok og sumir að nota mjög mikið að nafnlausum kommentum. Það er líka samt alveg eldra fólk, ég get ekki bara alhæft það, en það er líka alveg eldra fólk. En þú stundum koma eins og með TikTok og samfélagsmiðlinn, það náttúrulega eru stundum bara svona ljót óþarfa komment þar á sumum TikTokum hjá manni eða hjá öðrum sem að tengjast ekkert myndbandinu sjálfu, skilur. Það er bara einhver með eitthvað útidúr og útusnúning og er bara með eitthvað leiðindi, skilur. En ég náttúrulega var að vinna í heimaþjónustu og þá var ég að fara heim til eldra fólks og þrífa hjá þeim og þau voru flest öll bara mjög næs. Þeim brá oftast að ég tala íslensku. Þeir byggust ekki við því að flestir sem vera að vinna í sér starfi eru erlendu bergibroti og tala ekki lítalausa íslensku eða tala ekki íslensku punktur. Þannig að þeim brá oft þegar ég byrjaði að tala og vildi helst eða bara ég myndi sleppa að þrífa og myndi bara tala við þau. Það er eitthvað sem þeim vantaði líka. En eftir það þá hugsa ég öðruvísi eldra fólk því ég var eiginlega bara, það fólk sem hafði verið með leiðindi við mig var oftast eldra fólki sem var bara með þessi komment eða fáfræðina eða eitthvað þannig en síðan eftir að hafa unni í þessari vinnu þá hugsa ég bara, eldra fólki er ekkert það slæmt sko. Það er alveg einhver framtíðina því þau voru oft bara svona skemmtilegir og áhugaverðir einstaklingar sem höfðu mjög margt og skemmtilegt að segja og voru ekkert eitthvað þannig séð, þú náttúrulega spurði alveg þú veist, maður var alveg að svara á hverjum degi í rauninni hvað maður var og upprunnan og allt það sem að svo sem fylgdi bara starfinu sem maður segir en síðan fórum við út frá eftir að sú umræða var búin að það byrjaði að spjalla eitthvað annað skemmtilegt sem að Þarna ertu náttúrulega í samskiptum einmitt en eins og lýsir samskiptin svokölluð á samfélagsmiðlum og TikTok og þessu er náttúrulega svo furðuleg, þú veist, það er svo mikil tengslaleysi einhvern veginn að þar þrífst þetta svona hatur og bara firring einhvern veginn, ég meina þú hefur nú byrt, Arna Magna, þú hefur byrt nokkur svona skjáskot eða af hræðilegum skilabóðum sem þú hefur fengið og maður svona getur ekki ímyndað sér einhver myndi segja svona bara auglítis eða hvað, getur þú eitthvað tekið undir þetta, eða kannski er ekkert áhugaverð spurning þetta með, þú veist, hvort að við þróumst eitthvað, skilur, eða hvort þetta er bara sveiflukennt, þú veist, hversu svona hversu vel við komum fram hvert annað? Ég allavega trúi alltaf á börnin. Ég meina, þú veist, ég trúi alltaf að næsta kynslóð veri betri en síðasta kynslóð og það er bara að maður verður að halda í vonina að manginni sé að færast ámfram og upp á við en sé ekki, þú veist, bara sífellt að búti nýja
rasshausa sem að eru bara fastir í einhverjum fordómum og fáfræði og vitleysu. Þannig að maður verður að trúa því, þú veist, og börnin sem ég er að kenna, mér finnst þau vera miklu svona að heildina leitið þroskaðri heldur en börnin voru sem ég ólst upp með á sín tíma. Og ég sé fullt af jákvæðri þróun, en ég sé líka að það er ákveðið svona afturför og þessi afturför er náttúrulega gerast út um allan heim og hún er að gerast vegna þess að það er ákveðin ótti. Það er gífurlegur ótti sem að byrjar raunni bara aðeins fyrir COVID. Það byrjar með, þú veist, að jörðin sé að fara bara, þú veist, út af hnattlínun og annað, að það sé bara engin framtíð fyrir næstu kynslóðir og við séum bara brenn út af tíma og síðan kemur COVID og það er pláa og þá bætist við í óttan og sagt að þetta sé bara fyrsta pláan af mörgum. Svo nú hryðjuverka ógnin var nú svolítið mikil. Já, síðan er bara alið upp á meiri ótta og þá allt innu, eins og ég hef svo oft sagt áður, að svona ákveðin öfl í þjóðfélaginu nýta sér þennan ótta, sjálfum sér til framdráttar og í staðin fyrir að takast á við, þú veist, raunverulega vandamál, þá bara finna þau eitthvað blóraböggul og þú veist, og blóraböggullin verður, þú veist, hryðjuverka múslima, þú veist, og þá allt einu eru allir múslimar settir undir sama hatt. Sem er náttúrulega bara fáránlegt og það er líka, þú veist, læknavísindin þróuðist fyrst og fremst í Norður Afríku, bara þess að við förum í sögun aftur og það voru múslimar sem að, þú veist, komu með, þú veist, og þróuðu alls konar tækni sem eru enn að nota daginn í dag í sambandi við, þú veist, læknavísindi. Márar, þú veist, sem að fluttu sig yfir til Spánar. Þannig að sko, því meira sem við þekkjum söguna og því meira sem við fræðumst, því fáránlegra verður allur þessi ótti. Og það sama gildir náttúrulega alla jaðarsetta hópa. Því meira sem þú þekkir þessa jaðarsetta hópa, að þá verður allur svona, þú veist, allir svona fordómar, ótti og fáfræði bara vitleysa. En við erum ekki þar. Við erum á þeim stað í samfélaginu að við erum að ala á fáfræði gegnum samfélagsmiðla, við erum að ala á alls konar, þú veist, bara upplýsinga óreiðu, ranghugmyndum, upplýsingum sem að eiga sig enga stoð í raunveruleikanum og þannig að við erum að búa til rauninni meiri fáfræði heldur en minni og út úr þessu umhverfi erum við að búa til, þú veist, ákveðna ósonabrjálæði og hatur og hatur gegn þá öllum jaðarsettum hópum og við erum stöðugt að búa til svona umhverfi þar sem að eru við á móti hinum og þannig að þú veist sem að gera verkum að við erum að búa til svona andrúmsloft ofbeldis þar sem að ofbeldi leiðir að sem meira ofbeldi og það er hættan að þú veist að við sjáum ekki hvað við rauninni erum heimsk vegna þess að þú veist ofbeldi að mæta ofbeldi með ofbeldi það leiðir að sem bara meira ofbeldi þú veist, alveg bara eins og Martin Luther King sem að þú veist sagði fyrir sko 60 árum rúmum 80 árum núna 1964 hvað er það, 50, 60 árum svo ég reyni að fara með þetta rétt að hann sagði, þú veist, að eina leiðin til þess að segra hatrið sem hættir okkur það er með kærleika og með ást þú veist, maður þarf ekki þú veist, að kunna vel við þú veist, þessa einstaklinga sem maður er að skrifa þú veist, eins og, þú veist, ég hat ekki þessa einstaklinga sem er að skrifa þessa ógíslegu hluti mig en ég óttast þá ég óttast að þeir fari lengra og ég vorkenni þeim að því að þeir eru ekki á góðum stað sjálfir en ég hata þá ekki
vegna þess leið og ég leyfi mér að hata eitthvað, þá ég ekkert skárri en þessir einstaklingar. Og það það sem ég að segja með söguna og með rasisma og með fordóma gagnvart hinsegin fólki og fólki sem einhvert, þegar nú það að bætast við eins og í Bandaríkjunum, að þetta bara leiðir að sér raunni að þú veist það verður bara næsti hópur og næsti hópur og næsti hópur þannig til þú veist að öll veröldin brennur og núna höfum við tækifæri til þess að bara segja afneita heimskunni, afneita fáfræðinni og segja hingað ekki lengra og byrja á því að hlusta hvert annað og það rosalega mikilvægt að við eigum samtalið og við hlustum og við viðkennum bara ég eins og allir aðrir, þú veist, ég veit ekki allt ég hef oft gert mistök ég ennþá að gera mistök og ég get líka verið, þú veist, rasshaus og haft rangt fyrir mér en ég tilbúin að hlusta og ég tilbúin að viðurkenna að ég veit ekki allt og ég get haft rangt fyrir mér og ég tilbúin að læra og ég held að það það sem við þurfum öll að gera meira af. Takk fyrir það. Það eru ekki lokaorð. Já, það eru ekki lokaorð en við ætlum Nei, þetta hefði verið sko. Já, hún kemur yfirleitt með mjög mörg góðu lokaorð en svo maður bara svo spenntur að heyra aðeins meira sko. Að mikið ljóðskáld sko, eða svona, já. En hver nú þín lokaorð? Nei, sko, þú nú sammála þessu líklega, eða hvað? Ég sammála þessu, jú. Já, og en eins og þú segir, þá sko kærleikur og þessi milda nálgun uppfræðslunar og samræðunar og og hlátursins jáfnvel og svona leiksins kannski bara í námið í bara einmitt að aflétta þessum ótta, sko. Kannski væntanlega besta leiðin þá en þarf ekki vera satt á svolítið mörgum massífum plönum núna, þú veist, upplifir þú ekki svolítið núna burtséð frá kynslóðum og alhæfingar þarum, sko, að þá hefur nú allavega Arna Magni lýst í eftir að Trump tók við, þú veist, að þá hefur orðið svolítið svona hröðþróun og ekki bara samfélagsmiðlum, heldur svona bara í einhvers konar orðræðu sem að sést víða. Finnst þér svona einmitt, sem kannski með vaxandi ótta, sko. Hefur þú fundið fyrir því svona bara á síðustu mánuðum og árum? Þú veist, eins og með þegar hann náttúrulega hófstörf sín sem forseti Bandaríkjanna, núna bara í ár, að það náttúrulega var hann bara strax byrjar. Og var bara, maður átti erfitt með að halda í við það sem hann var að gera og taka burt þessi réttindi og þessi og maður var ekki alveg bara að klára því hvar maður ætti eða þú veist, maður þurfti eiginlega bara svona að loka símanum og aðeins að anda, því þetta var bara svo mikið fyrir mann eitthvað. Og það bara, þú veist, vinum, að þá hefur við alveg talað þetta, en ekkert eitthvað jafn mikið. Þetta meira í stjórnmálafræðinni sem við tölum það sem hann að gera á sér og eitthvað svona hannig. En eins og lemist, þú veist, ég hugsa að það alltaf að farin svona bandarækjaferð stundum, ekki stundum, fer hvað annarkvort ár. Og ég hugsa að ég veit ekki hvort ég velkomin þangað skilur í þá ferð. Svona leiðilegt. Stjórnmálafræðin fer Já, stjórnmálafræðin fer í ferð. Já. Og þú veist, ég ekki að hugsa hvort ég velkomin að fara, hvort ég myndi komast inn fyrir landamærin skilur. Já. Svona leiðilegt. Út af húðleitinu. Já, bara einmitt. Það nú virkilega vægt til orða tekið þessi leiðilegt. Hræðilegt. Það já, ömurlegt skilur. En eins og þú segir, það sem kannski sárast þegar að kannski fólk í kring tekur ekki upp hanskan eða áttar sig á hversu alvarlegt eða hversu leiðilegt það og yppir bara öxlum jafnvel og finnur ekki einhvern veginn snertinguna við óréttlætið og þannig að það kannski það sem að nær okkur, þú veist, það bara svona samfélagið í kring sem að sko mann alltaf þarf ofta ég veit ekki ég hef oft þurft að sko, hvað sem var, svona, testa vini mína eða þannig maður náttúrulega getur haft alls konar vini en maður veit aldrei hvort að vininni skilur munu standa baki á manni þegar eitthvað bjátar á eða ekki og sérstaklega þegar kemur að rasismannum að því að hann mjög stórt viðfangsefni í mínu lífi að þá náttúrulega þarf ég að hafa fólk sem að getur tekið upp hanskan fyrir mig og líka hlusta á hvað ég hef að segja mína upplifanir. Þannig ég er mjög heppin náttúrulega að vera
mjög góð vinkona, þú veist, þeirra úr antirastunum. Því það náttúrulega var strax rosa gott net sem að gætt tala við og við áttum þetta sameiginlegt að vera allar svartar og alast upp í þessu íslenska skólakerfinu, ekki í þessu, í íslenska skólakerfinu. Þannig að ég veit ekki, maður svona, líka sérstaklega þegar kemur að, þú veist, eins og maður segir, datinglífinu, eins og maður segir að þú veist, að reyna að hitta eitthvað maka eða þannig, þá þarf maður líka að vera mjög mikið að testa. Já. Af því að, þú veist, ég er ekki að fara að neina að koma mér inn í einhver aðstæður sem að aðeins mun ekki standaði baki á mér. Geturðu sko, fyrst að langaði með að spyrja, sko, er antirasistar, er þetta svona félagsskapur sem að þið getur ráðlegt ef einhver að hlusta stúlkur sem að myndi vilja koma og ræða við ykkur og Já, bara að gera. Ekki bara stúlkur, allir kannski. Nei, bara allir sem vilja. Já. Bara er velkomin að koma og líka foreldrar eða eiga lítið börn og hafa einhverja spurningar eitthvað og veit ekki hvernig að leita til, þá erum við bara alltaf til í spjall. Já, frábært. Við líka fengum Yrsa náttúrulega, Yrsa Sigurðardóttir sem að skrifa bækur. Hún kom og spjallaði við okkur sína nýjustu bók. Það var okkur svarta mannsku. Og hann langaði að heyra okkar sögu. Það var svona krútlegt. Ekki krútlegt. Það var vel þegið. Það var ekki krútlegt. Mjög vel þegið. En ef þú segir sko, ef þú ert að testa vinniðina, geturðu svona sagt okkur hvernig þessi test eru, svona til að hlustundur getur svona átt að segja á því hvort er náð prófinu eða svona, eða er það bara á eitthvað, er það alls konar? Þetta er eiginlega vallafindi, sko. Þetta er stundum svona ætti ekki, maður svona kemur svona ákveðin djók inn í eins og dæmis ef einhver kannski gerir eitthvað og þá kannski kemur, þetta er ógeðslega slæmt. Ég er ekki svona slæm með vinið mína, ég lofa, en þegar það kemur svona, þú veist, kemur eitthvað upp og maður er bara svona, ertu að gera þetta því að ég er svört, skilur, eitthvað svona þannig. Og þá, þú veist, er maður svona að testa hvernig viðbrögðin eru og hvað þannig. Því ef þau eru ekki góð, þá náttúrulega hefði maður ekkert það, vil maður ekkert vera með aðlanum. En þú veist, góðu viðbrögðin væri náttúrulega bara, þú veist, nei, náttúrulega ekki, eða eitthvað þannig. En þú veist, byrjar að afsaka þig ekki mikið og svona fara í vörn, þá bara svona, hvað okkur þú svona ræddur, skilur? Ég er ekkert að ásaka neitt. En gætir þú svona sett, þú veist, finnst þér rasismi birtast eftir einhverjum svona, ég veit ekki, klísjulegum leiðum eða svona getur þú sagt hvernig hann birtist mest svona eða Já, mér náttúrulega er þetta bara öðruárunnin, bara það að ganga út frá því að ég sé ekki Íslendingur vegna húðlits og tala við mann á ensku. Mér finnst líka allt ógeðslega stressandi af því ég er mjög mikið að ferðast og ferðast mjög oft ein til útlanda, sérstaklega Danmerkur, að hitta vini mína. Að þá finnst mér ógeðslega stressandi að fara á völl og þurfa að vera viðbúin því að þurfa að svara á ensku. Eitthvað þannig og ég man líka einhvern tímann þegar ég var að koma úr flugi frá Danmörku og fljúga heim og ég var bara svo spennt að heyra íslenskuna og bara fólk myndi tala íslensku og ég myndi skilja að þá voru flugfröðina bara að byrja því að tala með ensku og sumar, einu þeirra gerði það aftur svona leiðilegt að því maður svona ég var svo spennt að heyra íslenskuna loksins komin heim en samt verið að hamra því að ég sé ekki þetta sé ekki mitt heimili skilur sem var svona leiðilegt. Já, sem er leðilegt, já. Og líka, ég endur ekki lent í því, ég veit að Vala, systir mín hefur lent í því að hún var einhvern tímann eld í búð í apótekinu. Einhvern tímann þá var verið að elda hana af því það var eitthvað að vera svona hræddum og vera að fara að stela. En hún var bara að býja eftir lyfjum, sko. Hún var bara, ég er að reyna bara að gera það sem að svo venjuleg manneski, eða önnur hvít manneski hefði gert, bara skoða í búðinni eða sest niður eða eitthvað svona. Já. En svona þetta einmitt að snerta hári eða bara einhvern hátt svona finnur fyrir bara svona virðingarleysi stundum svona bara eða oft bara svona okkur bara hvernig er hortaði eða tala við eða tala til þín eða eitthvað svo leiðis svona eitthvað sem er erfitt kannski að festa hönd á. Ég veit ekki þetta er svona flókin spurning einhvern veginn, ég veit ekki virðingarleysi, ég veit ekki eitthvað finnst við miklu virðingarleysi en ég meina, ég náttúrulega lenti í því líka ekkert tímann þegar við systur vorum 7 ára eða svo að þá vorum við í sundi og vorum bara að leika okkur eins og allir, eins og bara krakkar gera og þá kemur bara einhver kona upp að okkur og segir heyrðu, þið verðið að hafa hljóðstelpur þið verðið að hafa ykkur betur en aðrir því það tekið betur eftir ykkur og sagði síðan að við þurftum að hafa ykkur svo prinsessur
sem var stóra leiðilegt af því að síðan voru kannski einhverjir strákar bara hliðin á okkur sem voru bara með miklu meiri læti en við en samt þurftum við að hafa okkur vel. Þetta er svona gott ráð sem er frekar vont en hún hefur sjálfs trúað því að þetta væri gott ráð. Já, hún trúði örugglega að hún væri að gera rétt af því að við þurfum að passa okkur en á sama tíma við vorum börn, skilur krakkar eru háværir ef þú veist það ekki og sætti ekki við það og ekki vera eignast börn að vera umkring börnum, skilur við það er ekki flóknar það nei, ég segja svona en þarna örugglega taldi hún sig hafa haft rétt fyrir sér og svona svona leiðilegt þetta svona hafði áhrif og mótaði mann alveg sem manneskja maður mætti ekki hafa of hátt því þá náttúrulega væri allir öll augu á manni sjálfum og maður ætti minni möguleika þegar maður segir svona já þannig að fekk mann til þess að hugsa sem 7 ára krakki sem er ömurlegt og líka bara það að vera skilur litaður eða svartur bara í samfélaginu það þú veist móta mann þannig að maður þarf náttúrulega maður þroskast miklu fyrir heldur en allir aðrir maður bara þarf að þroskast miklu fyrir heldur en allir aðrir þú veist ég þurfti náttúrulega að læra rasisma og undan öllum hinu krakkanum og náttúrulega þú veist svartbörn fara á kynþroskana undan hinu krakkanum undan þú veist ég og systir mín fórum að kynþroskana undan henni krakkanum og þar að leiðandi þurftum við náttúrulega að díla við óþarfa komment frá þú veist jafnöldurum já, bara jafnöldurum punktur þannig að það er ógst að þú veist maður fekk ekki vera barn lengur eða lengi já, styttra heldur en henni krakkanu sem að kannski voru bara að læra rasisma þegar voru 14-15 ára og við náttúrulega búin að díla við alla okkar ævi þannig að það var það. Og hvað er svona nú ert þú í stjórnmálafræði en hvað myndir þú segja að hvað þetta gera strax bara til þess einhvern veginn að bæta kannski líðan og stöðu? Bara eins og Arna er búin að nefna að tala þetta bara fyrst í grunnskólum eða því bara byrja í leikskóla skilur. Byrja bara að tala fjölmenningu og allt það í leikskóla og síðan þá er búið að hvað sem að innbyrja þetta í hausna á krökkunum og þá vonandi skilja þau og fara með þetta, ganga með þetta út í lífið og vita betur og svona þannig. Og þú veist, ég oft líka eins og þú ert búin að nefna, Arna, oft vita börn miklu meira en við sjálf og veist, hvað sem er leiðrétt okkur ef við gerum eitthvað mistök. Og bara hlusta þá einmitt á þau. En þú segir, þegar 8 áróðurinn er meiri, kannski, svona, í einhverju bylgju, svona, þá er kannski einmitt svolítið verður við að passa okkur öll sem samfélag að leggja kannski meiri áherslu á að ræða málin, sko, til þess að, þú veist, skapa einhvern veginn eða vera með mótvægi við þessu svona hræðslu áróðri sko. Akkurat, það líka þú veist, fullt á tækjum og tólum bara á samfélaginu, því nú náttúrulega erum við flest öll á netinu og erum með síma sem að komast á internetið nema þeir sem eru með takkasíma og svona samloku síma, ekki jafn heppin en allavega þeir sem hafi aðgengi að netinu þá náttúrulega auðvelt að bara fara þessna á YouTube og skrifa eitthvað þú veist, Black History Month eða Representation Matters eða bara svona eitthvað eða svona bara hugmyndir það hvernig maður geti orðið betri bandamaður eða já, bara eitthvað svona þannig. Ok, og þið með veftsíðu þarna antirasista? Já, fyrir ekki, ég ætla ekki að grípa fram fyrir. Við erum með Instagram-reikning sem heitir Antirastanir og síðan vorum við eitthvað á Facebook, við erum líka með Facebook-síðu þar og við vorum líka að gera hlaðvörp sem heita líka Antirastanir og svona, og við ætlum að TikTok en við þorðum ekki út af öllum hatursórarum sem voru í miklum mæli þegar við vorum að byrja. En ákveðum að sleppa því af því að bara fyrir okkar líðan en já, við erum með Þið látið ykkur heyra og sem er mjög gott að þið hefur ekki farið eftir þessum góðu ráðum innan gæðsalappa í sundlauginni þetta er bara að vera litlar þegjandi prinsessur sem átt bara ekki að segja neitt sem átt bara að hafa alveg hljóð í sundlauginni það er ymsum verið ráðlegt þetta bara segja sér minnst og láta yfir sig ganga en viljið rétt undir lokin við höfum 3 mínútur en þið eru svo góðar og gjöfular svona á umræðan getið þið sagt okkur aðeins frá þessu sem þið vísið í og þú hefur líka nefnt í spjalli þetta REC Art
heitir það, nei, ég glem alltaf nafninu. Já, Reykjavík Reykjavík var stofnað af 3 frábærum drottningum sem voru alls ekki rólegar prinsessur sem ákveðu að vera tægar og heitir Rek vegna þess að það Chivey og Rebekka og Eva og Rebekka og Eva eru giftar og Chivey kemur sér inn í þetta og Chivey líka kennari og sem sagt svört íslensk kona af sem á ættir ekki annað eins og við öll raun og veru því að eins og ég hef svo oft sagt ef þú ert ekki rjúpa eða refur þá áttu ættir að reykja einhvers staðar annars staðar að og þær stofna þetta samfélag til þess að búa til svona listasamfélag sem ýtir undir fjölmenningu og líka hinseginleika þar að segja að fólki sem svona hvað við segja, álfabörn og tröllabörn og allavegna svona kannski öðruvísi heldur en svona meginstraumsfólkið og ég segi alltaf að við erum öll öðruvísi og þau stofnuðu þetta samfélag og síðan bara eins og segull þá draga til sín fullt af góðu fólki og meðal annars bæði mig og Stínu og fleira og við erum orðin svona þetta svona fjölskylda og það alls konar vinnusmiðjur og þau eru núna búin að vera með þær, réttar sagt búin að vera með vinnusmiðjur í Þjóðleikhúskjallaranum reglulega núna þetta ekki annað árið? Jú, annað árið sem eru með vinnusmiðjur þar og þau eru reglulega með svona nokkuð konar upp í stand sýningar í Þjóðleikhúskjallaranum þar sem að alls konar fólk með alls konar atriði og þar til dæmis hafa fatlaðir einstaklingar verið með hjólastóldans heyrnarlausir verið með ljóðaflutning og svona þú sérð listsköpun sem þú sérð hvergi annars staðar og algjörlega einstök, ekki bara þú veist á Íslandi heldur bara held ég þó víða megi verið leitað þá veit ég ekki svona þú veist ég bjó 10 ár erlendis og ég hef bara aldrei séð neitt í líkingu við Reykjavík þannig að já við erum þú veist þetta stækkandi fjölskylda og við erum misjafnlega virk en þetta greinilega og svona þú veist þetta valin fjölskylda. Já, spennandi að kynna sér þetta frá Reykjavík Reykjavík en það má líka sko nefna það að þú veist þegar þú tilheyrir einu minnihlutahóp þá hefur þú kannski svona smá skilning inn í hvað að tilheyra öðru minnihlutahóp þó þú getur náttúrulega aldrei að fullu skilið það til dæmis ég hef oft sagt frá því að sem barn ég vissi að ég var kona först í röngum líkama en ég vissi ekki að ég var í trans þegar það var ekki til þessi orð þannig að þá ferði að lesa og reyna að finna upplýsingar og ég held ég væri álfabarn eða gimmer eða eitthvað svona en ég man að fyrsta bókin sem ég las sem ég fannst ég vera séð og það fer inn á það sem að Stína var að segja með bláuðu stúlkuna sem var ljósærð þegar hún teiknar þessa mynd var bók sem að Toni Morrison sem æðislegur rithöfundur dáinn sem að sörkona sem að skrifaði margar svona bækur sem að á 7. og 7. og 8. áratugnum og var með fyrirlestra og fræðimanneskja og hún skrifaði bókina The Bluest Eye og þetta fyrsta bókin sem ég fannst ég vera séð en hún akkurat svarta stúlku sem að verður fyrir einelti og upplifir gífurlegt ofbeldi og hún fer að trúa því ef að bara hún væri með blá augu þá hefði hún ekki lent í þessu þá hefði hún verið hólpin bara og það var hennar draumur að ef hún hefði bara verið með blá augu þá hefði hún ekki upplifað alla þessa sorg og alveg eins og ég trúði því sem barn bara ef ég hefði verið venjuleg manneskja ef ég hefði bara getað lært að vera venjuleg manneskja þá hefði ég ekki lent í öllu þessu ofbeldi þannig ég hvet alla til þess að lesa þessa bók vegna þess að þú veist hún spegill og hún spegill fyrir
sko miklu meira heldur en bara það að tilheyra einu minnihlutahóp og þú veist, og við getum lært af þessu og þú þarft ekki að vera með háskólagráður, þú þarft ekki að vera, þú veist, eitthvað sprenglærður til þess að vera menntaður. Að vera menntaður er að vera mennskur og að vera mennskur er að fræða sig annað fólk og við getum öll lesið og við þurfum engar háskólagráður til þess. Og einmitt þetta, tala hræðslu áróðurinn sko, að vera óhrættuð líka einmitt bara ef við höldum að við séum ekki með rétt orðin eða rétta pælingar eða að spyrja og ræða. Er það ekki bara líka einhvern veginn það? Vera bara óhrættur við að kalla til. Við gerum öll mistök, hvert og eitt einast okkar. Já, við erum náttúrulega þjóðverðum svolítið að bara mennta okkur saman hérna. Við erum svolítið að taka okkur taki. Við viljum ekki að fara að verða einhver amerísk nýlenda í einhverju, verða bara fórnanum einhverju ömulegar hræðslu áróður og verða bara einhver hatursorðræðu þjóð. Trúið þið nú ekki alveg? Nei, ég vil ekki trúið mér. Annars fer ég. Já, annars ferum við bara. Það mátt ekki fara, við þurfum að vera halda. Já, engin pressa. Bara smá pressa. Kristín Tævo Reynisdóttir, stjórnmálafræðinemi í Háskóla Íslands og meðlimur antirasistana og Arna Magnadangs, mannréttindaaktivisti og leikona og áhættuleikstjóri og kennari. Transfréttaritari Rauða borðsins. Þakka ykkur alveg hjartanlega fyrir að koma að Rauða borðinu og ræða rasisma sem ég held að ættum að gera bara einmitt, þurftum að gera bara reglulega. Takk fyrir og ég þakka líka Laufey Líndal fyrir að varpa samræðinu yfir til ykkar og ykkur hlustendum og áhorfendum þakka ég fyrir að fylgja okkur eftir og auðvitað hvet ykkur til þess að segja öðrum frá þessu spjalli og líka bara góðum tilvísunum sem að þær hafa bent okkur á hérna. Nú getur maður bara að fara heima svona leita ýmsum áhugaverðum síðum og pælingum. Ég heiti Oddný Eir og þakka ykkur fyrir í kvöld. Þarftan að tala borgarfulltrúa. Borgarfulltrúar Sósíalistaflokksins eru með viðtalstíma alla mánudaga klukkan 13:30 til 14:30. Það þarf ekkert að bóka tíma, endilega kikið við í Bólholt 6, 105 Reykjavík. Ertu á leið heim úr vinnu? Stilltu á FM 89,1. Já, komið sæl og blessuð. Ég held að megi segja að við höfum óvenju miklar áhyggjur af netöryggismálum þessa dagana. Stundum þarf ekki nema einhver popkúltúr sem að náttúrulega tengist öllu því blóði sem að rennur í heiminum. Ég að tala um Eurovision, tala um alls konar hugmyndir um það hvað gerðist þar, á hverju hafa Ísraelsmenn resursa til þess að kaupa sér svona miklar vinsældir eða eru þeir einhvern veginn að svindla með tölvunum sig upp í hæstu metorð á sama tíma og heimurinn ætti í rauninni að vera, mér líkur við að segja, fullur andúðar á þeirra gjörðum. Það eru síðustu helgi, bara á sunnudaginn, þá hitti ég margt fólk og þetta var almennt umræðefni, netöryggismál, þannig að ég ætla að nota tækifæri núna og skoða þau í aðeins víðari mynd með manni sem ykkur er vel kunnur, Marino G. Njálsson, vertu velkominn. Takk. Þú hefur nú oft komið til okkar til að ræða ýmis mál. Ég vissi þar hreinlega ekki að þú værir hérna svona vel aðir í netöryggismálum. En hvað þaut huga þinn þegar þú varst vitni að því sem gerðist helgina varðandi þessa Eurovision keppni og þú sást viðbröðin? Hvað var svona það fyrsta sem þér datt í hug? Það fyrsta sem mér datt í hug var oops, they did it again. Já. Það fyrsta, þeir gerðu þetta í fyrra líka. Já. Bara svo það sé alveg hérna. Já. Og þá, ég svo sem ekkit Eurovision, ég aðdáandi ekki að horfa á, sá ekkit einasta lag núna nema Væpið. Og hérna, en ég fylgist oft með stigagjöfinni. Já. Og í fyrra þá kom þetta upp að Ísrael fékk 327 stig frá almenningi með 52 stig frá dómnefndum. Já.
Þannig að ég fór strax og hægt að skoða þessa stigagjöf vegna sem þegar ég var náttúrulega að hugsa við var brotist einhvers þar inn. Og þá tók ég eftir því að ég meina hugsalega það þannig að það er alveg hægt að kaupa sér þessi atkvæði en það er ekki hægt að þurrka út atkvæði hinna. Nei. Það er að segja nema að gera ólöglega. Þú getur keypt þér eins mikla vinsældur og vilt en þú getur ekki hagað þig þannig að aðrir fá ekki stig í staðinn. Og það sem ég tók eftir í fyrra var það að Portúgal fékk nánast engin atkvæði frá almenningi og ekki einu sinni frá Spáni þó að portúgalska lagið mjög öflugt en portúgalski þáttakandinn hafði í vikun undan krafist þess að Ísrael væri vísuðu keppni. Þannig að ég fór að skoða, í fyrsta lagi þá var staðan þannig að Ísrael hefði fengið alveg rosalega mikið 10 og 12 frá löndum þessu dómnefnd gáðu þeim ekkert stig. Og samtals söfnuðu þeir 184 stigum þannig. Þannig að ég fór að skoða hvað hefur þetta gerst oft áður og síðast var það 2021 að þá fekk Úkraína 22 fekk Úkraína 118 stig þannig að 184 var alveg rúmlega helmingi meira. Noregur fekk líka 118 stig 2019 og þetta voru 1-3 skiptin þar sem land hafi fengið 100 stig eða meira án þess að fá stig í 10 og 12 án þess að fá stig frá dómnefnd. Þannig að ég vakti athygli á þessu, sendi póst á útvarpsstjóra og sendi póst á Certis vegna þess að ég taldi að þarna hefði orðið og sérstaklega með tillit til stiga Portúgal að þarna hafi einhvers staðar verið brotist inn í kerfi sem teljast mikilvæg samkvæmt netöryggistilskipunum Evrópusambandsins. Þannig að mér fannst þetta ekki bara að vera svona einhver leikur reyna að fá sem flest stig, heldur þetta hafði orðið innbrot og ég hugsaði strax að ef menn brjótast inn einu sinni, þá skilja þeir eftir bakdýr til þess að brjótast inn aftur. Já. Svo kom laugardagurinn núna og ég var búin að skrifa 4 fæslur sem ég birti ekki. Það sem ég sagði jæja, verður þetta eins og í fyrra. Já. En ég ákvaði að byrta þær ekki bara langaði að gefa hann séns að þetta væri allt í lagi. Já. En þá kemur þetta saman upp. Ísrael fær 138 stig í 10 og 12 á þess að dómnefnd gefi stig. Já. Sviss fær ekkert stig þegar þeir fengu 214 stig frá dómnefndum. Já. Næst hæsta landið sem hefði verið í þeirri stöðu hefði fengið 93 stig án þess að frá dómnefndum án þess að fá stig frá almenningi. Þannig að það var ekki bara í fyrsta sinn sem einhver fór yfir 100 stig, það var í fyrsta sinn sem einhver fór yfir 200 stig. Borðleggjandi að þetta var ekki tölfræðilegur möguleiki. Jú, ég er náttúrulega fjarstæður tölfræði. Síðan kemur Danmörk. Ekkert stig frá Noregi, Svíþjóð og Finnland samanlagt. Já. Og aftur kemur Portúgal með ekki stig frá Spáni. Já. Bara til að setja það samhengi að ég best veit að þá hefur Danmörk aldrei fengið 0 stig frá Noregi, Svíþjóð og Finnlandi. Frá almenningi þar að segja. Og Spánn hefur alltaf gefið Portúgal stig svo langt aftur sem hægt að muna til aldamótum. Það var held í 99 síðast þegar fengu 0 stig en þá fekk líka Portúgal 0 stig. Já. Þannig að þarna vorum við komið með nokkuð dæmi fjölmörg dæmi eitthvað sem var að gerast í fyrsta sinn og allt gerði sama kvöldið. Þrennt mjög óleiklegt að gera sama kvöldið. Og það bara segir manni að þetta er ekki alveg að gefa sig. Hvaða ályktanir getum við dregið með 100% af þessu?
það sem við getum náttúrulega dreigð 100% af þessu varðandi Ísrael að þeir setja alveg svakalan pening í það að kaupa sér atkvæði, það sem að fá fólk til þess að, og það svo sem kerfi býður upp á þann möguleika. En við sáum það líka í undankeppni Eurovision á Íslandi í fyrra, að þar voru einhverju sem stigu fram og sögust að hafa kosið Brassad en fengið takk fyrir að kjósa Heru, skilaboð. Þannig að mögulega voru einhver ísraelsk atkvæði þannig. Sjálf sem, eins og ég segi, mér finnst það ekki skipta máli hver var að þessu. Nei. Þetta var bara gert. Og í annan stað þá greinilegt að það var verið að hreinsa út, það var að vera að færa til atkvæði, í fyrri atkvæði sem Portúgal fékk, þó voru færð eitthvað annað. Og sama með Sviss núna, það voru líklega verið færð til atkvæði sem Sviss fékk og þú færð eitthvað annað. Sama með Danmörku, Danmörk hafði verið mjög áberandi umræðan það að þetta útiloka Ísrael og fleira. En þeir fengu 2 stig og þú voru fyrir Íslandi. Og það kannski kemur að því af hverju eru þessi 2 atkvæði komið í Íslandi. Vegna þess að Íslandi eitt af fáu löndum sem augljóst að úrslitum var ekki hagrætt. Ísrael fekk bara 4 stig fyrir Íslandi. Og ég tel það að vera svona pílindi afleiðinga þessu brölti mínu fyrir ári, án þess að ég viti það, þannig að Vodafone greip til einhverja viðbót aðgerða núna til þess að koma veg fyrir svona lag. En nú ég hef ekki spurt á, en Stefán Eiríksson hefur sagt mér að hann hefði sendt minn post til Vodafone í fyrra. Ég sendi líka ábendingu á Certis í fyrra það hefði verið öllum getum brotist inn í mikilvægin við þeim, samkvæmt netöryggistilskipunum. Þannig að það var svona ekki eins og, ég meina, þarna hefði mátt vera búið að gera eitthvað ef menn hefði tekið þessar ábendingar alvarlega. Kannski voru menn að því, kannski var Ísland tilraunaland til þess að sjá hvernig verið hægt að hamla þessu. Og það sem var innleitt á hér verður þá innleitt annars staðar líka. Ég veit það ekki. Kannski var bara ekkert innleitt hérna og var bara sleppt í þetta sinn. Vegna þess að þeir þorðu því ekki vegna þess að Væp hafi verið sakað að stela einhverju lagi. En sko þetta sem þú segir, það náttúrulega varpar ljósi á hvers konar hráskina leikur þessi keppni orðin. Og hún er að verða eiginlega jafn fjarri upphaflegu markmiði sem átt að vera svona saklaust grín og sameining. Þetta bara orðin einhver blóðugur, tæknilegur hildarleikur. Þetta bara orðin smásálarlegt, sko. Ég meina í fyrsta lagi ef Ísrael myndi vinna keppnina, þá væri þá dauðadómur líklegast yfir henni. Vegna þess að ég get ekki séð, ef þeir eru unnið fyrir þá hef ég ekki að séð að hún hefði farið fram í ár. Og ef þau eru unni núna, þá get ég ekki séð að hann myndi fara fram að ári. Þannig að þetta en það er ekki það sem er að baki. Það er ekki, að vinna keppnina er ekki að baki. Það sem er að baki þessu er að láta svo líta út sem almenningur í Evrópu sé alveg skýt sama framgöngu Ísrael á Gaza. Já. Það verið að breyta, verið að falsa skoðanir fólks. Já. Fólk sem býr ekki í þessum löndum er að kjósa í þessum löndum og er að setja inn atkvæði í 2000 ef ekki 100.000 magni til þess að breyta raun að veru því sem mætti halda að væri álit landsins á þessum aðgerðum. Og það er alvarlegast. En ég bendi þér á þarna færslu hjá honum Villa Ásgeirs og hann fekk ChatGPT til þess að fara yfir athugasemd sem sett hann inn. Og hún er dálítið áhugaverð, sko, hvernig chatið eiginlega kemur með öll sömu rök og ég. En ég hef hvergi tjáðu óbyrlega. Og þarna í fyrsta lagi að tala það að þetta sé náttúrulega aðför að lýðræðinu.
því að það að breyta svona niðurstöðu aðferðalýðræði. Þetta þetta innrás inn í símkerfi sem eru notuð við atkvæðagreiðsluna og það eitthvað sem við þurfum að hafa áhyggjur af. Því að hafi menn farið þessa leið tvisvar, hvað ætla þeir að gera næst? Já. En sko þetta setur líka hugmyndir okkar kosningar, aðrar kosningar í ákveðið uppnám. Við höfum oft heyrt að ekki hægt að kjósa til alþingis bara rafrænt og eitthvað svona. Það má segja að það renni svona 2 grímur á okkur öll núna hvað varðar mjög margskonar kosningar og margskonar hefðir. Þetta náttúrulega þýðir það að við þurfum að skoða betur netöryggisþætti í tengslu við slíkt. Ég sé í sjálfu sér ekki því til fyrirstöðu við getum verið með rafrænar kosningar. Ég ekki sammála öllum þessum einstaklingum sem telja það sé alveg vonlaust vegna þess að Nei, ekki vonlaust, en sko traustið minna núna heldur en... Já, þetta kipti undan, en Eistland búið að vera með rafrænar kosningar í 20 ár og veit ekki betur en það bara gengir alveg ágætlega þannig að en við þurfum bara að hugsa það bara betur öryggismál. Já. Til dæmis núna að þá það örugglega til einhverja leiðir til að nota IP-tölva og fleiri því til þess að sía burtu þá sem eru ekki fyrir á réttu landi. En taka þekkt sýndarenganet og segja nei, þú ert að fara keyra í sýndarenganet, þú farið ekki að kjósa. Eitthvað svo leiðis. En varðandi rafrænar kosningar þá hefur held ég ekki öryggisþátturinn verið þessi öryggisþáttur verið það sem hefur vafist mest frumönnum heldur rekjanleiki. Og það vill svo til að á sínum tíma þegar Samfylkingin var með rafrænar kosningar, ég held að það verið 2006 fyrir borgarstjórnarkosningar, þá var ég fenginn til að taka út það kosningakerfi. Og ég fór alveg mjög ítalið í gegnum það hvernig það var framkvæmt og allt svoleiðis og taldi að miða við þá takmörkuðu notkun sem það nátt að vera, þá væri þetta allt í lagi. Og það var fyrst og fremst vegna þess að það var mestuleyti rafræn atkvæðagreiðsla sem fór fram á staðnum. Og við getum alveg byrjað þegar að fara í rafrænar atkvæðagreiðslur sem á kjörstað. Það svona fyrsta skrefið sem getum gert. Síðan myndum við þróa okkur yfir í rafræna atkvæðagreiðslu yfir netið og ég meina stór hluti þjóða, Indland gæti ekkert verið með lýðræðislega kosninga nema þeir lifðu rafræna búnað og kjörstað. Nei. En treystur þér í ljósi þess sem við höfum rætt hér til þess að leggja eitthvert mat á það hvort það sé hugsanlegt að í fyrra þegar heruframlag skýst þarna upp yfir Palestínumanninn sem var með það lag hér á Íslandi sem lenti í öðru sæti. Er það bara opin spurning hvort þar var hugsanlega haft rangt við í kerfinu? Vodafone gaf strax út á yfirlýsingu að þeir hefðu ekki orðið varið við neitt sem væri óeðlilegt. Myndu þeir alltaf segja satt? Já, spurningin sáu þeir, fundu þeir það sem var óeðlilegt. Þetta eins og með þessa kosninga núna að það voru ekki stigin til Ísrael sem eiginlega benda til þess að hlutinni sé ekki í lagi. Heldur það stigin sem ekki sjást sem benda til þess að hlutinni sé ekki í lagi. Það sem sagt þöggunin sem bendir til atburðarins. Þetta nákvæmlega saman, þú hefur alveg barn og 3 ára barn sem að leika sér og verður allt í hennu alveg hljótt. Þá ferð þú að tekka á því byrju hvað að. Þá það örugglega að gera eitthvað sem það má ekki gera og þau sem heyrist ekkert í því. Einmitt.
Og það þetta sem svona dálítið hluturinn í þess að við þurfum að átta okkur á því hvað segir þögnin okkar? Já. Sko, ég held að það séu ansi margir núna sem að séu að sjá málin í nýju ljósi og séu að spyrja nýra spurninga. Er þáttur hins opinbera í hverju ríki stór? Í þessu? Hvað var það netöryggismál? Já, sko, netöryggismál falla undir fjarskiptastofu hér á Íslandi og fjarskiptastofa núna komin undir utanríkisráðuneytið. Já. Var hjá henni Áslaugu Örn áður í Queen. Og Certis sú stofnun sem er svona á að vera helsti viðbragðsaðili og ég veit ekki betur en að þar sé bara vel mannað. Og það eru væntanlegir leiðbeiningabæklingar frá fjarskiptastofu það hvernig fyrirtæki í 4 stærðarflokkum eiga að bera sig að. Og það eru alveg ágætlega ítalega þessi bæklingurinn er mjög ítalegur. Já. Og þannig að þetta er eitthvað sem er í farvatninu. Út alla Evrópu eru menn að gera þetta. Það til stofnun sem heitir European Network Information Security, Network Infrastructure Security, ég man ekki Association eða hvað það er, Agency það, eða ENISA, sem sér þetta þar og þeir hafa verið að undirbúa sína bæklinga. Þar komnir svona bæklingar út í Belgíu, Spáni, Gríklandi, Svíþjóð, á leiðinni í Danmörku. Þannig að menn eru svona að smátt að taka þetta meira alvarlega heldur en þeir gerðu. Já. Þetta heitir í dag netöryggi. Í gamla daga heitir þetta tölvuöryggi og svo heitir þetta upplýsingaöryggi. Þetta er allt bara sikkur hliðin á sama teining. Já. Og persónuverndin kemur þannig inn í líka þannig að við þurfum bara að vera vakandi og fyrirtæki og stofnanir þurfa náttúrulega að undirbúa sig þannig að þau geti varist slíkri nýsni eða allugu. Já. Það hafi verið notaðir stöðustu upplýsingaöryggisstaðal sem heitir ISO 27001. Já. Og það vil svo til að ég hef komið tvisvar að þýðingu þess staðal, nýra útgáfa þeim staðali yfir á íslensku og líka sístu staðal sem er 2002. Ég kom að þýðingu á staðalinu fyrir persónuverndina ISO 27701 og núna erum við að vinna í þýðingu á staðali áhættustjórnun sem heitir ISO 27005. Þannig að þetta er allt staðala sem ég hef verið að vinna við. Og er svo að leiðsegja fyrirtækjum það hvernig á að bera sig að, hjálpa þeim við það. Og hef svona pínlítið upp á síkast í lendi því að vera að hjálpa sprótafyrirtækjum. Því að það er alveg hreinu að þeir sem ætla að ná eitthvað langt, sérstaklega alþjóðavísu, að þeir vita það að þeir þurfa að vera með þessu öryggismál á hreinu. Og er ekki fyrirtæki svona misnæm fyrir árásum eftir því hvers konar starfsemi er stunduð? Jú, og þó svo þau sem með öryggiskerfin innleitt að þá er ekkert sem kemur í vekk fyrir það að það verði brotið inn hjá þeim, sko. Stundum heyrir maður sko að Moggin, þetta dagblaði Moggin Morgunblaðið þurfa að verja miklu fjárhæðum til þess að verjast netárásum. Ég er alveg klár að því að allir fjölmiðlar þurfa að gera það og nú veit ég til dæmis ekki hvernig þið eru hugsaðlega með ykkar einhvers staðar í hýsingu og þá er það ykkar hýsingaraðili sem er að sjá þetta. En það sem bara skiptir máli er það að nú erum við komið með 2 tilskipanir sem eru vísu ekki komnar í íslensk lög. Önnur er svo kölluð NIS2 tilskipun sem er Network Infrastructure Securities eða það sem við kallum íslensku netöryggi og hins vegar á fjármálageiranum sem heitir DORA. Digital Operation Resilience
þannig að það á að vera fyrir fjármála fyrirtæki og þetta það sem það eru komið lög á Alþingi varðandi Dóra og menn þurfa bara að fara að skoða hvað þarf að gera. Ég ætla ekki að treysta mér, ég ætla ekki að fara að segja til hver staðan hjá þessum aðilum en Fjarskiptastofa, Hrafnkell Gíslason frá Fjarskiptastofu sagði það á ráðstefnu í fyrra haust að íslensk fyrirtæki væru allt of aftarlega á meirinni. Já. Og það þess vegna sem þeir eru að fara út í þessa gerð á þessum bæklingum og að sjá til þess að þessi sé svona hreint í framkvæmd. Og ég hef fulla trú á því að ef fyrirtæki grípa þá leiðsög sem í þessum bæklingum og þá eigi það að hjálpa þeim mikið. Já. Og vondur atburður eins og bjöguð Eurovision þar sem verið að skekkja viðhorf til þjóðar sem við heyrum núna að 14.000 palestínsk börn geti mist þeirra líf á næstu 2 sólarhringum ef þeir opna ekki hliðin og opna ekki fyrir bráðaaðstoð. Það sem kemur þó kannski jákvætt út úr þessum viðbjóði öllum er svona önnur meðvitund og svona annað viðhorf hjá fólki gagnvart þessum öryggismálum. Já, þú sér það fóstur að það Spána hann fékk nóg. Já. Hún var virkilega misboðið að svona smásólaleg atburður eftir sér stað að menn var að reyna að kaupa sér vinseldir og almenningsálit í gegnum Eurovision. Mörgum finnst Eurovision alveg frábær og bara get ekki mista því. En þegar allt kemur til alveg þá er margir sem horfa á þetta og það er svona ákveðnir þjóðfélagshópar frekar heldur en aðrir og fleiri eftir því. En Eurovision er bara skemmtun. Það átt að vera það. Já, og hún á bara að vera það. Þetta er nákvæmlega sama eins og En er ekki keppnin ónýtt bara? Ég var keppnin ekki ónýtt. Er enginn búin að vera ónýtt í dálítinn tíma? Jú, dálítinn tíma. Eina skiptið sem atkvæði almennings voru virkilega hlutlaus var þegar Páll Óskar var. Páll Óskar bustaði almenningskeppnina en hún var bara ekki notuð. Hún var bara í pröfukyslu. Það var eina skiptið sem almenningsatkvæðin fór ekki eftir einhverjum vinaþjóður getur vinaþjóðum og svo framvegis. Ég skil. Eftir það þá hefur þessi almenningsatkvæðin allt og mikið skipst inn á að Danir strjúka Svíum og Svíar strjúka Dönum og svo framvegis. Portugal gefur Spáni atkvæði og Spánn gefur Portugal. Þetta er bara Kýpur og Grikkland. Malta og Kýpur. Þetta er bara nágranna business bara. Já. Og eftir að austari hlutar Evrópu kom sterkur inn í Eurovision þá átti vestur hlutar Evrópu ekki séns. Nei. En það liggur alveg fyrir að keppnin er svo hápólitísk og það er svo mikill viðbjóður þarna undir að öll fyrri rök til dæmis starfsmanna Ríkisútvarpsins sem að hafa varið alls konar gjörðir með því að nei, Eurovision er ekki pólitísk keppni, nei, við erum ekki pólitík, við erum bara að standa fyrir þessari menningu og afþreyingu. Þetta er allt ónýtt. Já, nú kom ég ekki til að tala við Eurovision. Nei. Og mín skoðun á Eurovision er það að ég hef ekki hort á heilt kvöld í Eurovision í örugglega áratug ef ekki meira. Og það bara lýsir skoðun minni á því að þetta er bara mestalegi skemmtun og allt og vott fyrir döpu skemmtun. En ég ætla ekki að taka það af öðrum að þeir eru mega skemmta sér eins og þau vilja og höfum það þannig. Mjög mörg og fólki er alveg sama þó þessi pólitísti. Þetta er bara ákveðin fögnur, þetta hefur verið svona síðustu áratug 1,5 verið svona dálítið gay fögnur og það er bara fínt. Þannig er þá komin ákveðin staður fyrir
kynsegir fólk til þess að koma saman og fagna og það er bara æðislegt. Okkur veitir ekkert af fleiri slíkum vettvangum. Ég meina fótboltamenn hafa sína vettvangi út allt og það karlmennskan oftast yfirráðandi. En mér alveg sama Eurovision. Ég myndi ekkert sakna þess að hún yrði ekki á næsta ári. Ég held að nú sé lag fyrir okkur Íslendinga til þess að draga okkur úr þessari keppni. Sína höfur ekki á þess að það kosti okkur mikið. Halda okkar eigin keppni bara í nokkur ár. Listrænu hæfileika keppni, leyfa bara fólki alls staðar í Íslandi að koma fram á öllum aldri og ná okkur aftur í eitthvað sameiginlegt sem ekki sundrar okkur eins og þetta farið að gera. En sko, ég að velta fyrir mér einu, Marino. En þetta gerði Luxemburg. Luxemburg var að taka í fyrsta sinn þáttu Eurovision held ég í fyrra í ansi langa tíma. Og þeir bara hættu, þeir gáðust upp vegna þannig var þetta. Þeir voru bara ekki að fá, ekkert frekar en við að fá nú mörg atkvæði frá almenningi til þess að eiga nokkuð séns og komast eitthvað lengra. En sko, ég að velta þið fyrir mér svona í svona síðustu 10 mínúturnar sem við eigum kannski í þessu spjalli með sko, eitthvað varðandi svona netöryggismál sem að einstaklingar, bara eins og ég bara svona meðalrati 60 kall sem að ekki með þetta í fingrunum að við erum alltaf að heyra fréttir á einhverjum svindlum, einhver opnaði tölvupóst og ítt á link og eitthvað svoleiðis. En svona eitthvað, getur eitthvað sagt við mig síðustu mínúturnar eða hlustendur og áhorfendur það svona hvað við getum gert vítt og breytt til þess að verja okkur gegn þessari meinsemd sem að nú mjög til umræðu þessa dagana? Það er nokkur hlutir. Í fyrsta lagi það að gæta að aðgangsforðanum sínum og vera helst með margra þátt aðgang sem sagt þá ertu með eitthvað app sem slærir einhver kóða skiptum aðgangsorðið eða þú ert með svona tveggja þátta sem appið og aðgangsorðið að þá þarftu kannski ekki að skipta aðgangsorðið eins oft vegna þess að hitt skiptist á 60 eða mínútu fresti 60 sekúnda fresti það er svona fyrsti hluturinn í þessu og annað sem ég hef vanið mig á er að ég hef tölvuna aldrei tengda yfir nótt. Nei. Ég hef tölvuna, ég er að nota hana yfir daginn og ég sem sagt ég nota kapal. Ok, og þú er mjög langt gengin í þessu. Já, ég meina ég hef alltaf nota kapal og það var bara þannig að þegar ég byggði mitt hús þá lagði ég fyrir tölvulögnum í húsinu. Þannig að ég nota kapal, ég er með slögt á Wi-Fi-in á tölvunum minni og svo tek ég kapalunum sambandi. Þetta er bara hvað græður á því, segir þú? Það er bara, þá er tölvun ekki, þá er hún ekki tengd, þá er ekki online. Þetta er kannski óþarfi fyrir flesta, en það sem er mjög algengt er það að fólk slekkur hér upp til aldur á tölvunni sinni. Sem býður hvaða hættu heim? Nú, þá er hún virk, þá var hægt að ýta við henni. Það er ekki þannig að þó svo loki skjánum og hún fari í einhverju hvíldastöðu að þessi geta vekja hana upp, sko. Þannig að það er annað, það er að endurræsa tölvunum líka reglulega. Vegna þess að við endurræsingar að þá verið að hlaðin nýjum uppbótum í tölvun oft. Síðan er það hvernig maður umgengst hlekki í tölvupósti. Það er sko þegar þú fær tölvupóst og þú færð einhver hlekk og þá byrjar því að skoða frá hverjum tölvupósturinn. Ok, það stegir skatturinn en svo er netfangið lalala.jp. eitthvað sko. Þannig að það var ekki skatturinn sem var að senda þetta, það var einhver hakkari í Japan sem var að senda þetta. Og síðan ef þú með hlekk á tölvunni það ekki að smetla á hann strax heldur að fara með músina yfir hlekkin. Þetta er náttúrulega tölvunni, þetta er ekki hægt í símanum. Það vera að fara með músina yfir hlekkin þá getur þú séð hvaða slóð er bak við hlekkin. Og ef slóðin
ekki í neinu samræmi við meintan sendanda að þá náttúrulega þá þetta svindlpóstur. Þannig að þessi meðvitund að átta sig á því hvað eru svindlpóstur og hvað ekki, það númer 1 og 3. Síðan annað að það hérna í vefslóðinni þá byrjar hann alltaf að HTTP og ef það ekki S aftast þá þýðir það að slóðin ekki dulkóðuð. Þannig að þetta ekki örugg slóð. Þú vilt fara slóð sem með þetta S á FTP-inu og hérna vegna þess að það ákveð öryggi í því. Síðan bara svona það sem bara maður talar svona almennt tölvu, þannig að fara að nota orðið hreinlæti eða bara öryggisvitund. Það náttúrulega verið ekki að hlaða niður skjölum sem þú þekkir ekki hlaða niður skjölum frá aðila sem þú þekkir ekki, nema þú fáið þá einhver deila át og fáið einhverja skýringar. Ekki að svara tölvupóstum sem eru greinilega það sem verið að fiska. Leið og svarar, ég veit ekki hversu marga tölvupósta ég fæ í viku það sem verið að bjóða með einhver varning. Það sem náttúrulega varningur ekki til eða hvað það skiptir ekki með máli, en ef þú svarar tölvupóstum þá fá þeir að vita að þetta netfang virkt. Þar með selja þær upplýsingar til annara sem reyna þá að senda þær samskonar veiðipústa. Og þannig að þetta svona þessi grunnatriði held ég sem flestir ættu að hafa í huga. Nú, það líka mjög gott að vera með afrit af öllum sínum gögnum einhvers staðar annars staðar heldur en bara á tölvunni, þannig að nú fólk að nota OneDrive eða hvað þetta heitir allt til þess að vista gögnin sín og það fínt. En við verum að gæta því að oft þá vilja þeir aðilar sem gefa þér þetta diskpláss, þá vilja þeir segja já við höfum rétt á því að þá að nota myndir eitthvað þess að þar. Og þá komum við á Facebook. Facebook náttúrulega ákvæmlega hnýsið og ófyrirlitið fyrirtæki á flestan hátt varðandi þetta. Það gekk innan til þessum daginn að við þurftum að afþakka eitthvað fyrir 29. maí. Og það búið að vera talið umræð þetta. Það stofnun í Austurríki sem mikið í persónuverndinni. Ég veit nú ekki ennþá hvað satt og logið það, þú kannski segir okkur. Já, ok, ég fór í gegnum þetta ferli þó svo ég væri ósammála því að ég þyrfti að segja mig frá einhverju sem ég hafði aldrei sagt mig að. Og það í persónuvernd þá til það sem heitir sjálfgefin persónuvernd. Og í sjálfgefinni persónuvernd þá það sem heitir opt-out, það á að vera sjálfgefið. Þannig að þetta á ekki að vera opt-in sjálfgefið og þú að þurfa að afhaka til þess að vera opt-out. Þannig að opt-out á að vera sjálfgefið. Og ég á að þurfa að samþykja að eitthvað megi gera en ekki að hafna því að þeir megi gera eitthvað. Þannig að þú sást ekki ástæðu til þess að taka þátt í því að senda þeim? Jú, ég gerði það. Og það var líka vegna þess að ég vildi fá að vita hver yrðu viðbröði. Jú, og það var allt í lagi og ég fekk bréf, við virðum þinn vilja og lala, en síðu pósta þínir til í almenningsrými vegna þess að einhver annar sem ekki optað át með þá til dæmis. Hvað þetta segir? Til dæmis eru pósta mínir almennt í mikið til deilingu, að þá megum við nota það. Já. Eins og þetta þessu? Já, þetta var það sem þið sögðu og ég náttúrulega bara ég var búinn að senda þeim tölvupóst til að mótmæla svo þar fór ég alveg í gegnum allar þessar ég þekki þessi bæði persónuverndarlögin og þessar staðla alveg út og inn sem skipta máli, þannig að ég gat alveg tínt til ég man ekki að þetta ekki fyrir svona 3 blaðsíður efni sem ég sendi þeim og þannig að það en þarna stóð
Já, en þrátt fyrir að þú hafi hafnað þessu, þá megum við nota efnið vegna þess að það er einhver annar sem við deilt í. Ok, á ég þá að banna það að fólk með deila efninu mínu vegna þess að þannig getur Facebook notað efnið mitt. En núna er þessi stofnun Austurríki farin af stað með mál. Já. Það sem þeir eiga að nekkja þessu, þetta var ákvörðun persónuverndarstofnunar í Írlandi það að þetta Facebook mætti fara þessa leið. En hún er þekkt fyrir að vera svona fyrir eitthvað lín gagnvart Facebook. Já. Og núna er sem sagt það mál að fara af stað, en spurning hvað það tekur langa tíma. Áhugavert. Þessi stofnun í Austurríki hefur ekki ennþá tapað mál gegn persónuverndarmáli. Þannig að það er svona alveg áhugavert. En síðan má líka nefna það að neytendasamtökin og VR og fleiri ætluðu að fara í mál vegna svikapústa. Já. Þannig að þeir ætluðu að kæra Facebook fyrir þessu svikapústa sem eru sendir vegna þess að Facebook náttúrulega á að bera ábyrgð á því sem auglýsingum sem eru með svikum. En hefur ekki tekið neitt. En hefur ekki gert neitt og segir bara við vitum ekkert um þetta. Ég hef margoft sendt þeim ábendingu það þetta sé svikapústar og ég hef alltaf fengið svar ekki að þetta er innan þeirra marka sem við leyfum. Já. Og þetta skiptir okkur Íslendingar dálítið miklu máli því að það er mjög stór hluti í íslensku þjóðarinnar 30 ára pluss eða hvað það er sem að notar Facebook mjög mikið. Já, og nú var bara fyrir eftir á löggunum það hefði verið stóluð 100 milljónum af einhverju fólki. Já. Þannig að þetta er, við þurfum alltaf að passa okkur á því að ef eitthvað lítur út fyrir að vera gott, þá er það nákvæmlega það. Já, okay. Við þurfum líka að passa okkur á því að ef það er verið að betla okkur peninga í einhverju fyrir eitthvað hjálparstarf, þá er miklu betra að gefa þá peninga í gegnum íslenska hjálparstofnanir heldur en að fara út á netið. Já. Við eigum að nota þær aðferðir sem við þekkjum best, þá aðalega sem við þekkjum best, en ekki að vera að senda einhverjum betlurum utan í heimi þessa peninga, þó svo að það líti allt út fyrir að þetta sé ofsalega flott. Rauði krossin á Íslandi getur tekið við öllum þeim peningum sem alþjóðaður Rauði krossin getur tekið við. Bara svo dæmi. Þannig að beinum peningum á þangað. Og þannig að þetta er það sem við þurfum að passa okkur á að það er verið að svindla okkur, það er verið að reyna að svindla okkur öllum stundum. Já. Og ég hef alveg haft eins og aðri lent í því að ýta á rangan hlekk. Já. Það er svolítið langt síðan síðast en Já. En takk að kærlega fyrir að koma úr blíðunni og ræða þessi mál við okkur, Marín Åke Njálsson. Það er við höfum komist yfir ansi margt en ég efa nú ekki að það er margt sem við höfum ekki náð að ræða. En eins og ég sagði áðan, það er svona, maður heyrir að það er lag núna fyrir smá vitundavakningu í þessum efnum og Já, og svo bara bendi ég á það að þetta er mitt lifibrauð. Já. Þetta er það sem ég er að gera, ég er vissulega svo glíkjur sem hobby, en þetta er mitt lifibrauð og þetta er það sem ég er búin að vera fást við ég byrjaði í þessum málum 88 og þannig að ég er eiginlega búin að vera vakandi og sofandi öryggismál á 4. áratug. Já, einmitt. Kæra þakki fyrir að standa þá vakt og takk fyrir að koma til okkar. Takk fyrir að bjóða mér. Og kæru hlustendur og áhorfendur ekki fara langt því þátturinn er nú bara svona rétt hálfnaður ef hann er það þá. Það er heilmargt hér eftir á næstunni eftir andartak. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Allir þættir samstæðvarinnar eru fáanlegir á öllum helstu hlaðvarpsveitum. Komið sæl og verið velkomin að Rauðaborðinu í umræðu sem má kalla held í skipulagsmál og borgarmál, borgarpólitík jafnvel. Til minni komin eiginlega svona þungavíktar maður í
þeim málaflokki. Það Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi og bókmenntamaður líka, verði ég að nefna, því ég var nú að fá í hendurnar nýja þýðingu þína á eiginlega stórkostlegu verki eftir Tómas Bernhard. Bara takk fyrir að þýða það. Já, og til hamingju með bókina. Takk fyrir að lesa. Ertu búin að lesa? Ég ekki búin að lesa hana. Nei, ég ekki búin að lesa hana. Nei, ég byrjuð. Hún ég hlýði yfirleitt fólki yfir sem ég gef bækur. Já. Þannig að þú smá tíma þá. Já. Ég eftir að, en ég svona mikill aðdáandi þessa höfundar og því þú þýttir nú, ég kynnti stórum fyrst þegar þú þýttir Steinsteypu, var það ekki? Steinsteypu, já. Fyrir. Það er verið 20 ár. Já, þannig þú ert í bókmyndaþýðingum á 20 ára fresti kannski? Já, og líka skrifa sjálfur og fyrir 60 árum þá gaf ég út bókina Borgin heimkynni okkar sem svona meira fræðileg ásamt Hrund Skarphéðinsdóttur sem umferðarverkfræðingur í Stokkhólmi. Hún var nú tilnefnd til einhverja verðlauna og já, þannig að Svo hefur hún gefið líka út bókmenntastórvirki svona ýmis. Já. En sem varðar okkar spjall hérna, þá kannski einmitt hefði maður ótt að vera búin að lesa það að þú geta hlýtt mér yfir þessa borgin, hvað heitir hún segir? Borgin heimkynni okkar. Borgin heimkynni okkar, já. Hún fjallar svona þróun borga kannski aðalega á 20. öldinni og ekki síst Reykjavík og svona mismunandi hugmyndir svona hver kynslóður, hvað gott líf og svona skipulagshugmyndir móta svolítið að því, við reykjum þetta og bara held ég áhugavert, En það nú kannski akkurat það sem ég langaði til að beða þig að svona fara yfir svona í góða veðrinu aðeins að fara inn í hús og pæla í húsunum og byggingunni því að þú ert búin að vera í svona borgarpólitík beinleinis virkur í ansi mörg ár og hefur verið í mörgum svona debattum, fengið á þig gagnrýni, töluverða gagnrýni og mér langar bara til að spyrja eiginlega fyrst, hefur þér fundist umræðan skipulagsmál og til dæmis það sem þú ert að gera eða það sem að borgin hefur verið að gera í uppbyggingu borgarinn. Hefur þér fundist hún vera málefnaleg eða þú veist markviss og svoleiðis? Já, að langmestu leyti og það var hafa það í huga að þegar við gerum aðalskipulagið sem að gilti frá 2010 til 2030 þá var það mjög róttæk breyting á rauninni skipulagsáætlunum. Og raunar svo róttækasta síðan að bílaskipulagið mikla, danska skipulagið var samþykkt 1966 og sem að gilti síðan og hafði gríðarleg áhrif og þar var svo hugmynd að gott líf fælist í því að hafa í rauninni byggðina frekar strjála og að hraðbrautir á milli húsa. Það má alveg heimparata upp á gamlar hugmyndir frá Le Corbusier. Modernist hugmynd sem að gera mikið út á að það séu bjartar og góður íbúðir en modernistarnir hefðu mjög lítinn áhuga á bilinu á milli húsana, á göturýminu, á torgum og svoleiðis og þannig að svo hugmynd að það skipulag var strax leið var samþykkt. Það var Björn Ólafs kornungur arkitekt í París sem að gerði svo digubarkaljúfur þess að það væri algjörlega úrelt skipulag, svona bílaskipulag. Þetta var fyrir 65 árum. Wow. En enga síður þá gilti sá andi sem að þar var mótaður alveg í nokkra áratugi og þess vegna var borgin svolítið eins og hún varð og að einhverju leyti mjög dreifð það sem að fer mjög mikið pláss undir bíla og bílastæði, hraðbrautir, veghelgunarsvæði. Og raunar það svo að 48% alls lands eða byggðs lands í borginni að frátegnum stórum útivistarsvæðum eru umferðarmannvirki og það mjög mikið. Það líka mjög mikið
hvað hér eru margir bílar per íbúa. Það mjög mikið hvað hér eru margir bílar miðað við íbúa og störf í miðborginni. Þannig að þessi hugmyndum bílaborgina, hún rættist en reyndist hafa mjög mikla neikvæðar afleiðingar. Og síðan kemur þetta skipulag þarna sem að gildi frá 2010 til 2030 og ég hef alltaf sagt að þetta tímabil sem kannski frá 2010 til 2013 þegar að raunin þetta skipulag var samþykkt, að það var svona tímabil íhugunar eftir hrunið og það var ágætt smá tími að allir arkitektar landsins voru atvinnulausir og það var búið að flytja allar byggingakrana til Noregs. Þannig að það var ekki tækt að gera og bankarnir voru allir gjaldþrota. Og þarna skapaðist svo stemning að það þyrfti svolítið að hugsa skipulagsmál upp á nýtt og líka umhverfismál. Þetta tengist mjög mikið hugmyndum að nýta landið betur og nýta það þá þannig að skipulag borgarinnar beinlínis skapi ekki óbóðslega mengun af bílumferð. Og þannig að þá verður þessi hugmynd ofan á eftir að búið að prófa nokkra sviðsmyndir eins og sagt í dag. Ég reyndar að vera svolítið leiður á því orði en ok. Að þéttingin yrði ekki 40%, ekki 50%, ekki 75%, heldur 90%. Og það var samþykkt af öllum flokkum í borgarstjórn 2013 og þeirri stefni hefur verið framfylgt. Og það sem ég vildi sagt af að ég get alveg skilið það að kannski getur þér fundist þetta, já, ok, þetta alveg hárrétt, en síðan þeir eru farið að byggja rétt hjá þér, þá ertu kannski ekki alveg eins ánæður. Og svo eru þetta fólk hefur sterkar skoðunir, eins og eðlilegt á útliti húsa, á áferð húsa og svo framvegis, sko, þannig að þessi umræða bara mjög eðlileg og það sundaði sem að sagt stenst ekki nánari skoðun eða staðinu til málsins en enga síður. Þetta bara mjög eðlilegt að þetta kalli fram umræðu. En getur verið að þetta sé þá eitthvað svona, þetta fyrsta skrefið í raunverulega lengri áætlun, lengra ferli. Já. Þar sem að kannski getur verið þá að einmitt fyrsta stigið þegar að verið einmitt bara þétta byggðina sko, og það er kannski ekki komið sem gerir það bara verið og það eru fleiri bílar safnast saman í kringum byggðirnar og það kannski ekki getur verið að sé einhvers konar svona millibilsástand í gangi eða? Já, það má segja það má alveg segja það, en hins vegar erum við og með þessu skipulag, því að þetta skipulag, aðalskipulag var síðan framlengt fyrir 2 árum til ársins 2040. Það var út frá nýjum útreikningum væntan mannfjölda og líka út frá þeirri staðreynd að flugvöllurinn var augljóslega ekki að fara upp úr 2030, þannig að það þurfti svolítið að endurskoða ákveðna hluti. En eitt af því sem er mjög mikilvægt í þessari skipulags áætlun og framfylgd hennar, og hún ekki íslensk uppfinning, það nákvæmlega sömu hlutir í gangi í flestum borgum, það að stytta vegalengdir milli fólks, það að það sé valkostur að búa í borginni án þess að vera nauðbeygð sem fjölskylda að eiga kannski 2-3 bíla. Að þú getur haft raunverulegan valkost að vera kannski bara með 1 bíl, jafnvel engan bíl. Nú það mjög að farast í vöxt að fólk nýti sér svona allir svo kallar hoppbíla og það kemst að því að það þarf í rauninni ekki að bíla halda hann í einu sinni í viku og það líka að leigja svona sendibíla til að skreppa út í Sorpu eða í Costco.
Þannig að ég held að þetta sé alltaf breytast aldrei mikið. Og svo eru hlaupahjólin. Svo eru hlaupahjólin, já, þau fara náttúrulega ekki svona langar vegulindir, en allavega það sem að gerist líka er mjög dreifri byggð að þá er mjög erfitt að vera með þjónustu, daglega þjónustu. Verslanir gefast upp, við sjáum það hérna í mörgum útkörunum, skólarnir tæmast, hringrás hverfana hefur ekki verið sem skildi. En í þéttari byggð er miklu auðveldara að vera með þjónustu, verslun, líka almenningssamgöngur. Það er mjög erfitt að vera með öflugar, skilvirkar almenningssamgöngur í dreifðri byggð. Þannig að það eru mjög mörg svona skynsemisrök, hagkvæmnisrök, vistræn rök, mannvæn rök, myndi ég segja fyrir þessu. Auðvitað er síðan takast hlutinir misvel til. Þú veist, persónulega hefur mér sumt og bara margt hafa tekist mjög vel til, sumt ekki eins vel og ég hafði vonað. En ég er í engum vafa með það að við erum með réttri leið og auðvitað hryggjarstykkið í skipulaginu eins og það núna, aðalskipulaginu og reyndar líka svæðisskipulagi höfuðborgarsvæðisins er borgarlína sem hryggjarstykki, það sem að byggðin verður þéttust á öllum meginstöðum við borgarlínu eins og verður hérna inn í Skeifu og Glæsibæ með fram Suðurlandsbraut og við sáum allar þær byggingar sem að þar eru þegar ristnar og eftir að rísa. Þannig að þetta er svona, hvað var að segja, svona á vissan hátt svona samgöngustýrð þétting. Já, en þangað til borgarlínan kemur og lestarkerfið svona fer að virka, þá eru þessi hlaupahjól og svona, það er aðeins, mann finnst það eitthvað svona svolítið skrítið ástand, sko, hvað er mikil umferð og það er mín tilfinning, sko, að þetta getur verið, það sé eitthvað svona bil frá einu kerfi, snúa ofan af bílaborginni yfir í annars konar samgöngur, sko. Og þetta lítur að vera svona stór keðja þar sem allt þarf eiginlega að virka. Alveg rétt, sko, og þess vegna höfum við líka lært af kanadískum umferðarsérfræðingi Jared Walker sem kom fyrir 10 árum og hann kvað upp úr það að það verið mjög mikilvægt að byrja á að byggja og koma síðan með þessar öflugu almenningssamgöngur. Ekki byrja á hraðlestakerfinu eða hraðstrætóakerfinu og byggja svo. Hann tók dæmi úr frá Kanada og Bandaríkjamönnum að það var mjög mikilvægt að byrja því að byggja og fá fólkið til að búa í ákveðnum klösum við fyrirhugaða borgarlínu og það væri rétta leiðin og ég held að hann hafi haft rétt fyrir sér. En hvað eru svona helstu vonbrigði? Kannski getur ekki sagt það eitthvað því þetta er pólitískt, þetta er ekki svona bara persónulegt spjall á bókmenntanótunum sem þú lítur öxl og ert búin að vera starfandi, en getur þú samt eitthvað svona sagt, þú veist, hvað var það frá því að þú komst einmitt bara svona úr heimi fjölmiðlunar og bókmenntamenningarinnar og ferð inn í þetta alveg fullur af eldmóði að byggja upp annars konar borg. Þú veist, hvað er það sem að svona bara þið gæti ekki grunað að myndi verða svona ljón í vegi? Já, þannig það sko, það er oft fyrir ekki að ég hraðins að. Mér svelgist ekki á spurningunni heldur, eru búin að vera smá kvefaður, en Já, það er svona oft margt svona, kannski, eða svona eitt og annað frekar smátt sem að kannski komur óvart og síðan neita ég því ekki að það hefur farið í taugarnar á mér hvað hefur gengið hægt að koma þessari borgarlínu á stað. Og til að mynda að það er fyrst núna, eða raunar í gær sem að Fossvogsbrúin var boðin út og ég heldur reyndar að það verkefni sé komið á þann stað að það verði ekki aftur snúið, það er algjörlega öruggt, sko.
Það hefur allt verið svona kannski heldur þyngri bumum og svona segara undir tönn en ég ætti von á fyrir, ef þú spurt mig fyrir 6 árum sko, þá hefði ég sagt ok, þetta verður bara 2025, 26. Það dregst svona 3 ár. En voru ekki margir sem sko gagnrýndu borgarlínu ekki út frá eiginlega sjálfri borgarlínu eða hugmynd að hafa lestakerfi heldur einmitt sko gagnrýndu útboðsleiðirnar og raunverulega verktaka og líka í svona nýbyggingunum sko að það sé einhvern veginn svona að borgin sé með einhverjum svona hagsmuna tengslum við verktaka og sem sé á kostnað almennings. Er þetta ekki svona tema sem kemur upp í gagnrýni eða hvað? Jú, ég heyri þetta alveg en hérna og þessu haldið svona reglulega fram en ég bara segi að þetta af og frá. Við höfum tekist á við hagsmun aðalega í verktakageirunum. Það var það þegar að þeir kærðu svokölluð innviðagjöld borgarinnar sem voru lögð á svæðum þar sem að borgin kemur og segir hér til dæmis í Vogabíð, hér má byggja alveg fullt af góðu húsnæði, við munum auka þó verðmæti ykkar lóða. Lóðurnar voru enda langflestar þá komnar í eigu bankana vegna gjaldþrota. Með því skilyrði að þið borgið meðal annars svokölluð innviðagjöld. Þið takið þátt í að borga gangbrautir, leiksvæði, torg, garða og jafnvel leikskóla og annað slíkt. Og þetta ekkert íslenska eða reykvísk uppfinning, þetta meira að nota sumstaðar í Bandaríkjunum, en vinskapur verktakana við borgaryfirvöld var ekki meira en svo að borgin var kærð. Og borgin vann málið bæði í héraðsdómi og líka fyrir Hæstarétti eða hvort það var landsréttur. Þannig að þarna var farið hart og borgin gaf þetta ekki eftir þessa samninga sem voru einkaréttasamningar. Hverjum sem hafði fullt val á því að skrifa undir eða gera það ekki, en þegar það var ákveðið það að þegar 70% lóðarhafa voru tilbúnir að skrifa undir, að þá var farið í þetta. Þannig að þetta eitt af þeim dæmum sem að afsannar þá kenningu að við séum að hugsa svona mikið hag verktakanna en það verða fráleitt. Og það mætti líka nefna margt annað til að mynda það að það hafa komið fram í Morgunblaðinu viðtöl við suma af ágætum verktökum sem að sjá offsjónum yfir þá mikla áherslu sem við leggjum á samvinnu við óhagnaðardrifin húsnæðisfélög, við verkalýðshreyfinguna, við félög stúdenta, við félög aldraðra og öryrkja og þar mætti lengi að telja. Þeir sjá offsjónum yfir þessu og vilja að þetta verði alfarið afhent þessum verktökum og þeir sjáu síðan að deila þessu út. Og þetta kemur náttúrulega ekki til greina. Við erum mjög stolt af því að undanfarin 9 ár, svona frá 2015 hafa byggst tæplega 10.000 íbúðir í Reykjavík. Og 35% þeirra íbúða hafa verið byggðar á félagslegum forsendum. Þar hafa einmitt verkalýðsfélögin með húsnæðisfélagið Bjarg og félagsstofnun stúdenta, búseti og auðvitað húsnæðisfélag aldraðara komið mjög sterkt inn og verktakar ýmsir hverjir sjá offsjónum yfir þessu og voru mjög óánægðir með okkur í meirihluta borgarstjórnar og fá reglulega útrás fyrir harm sinn í Morgunblaðinu. Og en við gefum þetta ekki eftir. Nú nýbúið að samþykja borgarráði nýja húsnæðisáætlun fyrir Reykjavík og þar kveðið á mun sterkar það að það eigi að vera að lágmarki 35% þeirra 10.000 íbúða sem við viljum byggja á 10.000 íbúða sem við viljum byggja á næstu 10 árum, 1600 íbúða. Og
fyrirgeðu tölurnar núllin rugglast í höfðinu, þetta eru 16.000 íbúður næstu 10 árum. 16.000 íbúður, já, og 35% verði á þessum félagslegu forsendum og við býðum svolítið eftir því að það var VFR tilkynnti það fyrir allmörgum árum að þeir ætluðu að fara að stað með nýtt húsnæðisfélag sem er Blær og var meira sniðið að millitekjufólki en lágtekjufólki, en það hefur því miður og einhverjum vegna kann ekki alveg skýring á því gengi mun hægar heldur en efni stóðu til. En þetta ekki svona útfærslur sem sagt svolítið stefnur, en innan þessara stóru stefnu sem það bara snúa frá gamaldags bílaborg og og iðnvæðingu algjörri raunverulega og snúa yfir í annars konar búið til samfélag sem þéttara og þar sem kjarnar og hægt að vera gangandi og hjólum og í lestum og svoleiðis. Já, og hafa efni á því að koma sér þak yfir höfuðið. Já, það er kannski aðalatriðið, sko. En kemur innan þessara stóru myndar, þá gæti þetta gleymst á svona ákveðin sósíalismi eða félagshyggja bara og þessar, eins og hefur verið gagnrýnt að það séu tiltölulega margar svona uppbygging húsnæði séu svona litlar lúxusíbúðir og svo það náttúrulega túrismin sem kemur og Airbnb-væðingin og miðbærin verður alltaf svona, þú veist, rúturnar fá meiri rétt heldur en skólabörn á leið í skólan, þú veist, og nú ég að tína til eitthvað svona, þannig ég að meina þetta kannski kemur ekki beinlinni þéttingu byggð við, heldur þarna svona pólitískt dæmi sem að ágreiningur innan þessara stóru áætlunar þessi spurningum fyrir hvern átt að vera, er það ekki svona? Jú, ég hef heyrt þetta líka, en bara tölurnar, þú veist, tölurnar tala sínu máli, 35% þeirra íbúða, þeirra 10.000 íbúða sem verið byggðar á síðastliðnum 9 til 10 árum, eru byggður á félagslegum forsendum. Þetta algjör kúvending frá því sem áður var, algjör kúvending. Og það kemur skýrt fram á borgarstjórnarfundum að fulltrúar sjálfstæðisflokksins í borgarstjórn, að þeir eru svona, finnst mér, að því að það eru ári kosningar, þeir eru svolítið eins og ég hef kallað að hægri herða sig. Þannig að þeir eru farnir að tala um það að einkavæða félagsbústaði. Reykjavík er langstærsta fasteignafélag landsins með yfir 3.000 íbúðir fyrir fólk sem hefur ekki aðra valkosti en að bú í félags íbúðum borgarinnar, félagsbústaða íbúðum borgarinnar, og þær íbúðir eru í nánast öllum fjölbýlishúsum borgarinnar, en yfirleitt veit fólk ekki af því og það á ekki vita af því, þetta á ekki að vera einhver gettó. Og þetta vilja borgarfulltrúar sjálfstæðisflokksins, þeir vilja einkavæða þetta, þeir kalla það reyndar að þeir vilja gefa þessu fólki sem þarna býr kost á að kaupa íbúðurnar sínar. Og maður veit alveg hvernig það mun fara, síðan mun aðrir koma og kaupa upp af þeim, skilur. Og þannig að mér finnst það afleitt hugmynd, En finnur þú fyrir þessari svona hægri herðingu? Aðeins, Í borginni og líka bara í pólitíkinu náttúrulega yfir höfuð, Nei, ekki enn, mér finnst nú á Íslandi finnst mér nú við nú svo heppin að hafa losnað við þessa hryllilegu og populísku hægri bylgju sem að hefur gengið yfir vöröldina, þannig að mér finnst nú ekki svona almennt á landsvísu heldur einlega þvert á móti, við erum með einhver svona ég veit ekki að kalla það miðstjórn, hægri vinstri stjórn einhvern veginn, og mér finnst það bara þessi skref sem að þau eru að taka núna í veiðileyfagjöldum er eitthvað sem er búið að tala um í 100 ári, en enginn hefur lagt í að taka þau skref, en ég bara segja, þú veist, ég er ekkert að einhvern veginn að tala illum þetta ágæta fólk í borgarstjórnarflokki sjálfstæðisflokksins, en maður skynjar það er komið spenningur. Þessi flokkur hefur
alltaf stjórna landinu meira og minna og alltaf stjórna borgin meira og minna fyrir utan síðustu 30 ár og þeim finnst það óbærilegt að vera núna hvorki ríkisstjórn, fjármálaráðuneyti og önnur ráðuneyti og heldur ekki borgina. Þannig ég skynja svona ákveðin titring. Svo ég orða það bara þannig. Já, og þá kannski þá verða þessir svona valkostir kannski skýrari eða það segja menn verða svona það meiri kannski aftur meðvitund að akkurat borgin sé fyrir alla þessi jöfnuður, maður heyrir það líka svona meira talað það, af því það kannski ég veit ekki hvort Íslendingar héldu að bara væri orðið óþarfi að fara eitthvað að tala eitthvað jafnrétti og réttlæti því að það var eitthvað svona mýta að allir hefðu það svo gott einmitt, og kannski búið að reyna svolítið að telja mönnum trú það að það séu allir en svo það svona pínu kreppu stemning er ekki? Já, já, það náttúrulega fyrst og fremst þessi húsnæðismál og þess vegna leggjum við mikla áherslu á þessari nýju húsnæðisáætlun sem að byggir á í rauninni húsnæðisáætlun sem var samþykkt 2023 milli í rauninni þáverandi borgarstjóra Dags B. Eggertssonar og þáverandi innviðaráðherra Sigurð Inga og sem sagt húsnæðisáætlun fyrir Reykjavík, það sem var einmitt gert ráð fyrir verulega mikil uppbyggingu húsnæðis og mikil áhersla á uppbyggingu félagslegs húsnæðis og þessar tölur sem ég að nefna 35% húsnæðis byggt og félagslegum forsendum, þar koma úr þeirri húsnæðisáætlun og í þessari nýju húsnæðisáætlun sem að þessi meirihluti sem að nú starfandi samþykkti núna í borgarráði í síðustu viku að hann gengur einmitt allur út af þetta sem að þú ert að nefna að því að það alltaf verið að tala það að byggja meira og meira og meira. Lykilorð í þeirri áætlun réttlátara húsnæðiskerfi. Húsnæðiskerfi sem að skapar meiri jöfnuð og meiri velsæld hjá fólki sem ekki hefur haft það mjög gott og svo má nú þú veist, það alltaf gagnrýni Reykjavík en við skulum ekki gleyma því að Reykjavík og reykjavíkskir skattborgarar nánast bera uppi félagslega húsnæðiskerfi á Íslandi. Það alveg ótrúlega tölur og berið þetta saman félagslegt húsnæði á hverja 1000 íbúa í Reykjavík, Garðabæ, Seltjarnarnes og þessna Kópavog líka. Þetta ótrúlega tölur að þessi bæjarfélög sem ég nefni að þau bara leggja enga áherslu á félagslegt húsnæði. Það eru yfir 70% félagslegs húsnæðis á höfuðborgarsvæðinu eru í Reykjavík. En Reykjavík eru ekki 70% íbúa höfuðborgarsvæðisins, heldur 56%. Þannig að, og þess vegna finnst mér það satt að segja ótrúlega ósvífið þegar að forystumenn þessara sveitarfélaga stæra sig á því að vera með örlítið lægra útsvar heldur en Reykjavík og því miður enduróma borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins í borginni nákvæmlega þetta því það eru hátt útsvar og þau hafa engan áhuga þeim útskýringum sem að við komum alltaf með en við höldum uppi félagslega húsnæðiskerfinu á höfuðborgarsvæðinu og við erum höfuðborg og við erum bara að vera stolt af því. Já, það náttúrulega bara flott attitúd að vera bara stoltur af því og þú ert þarna að lýsa einmitt að þú ert ekki þú ert raunverulega búin að vera að vinna því að þetta sé ekki svona gett og að þetta sé ekki borg sem lykilatriði. Þetta sé ekki svona í gett og þarna sé félagslegt hús og hérna sé elítan, hérna sé þetta og það sé, og þér finnst að vera ákveðin svona gæði mitt að búa í fjölbreytri svona blönduð byggð. Já, blönduð byggð. Félagslega blönduð byggð og auðvitað alltaf að taka út einhver einstök hús eða blokkir eins og Hafnatorgi og sem eru augljóslega
það er auðvitað gerir verktakinn eða fjárfestinn bara út af það að byggja lúxusíbúðir. En þú veist, það er hæpið að nota það sem mælikvarða á alla uppbyggingu þessara tæplega 10.000 íbúða og að því að töluna tala sínu máli varðandi þetta stóra hlutvöld íbúða byggðar sem eru byggðar á félagslegum forsendum. Ertu ekki bara spenntur að upplifa að ganga út í svona borgina sem að þið heldur að verða ekki veruleika, svona draumurinn þessa borg? Algjörlega, og ég er ekki, og mér finnst þennan þegar á nokkur leiti orðið að veruleika, það er allavega þegar maður gengur og svona dásanum sólardegi, sólin skýrend hér ekki inn, en hún hérna úti og og það er gaman að sjá hvað er opaslega mikið mannlíf á götunum við miðborginni og örugglega þetta miklu víðar. Og eitt af því sem að við gerðum, sem að reyndust miklu örðugra heldur en ég gat ímynda mér að gera Laugaveginn á göngugötu. En ég held að í dag er allir bara mjög ánægðir með það, mjög ánægðir með það. Og eitt sem að maður geti lært þeim prósess var að þetta var látið taka 10 ár að samþykkja þetta endanlega allt árið. Það var allt og langur tími, það var alltaf verið að loka og opna. Það voru mistök. Það átti að gera þetta bara á 3 árum. Bara. Í öllum skoðanakönnunum voru 70% íbúa borgarinnar aðspurðir hlynntir göngugötu. Og við uppskýrum ríkulega svona dögum. Og líka náttúrulega, eins og þú segir, það væri mjög kannski gott að láta bara borgarlínuna verða veruleika þá hratt en í staðin fyrir að verða kannski misvægi í ferlinu. Já, það ég ber aðeins kvíðbúa að þú veist, eftir nú er sveitarstjórnarkosningar eftir ár og þá er þetta bara frábæri lýðræðislegur réttur fólksins að kjósa. Og ég get alveg skilið það þar að segja að Samfylkingin erum búin að vera leiðandi í borginni núna undanfarin 15 ár, það eru 16 ár í næsta vor. Og ég get alveg skilið það að ýmsir hugsa, jæja, er þetta nú ekki orðið gott, sko. Og svo kannski fókusurar fólk og kannski líka sem fjölmiðlar mjög þröngt á tiltekna staði sem að hlutinir hafa ekki hefnast eins vel og efnistóðu til. En það sem ég óttast er að ef að hér kemur hægri stjórn að þá verður borgarlínan sett í hægagang og það verður til dæmis ekki samþykkt að því að grundvallaratriði fyrir svona skilvirkar, hraðvirkar almenningssamgöngur eins og borgarlínan þetta er einlega hraðvagnastrætóar, að þeir séu lágmark 70% leiðarinnar í sérrými. Þeir séu ekki fastir í umferðarteppinni. Þess vegna verður það að vera alltaf með stað þegar að þessi borgarlína fyrir upp Suðurlandsbraut að vera í sérrými og þá þarf að taka akreinar frá bílaumferðinni, þannig að það er ein akrein í sitt hvor átt fyrir bílana og miðað við svona alla venjulega tölur sólarhringsumferð að þá er ein akrein þar alveg nóg. Og ég hef grunum að sjálfstæðismenn þeir eru þegar byrjar að tala gegn þessu. Það lítur að vera einmitt svolítið svekkjandi að hugsa að vera búin að vera að vinna að einhver uppbyggingu lengi í borginni og ef að það er síðan, ná ekki að klára það þegar það er svona, er í nokkrum stigum ef að það er síðan þá Jú, það er alveg hárrétt, en ég bara þarf að klípa sjálf mig og minn byttu nú við, þú ert ekki ómissandi og það er alveg freistandi að hugsa, já, það er allt í klessu, sko, en nei, það verður ekki þannig, það bara gerist á einhvern annan hátt en maður hefði talið æskilegast. Jú, en það er nú þess vegna sem menn oft ílengjast í pólitík, það er eftir þetta, þú finnur, þú upplifir hvað hlutirnir taka lengri tíma og þá langaði til þess að klára það, til þess einhvern veginn að búa til þess að svona láta það virka. Já, en það fyrir ekki eftir því hvort að þú kemur inn í pólitíkana með skýra sín á það hvað þú sérð fyrir þér að gerist og þá er vel rökstudda sín. Og en ef þú bara dettur inn í þetta því þið langar að taka þátt og fá völd, sko, þá einhvern veginn held ég ferðu aldrei ímyndað þér að þú sért ómissandi. Þú ættir allavega ekki að gera það. Ég held að sína að vísa einmitt sérstaklega þeir sem fá völd. Eða kannski bara að völdin sé ómissandi. En það er allavega ómissandi að vera með gott borgarskipulag og byggja upp þessa borg og að pæli því. Og við erum búin með tíman okkar í dag. Kæra þakki fyrir að koma og segja okkur bara frá
uppbyggingu borgarinnar, pælingunni og ég held einhvern veginn að við þurfum svolítið að, svona mín tilfinningu, við þurfum svolítið að ræða það í stóra samhenginu sko. Algjörlega. Að því ef það dottið ofan í bara einn þátt og við missum svona sjónar á stóra samhenginu, að yfirlitinu þá það verður þetta alltaf erfitt. Hjálmar Sveinsson, borgarfulltrúi og bókmenntamaður, hjartans þakki fyrir að koma að borðinu og tala uppbyggingu borgarinnar. Ég heiti Oddný Eir og þakka Laufey Líndal teknikonu fyrir að varpa spjallinu yfir til ykkar og þakka hlustendum og áhorfendum fyrir að vera með okkur. Við höldum áfram að ræða málinu við rauða borðið eftir smástund. Samlokubrauð, maltbrauð, tékkneskt brauð, súrdeigsbrauð, brauð ársins, Bernhöfts bakari, íslenskt handverk síðan 1834. Gerist áskrifendur á Samstöðinni og taki þátt í að byggja upp öfluga og róttæka samfélagsumræðu. Já, komið sæl aftur og velkomin að Rauða borðinu. Ég heiti Marja Lilja og hjá mér eru góði gestir, Ingólfur Tjörfi Einarsson og pákagurinn, grápáfinn. Adora, verið velkomin. Takk. Þetta nú svona óvenjulegur gestur að hafa hér í myndurinu. Við höfum reyndar einu sinni fengið maura en það fór nú kannski ekki alveg jafn mikið fyrir þeim. En þú, Ingólfur Tjörfi, þú hefur nú ert nú svona svolítið þekktur í ákveðnum kreðsum og það er svona á meðal fugla áhuga fólks. Hefur verið í þessu lengi. Hefur eitthvað breyst svona síðan að þú svona hófst þennan feril? Mikið elvitýr, þetta var vinsælla. Já. Því að fólk fekk góða fræðslu líka. Hvernig þetta hugsa dýrin. Kannski hins mikið það áður fyrr. Að reyna að fræða fólk svo geta hugsað fiskana sína, geta hugsað fuglana sína og haft meira ánægja af. Og það vel meira hefnað hjá fólki. Því það stundum verið afföll þegar fólk fekk ekki fræðslu. Einmitt. Er það ástæðan fyrir því að þú svona leiddist út í þetta? Þetta var í áhugamál hjá mér því ég var unglingur á Akureyri. Ég vann þá í Gæludýraverslun þar í fríum. En svo var þetta svona af og til. Þegar maður byrjar á fiskidellunni þá fer hún aldrei frá manni. Hún poppar upp aftur og aftur og hún gerði það. Og svo þurfti ég að skipta vinnu fyrir malda fjórðung síðan og þá var áhugamálið að verslun eða fyrirtæki. Já. Og það er litla verslunin í Kópavoginum? Já, hún byrjaði í Bleikagróf í Reykjavík en var það að einhverju mjög vinsælu og mikið gæludýraspjall á þeim tíma. En svo ógst þetta bara og við haldið þessu við allan þennan tíman í aldarfjórðung. Nú eru svona, er ég að svara ákveðnu kalli, það er áhorfendur hafa sett sér í samband og beðið okkur að fjalla aðeins meira dýrin og svona spjalla aðeins meira, sérstaklega þessi gæludýr og svona heimilistýr. Og hvað, til dæmis, ég meina, nú er hún Adora, hún er jafnaldra mín, varst að segja mér hérna áðan. Já, hér er bil, já. Hér er bil, einmitt, þannig að á fertugsaldri. Og hvað, ég meina, þetta er auðvitað gríðarleg skuldbinding að fá sér svona gæludýr. Vissulega er það. Fyrir flestir eru með smarrifugla og þeir henta eiginlega öllum fjölskyldum. Fuglinn vaknar með fólkinu á morgnana, fær smá athygli og fólk fer í vinnu eða í skóla og fuglinn er sáttur í góðu búri með nóga dóti til þess að naga og leika sér að. Hann tekur sér síðust eftir hádegi og sefur í 2 tíma eins og fólk í Heiturlöndunum. Já. Og svo er fólk að tínast heim, þá fær fuglinn aftur athygli og fer svo bara að sofa, sveipa leit og börnin. Og búið, hann er ekkert að gera neitt á nóttinni nema að sofa. Þarf ekki að vágjur að því hann sé að fara á eitthvað hjól, hlaupa í ringi og hafa hátt eins og nættínin. Akkurat. Svo hendar afskaplega vel. En þessi stóru, ég meina það hlýtur að vera, það þarf að þjálfa svona dýr auðvitað í... Já, þau eru aðeins kannski þarf aðeins meiri lækni við stærri fugla. Þeir eiga það til að hænast að ákveðnu kyni, svo til að mynda grápáfinn hérna. Oft eru þeir hrifnir af karlmönnum að því þeir eru hérna hávaxnari með dýpri rödd og virka valdsmannlegri. Já. Og þeir hænast gjarnan að þeim sem er hærri uppi því að sá sem er hæstur ræður í augum fuglsins, í hugsun fuglsins. Yfirleitt þegar maður er að halda á fugli þá heldur maður ánum fyrir neðan augnæð. Þannig augun okkar eru ofar augum fuglsins. Hann fær í mestalagi að fara á öxlina
en þá hann gjarnan svona neðan við augun allavega, flesti fuglar. Já. Það fær ekki fara upp á haus, því það drottnunnar staða. Þá heldur hann að hann ráði einhverju. Já, það svo? Já. Og þetta, og hvað gerist þá? Já, þá verðum frekari. Já. Minni fuglarnir eru með greinda og við 2 ára krakka og þroska og við 2 ára barn. En það breytist ekki. Við vonumst þess að börnin vaxi upp úr því. Flest gera það, jú. Já. En fuglarnir eru fastir í þessum þroska. Svo maður þarf bara að passa hvað þeir fá að éta, því að það hefur áhrif á hegðun þeirra. Og mikið kolvetni fyrir fugla. Virkar að svipa og fyrir börn að fá mikið sykur. Verður bara hæper. Já, við erum með fugl og við höfðum áhyggjur af því að okkur finnst hann borða svo mikið. En svo las ég ekki starf, það verður nú bara mjög eðlilegt. Þetta eru litli skammtar sem þeir ná í kokkinn sinn, svona í einu. Já, flestu fuglar að éta fræ, einhvers konar fræblöndur. Og við passa það að vera með lífræntræktað, eingöngu til sölu hjá okkur. Til þess að tryggja það að þeir fái þá bestu blönduna og engin aukafni með, því það fer auðvitað verið í fuglan en í okkur. En þið þurfum auðvitað að hafa eitthvað meira. Því fræin eru kannski cirka 70% af fæðinni. Hinn 30% þurfa að vera grænmeti, ávextir eða sem við kallum mannamatur. Bara til að þeir hafi fjölbreytnina. Þið þurfa vítamín með, þið þurfa kalk með og þá líður þeim best. Fræstangir og nammi, fuglanammi, það bara eitthvað sem þeir fá að lögða eins og börnin. Það er bara skammtað. Það er bara skammtað. Þeir geta auðvitað að éta yfir sig og þeir geta náttúrulega að fá breytta fæði, þá náttúrulega fá þeir þessa sjúkdóma sem fylgja því. Og við fáum gjarnan, þegar við borðum fábreytt, allt of kolvetnisríkt, þá getum við fengið fitulifur, fuglar geta fengið það, fuglar geta fengið fituæxli, gjarnan, þessi minni fuglar. Og það er ekki gott heldur. Nei. Svo fjölbreytni af henni góða, en það þarf auðvitað að kenna þeim að éta annað en fræ og það er vandinn. Að eiga fuglinn og vera foreldri, það fylgir ákveðin ábyrgð. Maður er alltaf að kenna börnunum það, þegar þið fá fugli okkur þá er yfirleitt 20 mínútna námskeið fyrst. Svo þið skilji út á hvað þetta gengur og hvernig á að hugsa fuglinn. Já, þið eruð með námskeið? Já, við gerum það bara, fylgjum bara með. Og reynum að venja fuglinn við. Er þetta smærri fuglar? Já. Gárar, vinsælastur. Hann getur náð einna mestum orðaforða af öllum fuglum. Já, er það svo? Veistu hvað einn gári náði? Mörgum orðum? Hvað? Við getur ekki skall. Ég veit ekki, kannski 10. Nei. 1700. 1700 orð? Já, það er svona meira en meðal úlingun í dag að þeim ólustu. Já, það er ekkert smá. En hvað, Það er svona meira, þeir tala meira þá í belg og bíðu. En þeir hafa náð því og þú getur séð það á YouTube. Margir tala töluvert. Þeir þrengja barkan. Þeir hafa ekki sem sagt raddbönd. Nei. Þrengja barkan og geta hermt eftir. Og þeir eru að herma eftir, er eitthvað ástæða, af hverju herma fuglar eftir? Þeir bara virðast hafa þennan hæfileika, það er misjafnt reyndar. Svona eitthvað skonar blíðuhót eða er þetta það getur kannski virkað þannig fyrir suma, en það er svolítið misjafnt með tegundir hvað þeir eru duglega við þetta. Gárin getur náð þessu, dísur sem eru absolutt gula kinnablettin og kampinn, sem er svo næsta starf fyrir ofan og líka góði fjölskyldufuglar, þeir eru meira í blístrinu, kallkynsfuglar, þeir geta blístrað heilu aríarnar, sko. Já. Bara lært, en ekki mikið að tala. Já. Svo eru aðrir fuglar eins og grápáfinn hérna sem geta náð að tala og hermt eftir röddum fólks. Já. Alveg mjög vel, sko. Það bara heyrist eins og sé manneskjan að tala. Sko. Það var eitt grápáfi sem við vorum með sem ber nú nafnið Tiffany Taylor, hún hét Tjörfi fyrst, þannig til að komast að þetta var kvenfugl. En Tiffany Taylor, hún náði að herma rosalega vel eftir eigandi sína. Það voru eldri hjón sem átt hana og eiginkonan var meira með fuglinn. En fuglinn hataði konuna. En náði alveg röddin hennar. Sko. Já, það. Þannig þegar hún var að tala við vinkonu sínar út í bæ í síma, þá heyrði fuglinn það og hann fór að herma eftir og flytja heilu símtölin. Hann hringdi, talaði og sagði hæ og með hennar rödd og ennþá með hennar rödd. Þó hún sé látin. Og hann sagði eitthvað og bla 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 og svo sagði hann bye bye og dutt.
Þetta eru skemmtilegt dýrin hérna, þú ólst upp í sveit en það voru ekki mikið svona tropical fugla í Mývatnssveitinni? Nei, ég ólst upp þar meðal annars en ég fættur í Skotlandi og þar fyrst og svo í Mývatnssveitinni seinna. En það var engin fuglar, þetta var bara endur. Já. Út af vatninu og nóg af þeim. Það tala ekki mikið? Nei. En hvaðan kemur þá hérna, fyrstu fiskarnir mínu voru veittur upp á Mývatni, það var bara hortsíli sem ég veitti og var með í fötu. Já. Og þá var ég bara 4, 5, 6 ára gamall, geymdi hortsílinn í fötunni. Já. Bróðir minn jarðaði hortsílinn. Það var nokkrum árum yngri í sandi og ég gróf upp og ég líkaði. En þarna byrjaði áhugin á fiskum, en áhugin á dýrum hefur verið til staðu frá því ég var mann eftir mér. Já. En þú lærðir ekki á dýrum, þú fórst í bara sjálflært í rauninni. Já, við lærðum við tókum einhver námskeið hjá bandarísku fuglafélagi, AFA. En hvernig er fólk eitthvað að leita til þín svona með vandamál? Já, reyndar oft. Við náttúrulega ekki meina í lyf, en við getum veitt ráð, það þarf ekki alltaf að lyf og dýralæknar senda oft fugla til okkar. Því það er engin fugla dýralæknir beint, en ef það þarf að gefa fuglalyf þá vísum við á dýralæknarna, en oft þarf ekki að gera það bara skoða mataræði. En svona eins og með óþekka fugla sem láta illa stjórn. Það tengist oft hegðun, sko. Það þarf að þjálfa eigendan aðeins fyrst. Já, það er bara svo. Þetta er eins og uppeldi barns. Já. Og það er þetta heilmikil tími sem fyrir að þjálfa einn svona fugl í mynda í mér. Með minni fugla þá tekur ekki langan tíma. Yfirleitt þegar við erum að selja þá erum við búinir að putta venjan bara meðan við erum að tala við eigandan eins og 20 mínútur. Og láta hann að vendi og kennum við svo eigandanum hvernig hann á að halda áfram að þjálfa fuglin. Já. Og hver eru þessi svona ráð sem að Þau eru tildur einfalt. Taka þá og Það er alveg að halda á þeim og yfirleitt held ég á þeim, en ég er að tala við eigandan og þeir liggja í lónum á mér á bakinu. Já. Svona eftir samtalið. En yfirleitt er best að fara með þá í hotn á herbergi og æfa þá í að fara fyrst á prigg eða á putta þar. Það er fínt að fara í hotna því þá getur fuglinn ekki hlaupið frá þér undir borð eða týnst einhvers stað, þú getur hans króað hann af. En þegar þú ert að þjálfa hann, þá þarftu að gera það í stuttum lotum, svona 10 mínútur í einu, því fuglinn hefur ekki meiri einbeitingu en það, ekki frekar en 2 ára barn. Sko. Þetta er keimlíkt því að vera með lítið barn. Að það er þolinmæði, svo meiri þolinmæði og aftur þolinmæði. Og fuglinn lærir fljótt, grunnskipanir eins og bara upp, stíga upp. Þú ítur undir bringun á honum með fingrunum og lætir hann stíga upp, því fuglar stíga aldrei niður, bara upp. Þú heldur alltaf á hann fyrir neðan augneið, lætir hann stíga upp og rósar, tala við hann rosalega ykt. Já, svona, þessu dugleg, ef duglegur er fuglinn. Og hann lærir það og hann heyrir það og hann líkar að fá rós. Öllum líkar það. Já, þeir skilja það? Þeir skilja það á röddbrigðum þínum. Tala vinalega við á rósin samt eins og þú ráðir. Og svo bara endur tekur það og lærir hann það og orðið upp síður að fara á fingurinn. Svo getur næst sett hann á öxlina og segir bara orðið öxl. Það er að fara á öxl og hrósar svo á fingurinn og öxl og fingurinn og öxl. Þá lærir það, búin á því, fljótur að grípa og yfirleitt er hrósin á. Það þarf ekki að múta með einhverju nammi. Það er hægt að gera það síðar. En þá þurfa verðlun að vera eitthvað sem fuglunum þykir gott að fá. Eitthvað sem veit hvað þýðir. Svo þarf að venjast því. Þykir það gott fyrst, svo fyrir að nota það eingöngu við kannski í þjálfun. Og fuglategundir eru mjög stuglar við að læra. Afrikan grey, þú ferð eitthvað á YouTube og sérðu fjölmargir þeirra sem geta hermt eftir allskyns hljóðum eftir skipun. Haldið upp í heilu samræðunum. Svona, sem sagt, þetta eru vitræn samtöl, sko. Þetta var ekkert smá. Það getur vant að læra að herma eftir reykskynjunum. Já, þetta var hljómaði eins og reykskynjunum. Þetta var virkilega flott. Þessi hermur reyndi bara eftir, hann er voðalega mikið fyrir að herma eftir. Má hún koma út? Hún getur komið út, hún getur kannski reyndi að býta í einhverja snúru. Já, við sjáum bara, er það ekki? Fáum að sjá hana virkilega spennandi. Þetta er hún Adora sem þeir sem voruð að svona, koma hingað að skjánum. Hér er hún mætt, hún Adora, og hún er að stíga út úr búrinu sínu. Ég reyndar mér brá aðeins að hana því að hún mjálmaði úr búrinu. En
hún er virkilega sæt, hún er svona aðeins vör sig. Þessi tegunda fugli svolítið svona inn í sér, introvert. Já. Hlédrægar en aðrir, en getur verið mjög ákveðin. Hún er virkilega... Við erum með fugla sem hafa verið hrifnari af karlmönnum, en konum langar að eiga svona fugla, sko. Já. Hæ. Það voru að passa, hún er ekki eins hrifin af konum og karlmönnum. Já, ætlar að býta mig kannski. Það verður kannski ekki svo gott í beinni. Nei. Og hvernig ég mun að býta þér fast, hæ? Þeir eru með bitkraft, 800 kíló bitkraft. Já, 800, já, vá, það er ekkert smá. Hæ, ætlar að segja hæ við mig? Mikið er hún sæt, en hún er mjög forvitin mig. Já. Þetta eru mikla risaðilur. Það er svona... Já. Við fáum stundum fólk til okkar sem er með haldið fuglafælni. Já. Þeir senda frá kvíðameðferðarstöðinu og koma með skjólstæðingar stundum. Já, koma til ykkar. Oft ungar konur sem eru með fuglafælni. Já, og hvernig vinnið þið með fugl? Við erum að hjálpa þeim að yfirstíga það. Hæ. Þeir eru kannski hræddir við gogginn eða hræddir við klædnar á þeim. Já, þetta er nú smá klær. Þessir fuglar lifa í frumskógum Kongó í Afríku aðalega. Þetta er Kongó-grápáfi, hann er aðeins stærri heldur en annar sem er örlítið grári með dekkri gogg og svarrautt stjel. En þar, þeir éta fyrst og fremst pálmahnettur sem vaksa þar, vilt á trjám. Nú eru pálmahnettur ræktaðir í Indonési og víðar. En nú erum við að dansa hérna saman. Já. En þeir eru með mjög beittar klær og fljúga lítið og klifra aðalega. Bara í trjám, bara beint upp stofnin. Einmitt og bara á goggum. Pálmahnetturnar og éta þær með góðri list. Hún er fallegt stjel. Já, það er eldur eitt stjel hérna á Kongó-grápáfanum. Þeir geta náð 70 ára aldri. 70 ár? Já. Það er nú bara meðalæfi. Fuglar eru lífslíkur, fuglar eru svona öfugt við það sem er með hunda. Já. Fuglinn lifir lengur eftir því sem hann er stærri. Já, en akkurat. Hundar öfugt. Akkurat, mikið rétt. Hæ. Stóri Dan, hann kannski nær 7 árum. Já, einmitt. Meðan að litlir kjöldurrakka geta lifað hátt í 20. Já. Nú er hann að horfa á mig. Nú, líst ekki alveg á hana, en það er kannski alveg óþarfi. Er ég þá haldin fuglafælni? Nei, við skulum vonandi verður ekkit svoleiðis hérna eftir samtala okkar. Nei, ég er alltaf að verða læknu því í beinni bara. Hún er gestur á hóteli, þú sagði mig það á hann. Já, ég voru með fuglahóteli í tæp 20 ár sem heit Paradísarhind. Já. Fólk kom með fuglana sína í pössun, gjarnan í bara búrinu sem þeir eiga búa í heima hjá sér. Já. Þetta verður svo hjólísi. Já. Og voru bara hjá okkur. Já. Voru bara í búrinu sínu og aðri fuglar í kring í sínu búrum og töluðu saman. Já. Spjalluðu. Nutu þess að vera innan aðra. Þetta er svona sumarfrí fyrir fugla. Já, í rauninni. Þannig við gerum það í tæp 20 ár. En svo var þetta mjög vinsælt á COVID-tímabilinu að fá sér gæludýra því að fólk gat ekkert annað gert. Einmitt. Margir fengu sér fugla þá og eftir að COVID-hömlunum lauk þarna, mæ 2022 cirka, þá flyktist fólk til útlanda. Já. Þá fengu alveg holskaplega fuglum í pössun. Já, við bara allt spurgir. Já, þannig við erum aðeins dreigð úr því núna, við erum bara með fáina í pössun. Já. Mikið tíma og orku í það að passa alla fugla. En maður hefur svolítið fylgst eða svona séð það verið að auglýsa það og þeir eru að fljúga út glugga og svona. Já. Er fólk að ná fuglunum sínum aftur þegar þeir sleppa svona út í... Það er náttúrulega svolítið erfitt að ná þeim aftur, þeir rata ekkit utan dýra, en yfirleitt hafa ná fuglar vita á því. Adora. Hei. Yfirleitt hafa þeir vita á því að leita í hita útstreymi, sko. Já. Þeir lenda oft á svölum hjá fólki eða við glugga og fólk tekur eftir þeim. Og það hefði ótrúlega sögur af því að þegar ungir gárar, litli gárar hafa náð að harka af sér 1 og sólringa í frosti. Einmitt. Þegar ég bjó í London þá, það eru págöggar í London. Það eru hringpágar sem fljúga að fjölga sér. Þeir eru frá Indlandi. Þeir ná að lifa þetta. Einmitt. Og þeir svona einhvern veginn svona rétt skrölda veturinn greinlega og og svo voru fallegt að fylgjast með görðunum á sumrin. Já, það er það. Er þetta eitthvað sem gæti orðið verilgi hérna?
Það er aldrei vita, það er nú hlínandi. Já, það er alltaf, eins og staðan í dag, það var þetta mjög hlýtt og gott. Ég veist að gárin gæti það, en hringpáfinn gæti það hugsanlega, hann er harðari af sér. Já. Þeir eru nú ekki svo fjölmennir hér, kannski að verði veruleiki. Nei, það eru kannski. Hrafnarnir eru fljótur að koma auga á það. Já, auðvitað, það er auðvitað. Og líka þarna svartbakkurinn og akkurat. Eins sem ávar. En hvernig með svoleiðisfuglar? Á fólk, hægt að þjálfa svona íslenska vildafugla? Þeir hafa gert það. Já, það eru nokkrir hrafnaveirir þjálfaðir þarna. Einn, hann Jóhann, hann er á Suðurlandi, hann tók nokkra hrafna sem voru að verpa þarna við og hann skilti húsasmiðnir á Selfossi og var með þá. Þeir eru einmitt skemmtilegir hrafnarnir. Þeir eru skemmtilegir, þeir eru svona samt aðeins víðsjáverðari. Já. Þeir eru svona eins og starrar og hrafnar, þeir eru elska allt sem glitrar. Það getur verið augun þín. Já, einmitt. Við sitjum á axlinn á þér. En þeir eru mjög klárir, hrafnarnir. En það er ekki leyfilegt samt að eiga þá sem gæludýr. Nei. Það hefur verið undantekning kannski á einhverju svona ferðumannastað. Eins og ég honum að hafa það. Já. En hún Adora, og nú veit ég ekki alveg, hún horfir á mig íbygginn. Hún skilji eiginlega ekkert í því hvað hún er að gera hérna. Nei. Þannig ætla að langi, hún kannski segir ekkert neitt svona eftir pöntun. Nei, það er ekki alltaf sem hún gerir það. En hún talar tölvört þegar hún kemst upp á lag með það eða er spennt. Já. Hæ Adora, heldur þú getur sagt nokkur orð í mikrofónin? Hæ, halló. Nei, hún vil ekkert tala við mig. En það er ég nú bara eitthvað ókunnu kona. Já, hún þekkir mig aðeins betur. Hún komið til mér í mörg ár og ég hef snirt neglurnar hennar og gagginn hennar. Já, þannig að það er mitt og Mm. þekkja fuglarnir okkur svona í sundur. Þeir þekkja mjög vel. Já. Þeir eru með fílsminni, þeir kemur af fólki. Þannig að þeir velja sér auðvitað, já, maður hefur svona heyrt að því að þeir velja sér svona einn á heimilinu sem að verður svo allu uppaldi. Já. En aðra tegundir eru félagslindari og eru meiri svona heimilisfuglar og taka alla í sátt, taka alla fjölskylduna í sátt. En kannski ekki endilega gesti þá. Nei. Það er allir gangur á því. Við tölum smáfugla eins og gára, dísur og ástargauka sem eru svona ágætir fjölskyldufuglar. Svo erum við miðstæðafuglum og í þeim hópi eru hringpáfar, dvergarar og konjur, haugpáfar eins og það eru kallaðir konjurar. En það er bara ekki svo mikið af fuglum til. Það er flókið að flytja þá inn. Já, einmitt. Ég ætla að spyrja þig. Og reyndar orðað mjög flókið að flytja lifandi dýr milli landa almennt eftir að Æslandi er hætti núna áramótin öllum lífríkja flutningum. Já, hvernig er með einmitt sko að því að nú er bannað hreinlega bara að halda svona ýmis framandi dýr svona eins og eðlur og snáka og annað. Það sé nú bara vegna sýkingarhættu eða salmonellu eða annað. Það komu 78, það komu upp hann taugaveiki bróður. Já. Hér í Reykjavík, hérna, í Vildri, vatnaskjálböku. Og stúlkan var lasin, dalt í lasin. Já. Ég var nú Akureyri þá og jólum í Gældirabúð þar. Já. Og var með mína fiska að rækta þá heima og það þurfti á þessum stað, hann seldi vatnaskjálböku líka. Þeir eru með raut hérna við auga þegar það er guld. Já. Turtles á ensku, það er vatnaskjálbaka. En hann þurfti að sóthreinsa alla verslunina og farga öllum fiskum í öllum búrum. Ég var bara einn glaðasti því hann keypti það á mér mína fiska og það er ekkert annað til þess. En hvernig er með svona... Þetta hefur verið bannað síðan. Já. Öll skriðdýr. Já, öll skriðdýrin. Vegna salmonellu hættu. Því þeir eru salmonellulegar bakteríur sem er hluta meldingu þeirra. Já. Og getur skilst út í vatn. Og það er ólíkt kannski með fuglana. Börn og eldra fólk eru viðkvæmari fyrir slíku. En frostdýr eru leið. Já. Það er með talin froskar, körtur, salamöndrur og vatnasalamöndrur. Já. Það er í lagi að hafa það. Þannig við höfum selt slíkt en ekki skriðdýrin. Þú er svo fín í það. Þú tekur þið vel út í mynd, Adora. En það er leift að eiga skriðdýr á Norðurlöndunum en stundum hefur verið bannað. Já. Svona fram og tilbaka held í Svíþjóð. En það er leift í Danmörku. En þú talar að það sé enginn að sinna þessum dýraflutningum eftir að Æslandi er hætti. Já, það eru flóknar að finna flugfélag sem getur annast fraktflutninga. Já. Það þurfa að vera með hitað fraktrými. Einmitt. Æslandi er að skipta út sínum flugvélum og fá Airbus og er ekki með upphitað frakt.
upphitaða frakt. Og hvað verður þá svona... Það verður alltaf erfitt að fá fiska og önnur dýr þá leiðina. Og fólk að lenda í vandræðum sem vil flytja hundana sína út og kettina sína út eða flytja þá hingað heim þegar flyttur heim frá útlöndum. Svo það þarf þá vantilega að fara sjóleiðina. Já, sem að tekur svolítið langa tíma. Svo þurfa þeir að fara í einangrun og annað og... Já, hundar og ketti, það er ákveðnar einangrunastöðvar fyrir fyrir fugla, þá þurfa verslanir að koma sér upp samþykta einangrun og það er svolítið fyrirtæki. Já. En fólk hefur fengið leyfi til að koma sér upp heima sóttkví. Já. Það þarf bara að fá einhvern frá Matvælastofnun til að koma og taka út aðstöðuna, vera þá með sér herbergi, vera með búr þar til dæmis fyrir fuglinn. Og við erum allt til staðar og búin að fá alla pappíra, allar sýnutökur, samþyktar. Og svo flytja fuglinn til landsins, yfirleitt var það með Íslandir. Svo er hann bara sóttur og settir í þessa sóttkví og fylgst með honum þennan mánuð. Dýralæknirinn kemur eftir mánuðin og skoðar fuglinn. Og allt í lagi þá fær hann leyfi til þess að vera innan fólk. Já. Finnst þér svona eins og kannski það vanti meiri skilning svona á meðal yfirvalda MAST eða svona á þessu það er oft litið á þetta sem bara svolítið svona hobby, svona eitthvað svona kannski svona gæludýrahald. Það er eitthvað svona... Já, margir sem vinni á Matvælastofnun eru dýralæknar og hafa sín eigin gæludýr, gjarnan hunda eða ketti, kannski ekki eins margir fugla eða önnur dýr en sumir fiska. Svo það er alveg áhuga á dýrunum þar sko, það vantar ekki. Það er gott. En þetta er bara stundum flókið með reglugerðir og... Já, sem að mætti betur fara kannski svona þínum að þeir svona í bara eftirliti og svona og líka bara einhvern veginn í bara svona meðförum dýra. Almennt er Matvælastofnun, þeir koma þá og taka út verslanir og eru með eftirlit, það er reglubundið og gera athugasemdir ef eitthvað má betur fara. En það er mjög lítið það heima hjá fólki. Maður veit ekki alltaf hvað gerist þar og flestir fara vel með dýr sín en auðvitað ekki allir því miður. Sumir sankað sér dýrum, endalaust, köttum, sumir fugla líka. Já, eigið þið og hafið þið einmitt þurft að bregðast við ykkur og svoleiðis að það hafi verið fyllt af fugla eða fiska? Ekki ég sjálfur en ekki lendi því, maður har heyrt eitthvað af því, já. Aðalega í fjölmiðlum. Það er aðalega í fjölmiðlum einmitt. Vil ég aðtöku hvort heldur hún vilji kannski tala hérna við mækinn? Viltu tala við þennan? Nei. Hún hefur engan áhuga á því. Ég held hún hafi verið hálfhrædd við hann. Já, þeir eru svolítið eins og segi, þeir eru hlédrægir, meira introvert inn í sér. Já. Sumar tegundir eru meira extrovert, þeir eru meira fyrir að blanda geði og tjási og hafa harra. Þeir eru miklu rólegri og íbyggnari en aðrir fuglar. Já, þú bara hafa nokkuð notalega nervuru. Já. Það var bara mjög fín. Þeir hafa ekki mikla lukka. Við höfum verið með fuglastundum í leikrit. Já. Það var eitt leikrit íslensk leikrit þar sem voru með svona African Grey. Hann var í búri bara á sviðinu allan tíman. Já. Það var íslensk nútíma leikrit. Við vorum með aðra tegund sem lék í Gulleyjunni, 76 sýningar. Bæði á Akureyri og í Borgarleikhúsinu. Vakti mjög mikla lukku og fólk var svo hissa að börnin sérstaklega átti sig á því að fuglinn var lifandi. Já. Þarna sem var að leika á sviðinu. Og hvernig, verður það ekkert þreyttir á svoleiðis? Ekki þessi, þetta var skærgreitt fugl frá Papua Nýju Gíneu. Já. Solomoneyjar Eclectus. Hann elskaði að vera með. Já, að vera bara í kringum fólk. Hann elskaði hljóðun og var ekki hræddur heldur. Nei. Hann elskaði bara að vera þarna. Allir elskuðu hann. Já, þetta vætti mjög mikla lukku. Þetta er svolítið framandi dýr. Við erum ekki vönið því að svona sitja með svona hitabilti stýrum í návíi og þau eru þetta óbúslega fallega á litin. Já, þau eru mjög skæri á litin. Áttu þér svona eftirlætisfugl eða hérna? Já, ég hef hrifin af örum þessum stæðstu. Já. Við höfum átt þá, við höfum ræktað þá. Og Eclectus-fuglarnir eru líka mjög skemmtilegir. Amazon fuglar eru jafn stórir og African Grey en eru frá annarri heimsálfu, eru frá Suður-Ameríku og Mið-Ameríku og það eru tæplega yfir 30 tegundir af þeim, allir grænir með einhverjum litum. Já.
sumir tala mikið, sem eru gulir á höfði, aðrir minna en hafa svipað geðslag. Eru mannelskir yfirleitt og elska fjör. Þetta er skemmtilegt. En þetta er snarþáttur í uppeldi barna að hafa tækifæri til að umgangast dýr og læra að hafa dýr. Já. Og kunna þá að hafa þau. Já, einmitt. Það er þroskandi og þetta er afskaplega skemmtilegt fyrir fólk sem er kannski fyrir einstæðinga. Já. Að eiga dýr. Hvort sem það er köttur, hundur eða fugl. Einmitt. Sem getur veitt ákveðin félagskap og kannski svona tilfinningarlegan stuðning sem það fyrir oft og misvið. Já, maður hefur séð hérna fólk mæta með hunda svona eins og elli heimilinn en er hægt að fara með fugla? Það er hægt. Já. Það hafa verið fuglar og við fórum oft til að mynda í Mörk. Já. Við vorum með fugla þar. Við vorum líka með fiskabúr þar á tímabili. Það er fiskabúr á Dróplaugarstöðum til dæmis, stór sem við syntum á tímabili, sem eldra fólki situr og talar við bara. Já. Segir sína sögu. Einmitt. Já, það er gott að eiga Fiskarnir sperra eyrun alveg og Já, það ekki. Látið svo ekkert séð en veita samt þennan félagskap. En hvað er svona, kannski Lúku, hvað er svona mest framandi dýr sem að þú hefur verið með svona Við hefum verið með ýmis skordýr, við hefum verið með 1000 fætlur, við hefum verið með bæna, beiður, við hefum verið með ýmsa svoleiðis pöttur, fólki mishrifið af. Já. Við hefum verið með trjáfroska og körtur. Einhver myndi nú segja bara pöttur og bara. Ég myndi nú ekki svona kaupa þar inn á heimilið. Nei, við náttúrulega erum líka með fóðurskordýr, sko. Já. Við erum með mjölorma og litlar fóðurbjallur, kakalakkas kallast úbjör, sem froskarnir éta og sem skordýr éta, en það er bara gaman, þetta er forvitnilegt, það er ekki endilega svo erfitt að hugsa þetta. En fólk er mjög gaman að því að fylgjast með náttúrunni því að við erum svolítið gerilsnýtt þar. Við höfum ekki þetta umgengni við náttúruna sem við höfðum. Einmitt. Við förum svolítið að misvið það, að búið þessum steinsteiftu frumskógum. Mikið rétt. Og þá er gott að allavega svona eiga smá, svona snefil af náttúru í fólk setur við fiskabúr og býr til sinn eigin heim þar í fiskabúrinu. Sjávarfiskabúr líka, aðeins flóknari en það sama. Þú getur fengið svona nasasjón af lífheiminum þar og fylgst með hlutum þar. Einmitt. Og þetta er skapandi, gefandi. Já, þetta er það. Ég heyri, þú allavega brennur fyrir þessu og hvað sagðir, 40 ár sem að þú hefur verið í? Já, ég hef verið í þessu 48 ár. Já, það er margir fuglar. Fuglarnir síðustu 25 en fiskarnir fyrir þann tíma. En hver er svona mest framandi fiskurinn sem að þú hefur verið með? Við hefum verið með kolkrabba. Já. Við hefum verið með svona. Eru þeir svona, maður hefur séð það svona, við lesið um að þeir séu mjög félagslindir. Þeir eru það, en þeir eru náttúrulega mjög klókir að koma sér út úr búrum. Þeir eru alveg sérbúrum, vel lokuð. Við hefum verið með háfa. Það er svona tegund af hákarli sem getur legið á botninum. Já. Við verðum með háfa egg sem hafa klakist út úr í. Venjulega þurfa hákarlar að vera á ferð, annars kapna þeir, sko. Þurfa svo mikið súrefni. En svo er þetta tegund af hákarli sem getur verið á botninum og kallast háur, liggur á botninum. Og þarf ekki að vera stanslausir í ferð. Einmitt. Þú er svo fín, Adora. Þú ert alveg stórskemmtileg. Svo er til samlífi milli margra tegunda í sjávarborum. Svo getur verið með rækjutegundir sem para sig við. Myndar svona symbiotic eða samlíf við fiskitegund sem kallast goby. Já. Þannig að rækjan, hún er nánast blind og sér illa. Hún grefur hólu og hún og fiskurinn búa í hólunni og fiskurinn hann passar og hann kemur með mat og þarna lifaði saman, sátta samlindi, eitt fiskur og ein rækja. En skemmtilegt. Og aðrir fiskar geta lifið í sæfíblum eins og Nemo. Já. Býr í sæfíblunum og er ónæmi fyrir eitrunu og kemur náttúrulega með mat þarna að og passar sæfíblinn
og hann fær sjálfur vissa vernd í sæfíflunum. Já, en hvað svona það helsta, já svona ef einhver af okkar áhorfendum og hlustendum ef þeir hafa áhuga á að fá sér eitt svona stóran fugl, hvað það svona sem að fólk ætti að hafa í huga? Það er ekki svo auðvelt að fá það lengur því að erfitt að flytja það inn. Þetta oftast þá kannski fuglar sem eru í endursölu af einhverjum ástæðum. Yfirleitt vitum við kannski eitthvað forsögu fuglsins og reynum þá að velja kaupanda eftir því. Ef við vitum allavega, stundum breytist það, stundum getur fugl fara að þykja vænt konur, ef ekki þannig í boði, sem hefur bara verið hrifin af karlmönnum, það alveg gert. En þeir eitthvað svona eins og undirbúa heimilið með einhverju sérstökum hætti? Eða? Já, bara fyrst og fremst þetta. Fuglinn, náttúrulega, hann yfirleitt hafður í búri þegar enginn heima, því að óviti fær ekki að vera laus barn. Lítið barn fær ekki að vera eitt heima þegar enginn að fylgjast með. Eins með fuglinn, hann þá bara í búri þegar enginn það honum fyrir bestu að vera þar og hann ekki að fara að býta sundur snúrur, Afrikan grey og margir fuglar af hans stærð eru miklir rafvirkjar. Já. Geta alveg tekið til og tekið einangrun af einhverjum rafmagnsvírum. Já, einmitt. Og fengið alveg stöð. Já, þá var nú búin vís. Já, það náttúrulega slæðir út góðkunn leiðir en það getur komið blossi. Þeir geta beitið fast og svo geta það farið í náttúrulega húsgögnin. Já. Það sagt að þeir skemma svolítið. Þeir geta gert það. Það sagt að já, á hans að nefna kannski þjóðina, en sumir éta allt nema borð og stóla. Já. Allt á 4 fótum, en fuglarnir éta það sem éta borð og stóla. Þannig þeir geta alveg tekið húsgögnin fyrir myndaramma, þarna mjálmarún. Þarna mjálmarún? Myndaramma og svo framvis gardínukappan og færið svolítið fljótt í gegnum það. Já. Svo að við maður aðeins að fylgjast með fuglum og svo geta það fara út glugga. Það hægt að til að byrja með þá við höfum leyfi frá Matvælastofnun til þess að snirta bara unga fugla. Þá snirtum við ystu flugfjærna sem ekki að lyfta sér í flugi. Fuglar fella fjæður einu sinni á ári. Já. Fyrst hálsárs þessi minnstu. Og fá þá nýjan fjæðurham á 2 mánaða tíma og fella svo aftur að ári. Missi ekki alla fjæðurna, það bara í teiknimyndunum. Já. En missi þetta kerfisbundi svo þeir vera áfram fleiri í náttúrunni, ekki eins og gæs og altir sem eru í sárum og geta ekki flogið. Vinna á þessu stendur. Þurfa að halda sig út á miðju vatni. Já. En þá á því tímabili þá hægt að þjálfa fuglinn og betur og hjálpa hún, kenna honum þessi grunnatriði. En svo getur það gerst að stærri fuglar, þeir geta verið kannski erfiðari, fleygir. Já. Og það þarf að fá leyfi kannski hjá dýralækni til þess að hafa hann snirtan, en þannig að hann getur kannski átta til að fljúga á fólk og býta það. Já. Þá ekki gaman að vera fleygur og hafa fuglinn. Nei, þeir geta meitt mann. Þeir geta bitið býsna fast, já. Því stærri sem hann því fastar býtur hann. En þetta bara svona, já, eins og með öll dýr auðvitað að þessu fylgir ábyrgð og það Já, það ábyrgð. Þetta ekki svo flókið sjálfur sér. Það bara vita hvernig að gera það og fuglinn fái athygli, hafi eitthvað til að gera og þeir hafa allir gaman að því að naga og tæta. Þeir sjá alveg blúsandi litum, þeir sjá útfjólublátt ljós sem við sjáum ekki. Já. Þannig allir litir miklu dýrlegri í þeirra augum en okkar. En skemmtilegt. Já, þeir sjá verri í rökkri en við sjáum betur þá. En þeir þurfa að hafa eitthvað fyrir stafni, annars verður þetta bara gaukur á stöng. Já, einmitt. Það veit það enginn. Akkurat. Þeir þurfa að hafa eitthvað að gera. Þannig að við hvetjum fólk til þess að eiga eitthvað af leikdóti sem fuglinn getur tætt og naga þegar hann í búrinu sínu. Já. Meðan fólk að heiman. Já. Ekki spegla fyrir minnstu fuglana. Nei, þá verða þeir sjálfhverfir, verða ekki? Þeir verða svo drottningin í mjallhvíti og dvergunum sjö. Bara speil, þegar þú mér. Þeir bara fatt ekki að þeir eru þeir sjálfur. Einmitt. Þeir fara að para sig við bjölluna eða við speilin og verja speilin og eru þá ekki sérstaklega félagslindir og hafa minni áhuga á eiganda sínum. En þegar það ekki til staðar, þá náttúrulega leita þeir í eigandan og veita mjög góðan félagskap. Við þurfum bara að passa okkur að við erum eitthvað lasin að vera þá ekki í fuglunum á meðan því það geta smitast á okkur. Já, þeir geta aldrei á hinn veginn. Já, er það svo? Hver skubbu og niðurkomspestir geta smitast í fugla.
Já, þetta vissi ég ekki. Nei. Svo hafa mjög viðkvæm lungu, þannig að þeir stuðla að hollu andrúmslofti á heimilun, enga reykingar, engin sterklíktandi þrif eða málingarefni, engin reykhelsi eða ilmkerti, bara hefbundin kerti ef svo ber undir. Já. Svo framalega sem það fari ekki í logan. Einmitt. Já, það er ekki gott. Þannig er með lungu eins og nýfæddu barni. Já. Þannig er mjög heilbrigt umhverfi fyrir það. Og mjög auðvelt að eiga það í rauninni. Já. Bara búið til rútínuna. Einmitt. Og þeir fallin í rútínu fjölskyldunar. Og bara einmitt. Sýna þeim bara þá virðingu sem að þeir eiga skilið. Og ef þeir eitthvað laslegir að hafa þá fljótt samband við okkur og ef þeir eitthvað til að mynda, ef þeir eitthvað alvarlegra þá vísum við dýralækni. En oft er það ekki. Það er hægt að beita ýmsum aðferðum. Maður heyrt að þeir verði stundum daprir. Þeir geta verið daprir eða fá ekki athygli. Já. Við þurfum öll einhverja athygli. Það er hægt að veita fuglum viss athygli á daginn með því að leiðum og hlusta á aðra fugla á YouTube. Já. Þeir geta lært að tala með því að hlusta á aðra fugla. Gárar læra frekar að tala af kvenmannsrödd en karlmanns. Já, en veistu, hvaðan hún Adora lærði að mjálma? Býr hún með ketti? Á einhver tímabili hefur hún gert það. Ég þekki ekki alveg söguna hennar nú langt aftur í tíman, en sami eigandi hefur átt hana, ég tap 2 ára 10 þannig. Já. En hún hefur greipið þetta. Sem verður fyrir hún ekki með óhljóð þegar hún gistir hjá okkur. Sumir eru með þarna brunabóðan alltaf. Já. Það getur farið býsna illa í eyrun. Einmitt. Sumir leika stríða eigandi sínir á því að hringja útidyrabjöllunni og fólk skynjar ekki að það er síma og fólk hleypur til og grípur síman, svo er enginn í símanum. Einmitt. Bara fugli. Ótrúlega hljóð. Þeir hafa gaman eða stríða hundum. Þeir hafa í það. Hundar eru bara óæðri verur. Þeir eru þarna niður á jörðinni. Einmitt. Þetta er bara... Auðvitað. Við áttum Gára einu sinni. Hún var stórskemmtileg og hún var mjög óhrædd og einmitt satt alltaf á höfðun á hundinum og svona skipaði honum fyrir, beita hann í eyrun og stýrði honum. En hún var, það var svona henni að aldur til að hversu óhrædd hún var því að hún komst út úr glugga ofan í garð þar sem voru 2 kettir og hún settist hjá þeim og það var svolítið sorglegt. Já, það er vera með það. Já, þannig að hún lærði ekki að forðast kísur. Nei, það er líka hættulega að kísur kettir eru með bakteríu í klóm. Þannig að þú veist, ef þið rispa þig þá oft græðir þetta frekar illa fyrst. Öðru sem með hunda klóru svo leys. Já, hundurinn hann reyndi nú aldrei, hann var stundur svolítið pirraður á henni en hann lagði aldrei til hennar, hún reði alveg svo. Já, ég bara eitt bit frá fuglinum með nóg til að halda hundum frá lífstíð. Já, það var það, hann er nú ekki lítill einsinni. Nei. Ringulur Tjörfi og Adora, þakka ykkur kærlega fyrir að koma hérna og leið okkur í sannleikanum fuglahald. Þetta búið að vera mjög skemmtilegt spjall og alveg bara, ég held að Adora, þú sért minn uppáhaldsgestur að Tjörfa ólöstuð. Og ég ætla að setja punkt hér í rauðaborðið í kvöld. Ég þakka þeim sem hlýddu og horfðu, öllum góðum gestum og samstarfsfólki mínu hér, Laufeyju Líndal fyrir útsendinguna og minn ykkur á að á samstöðinni er hægt að gerast áskrifandi af það bara þessu fyrirbæri sem við erum með hér við rauðaborðið og öllu því efni sem framleitt er. Og við þurfum á ykkur að halda. Á samstöðin.is er hnappur þar sem hægt er að íta á áskrift og gegn vægu gjaldi sem rennur inn í alþjóðfélagið sem á ykkur samstöðina. Getið þið orðið eigendur og þar með styrt og stóðir þessa fjölmiðls sem þið eruð svo dugleg að fylgjast með. En ég þakka fyrir okkur í kvöld og kveða sinni. Bless. Segðu það á Samstöðinni. Samstöðin er í eigu hlustenda, áhorfenda og lesenda. Sláist í hópinn og gerist áskrifendur.